Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 21. febrúar og gengið til dagskrár. Fyrsti liður á dagskrá fundarins umræða samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar, en undir öðrum liði liggur fyrir tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins endurskoðun ákvæða samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins. Forseti hefur tekið ákvörðun að sameina umræðu fyrsta og annan lið á dagskránni, að umræðunni lokni verði gengið til atkvæða tillögu Sjálfstæðisflokksins. Með vísan til 2. málsgreinar 25. greinar samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar leggur forseti til að umræðu þennan dagskrárlið verði lokið eftir 3 klukkutíma. Skoðast það sem samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Og til þess að hefja dagskrárliðinn borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, í upphafi þessara umræðu myndi ég vilja aðeins horfa á stóru myndina, hvernig við léttum umferðinni, hvernig við innleiðum grænar samgöngur í borginni og umbreytum borginni í leiðinni. Megin fókusinn í umræðinni á samgöngusáttmálann, þar sem var tímamóta samkomulag sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu og ríkisstjórnarinnar að fjármagna borgarlínu, stokka og stofnbrautaframkvæmdir á öllu höfuðborgarsvæðinu og ná þannig margþættum sameiginlegum markmiðum í samgöngumálum. Samgöngurnar til framtíðar fjalla þó líka Sundabraut, hjólaborgina, gönguborgina, borgargötur, lýðheilsu og nýja lausnir í samgöngum og allt þarf að vera undir. Þetta var einu sinni planið, fyrsta ítarlega aðalskipulag Reykjavíkurborgar frá 1960 sem sagði fyrir gríðarlega í raun hraðbrautar lagningu meira að minna inn í miðri borg. Kvosin í aðalskipulaginu, það svæði sem hér í kring, þar átti að vera strandhraðbrautin, þar átti að vera Lækjargötu hraðbrautin og Suðurgötu hraðbrautin sem þýddi það að húsin sem við þekkjum mörg hver ennþá núna á þessum stöðum áttu að víkja að ónefndri Grettisgötu hraðbrautinni sem átti að víkja til hliðar meira að minna öllum húsunum þar. Það eru býsna lýsandi myndir þó að virki framandi í þessu aðalskipulagi. Hér sjáum við meðal annars götu á annarri hæð meðfram Hafnarhúsinu og Grófarhúsinu eins og við þekkjum það í dag. Hún átti að byrja á þessum rampa sem við sjáum á þessari mynd og átti að fara í sveigju og síðan strauja Grjótaþorpið og tengjast við Suðurgötuna. Núna komið nýtt plan í Reykjavík og það græna planið. Við erum með framtíðarsýn þar sem að samgöngurnar eru einn af lykilþáttunum ásamt skipulaginu en líka áherslu á borgarrýmið í heild sinni. Það til 10 ára en auðvitað lengra með aðalskipulagi til 2040 og framtíðarsýn sem þarf að standa ennþá lengra. Þar stefnt að því að þróun samgangna í Reykjavík verði á grænum og fjölbreyttum forsendum. Þegar við tölum vistvænar samgöngur þá erum við að tala gangandi og hjólandi og við þurfum innviði fyrir það. Við erum að tala borgarlínu og öflugri almenningssamgöngur og þær verða að vera tíðari. Við erum samt líka að tala borg sem þarf að leggja áherslu á umferðaröryggi, draga úr svifryki og mengun og búa til aðlaðandi og öruggt borgarrými með lægri umferðarhraða, sérstaklega í íbúðahverfum. Hvað liggur þessu öllu til grundvallar fyrir utan sýn á góða og lífvænlega borg? Jú, það eru ítarlega greiningar sem öll sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu fóru sameiginlega í þar sem var skoðað hverjir valkostirnir væru til framtíðar. Halda áfram að dreifa höfuðborgarsvæðinu eða þróa það betur inn á við. Og í stuttu máli kom sú niðurstaða sem að stjórnmálafólk þvert á alla flokka var sammála
að það að efla almenningssamgöngur væri algjört lykilatriði, það að auka hjólreiðar væri jákvætt í alla staði og á grunni þessara greiningar og sýnar í svæðisskipulagi fyrir höfuðborgarsvæðið náðist samstaða við ríkisstjórnina sýn til næstu 15 ára samgöngusáttmála sem við erum að ræða hér. Og það hefur verið styrkur sveitarfélagana í þessu að byggja á gögnum, byggja á greiningum og ná samstöðu sem að vissu leyti ákveðið málamiðlun. Við skulum bara segja það opið, en það líka styrkur í málamiðlunum. Hryggjarstykkið í því að umferðin gangi vel að miklu fleiri nýti sér almenningssamgöngur, sérstaklega leið til og frá vinnu á álagstímum. Og þar borgarlínan hryggjarstykki og þetta eru fyrstu áfangar hennar sem að hér sjást. Borgarlínan líka borgarumbreytingaverkefni, gríðarlega jákvætt sem slíkt. Hún mun tengja sveitarfélögin betur saman og brúin yfir Skerjafjörð, Fossvog, til marks það. Ártúnshöfðin auðvitað stórt umbreytingarsvæði sem að byggir á borgarlínu tengdum samgöngum eins og öll ný meiriháttar uppbyggingarsvæði og höfuðborgarsvæðinu þurfa að gera. Skerjafjörður annað dæmi frábært og áhugavert skipulag sem mun byggja á mannvænu borgarumhverfi. En stokkarnir munu líka umbreyta borginni og við sjáum hér þar sem horft á tillögu Yrkis umbreytinguna sem verður þar sem Miklubrautarstokkurinn kemur. Og þarna torg sem að þau gáfu nú nafnið Herdísartorg sem tengir þá saman í raun Landspítalasvæðið, svæðið ofan á stokknum og síðan Hlíðarendasvæðið og Vatnsmýrina. Sæbrautarstokkur mun tengja Vogana við Vogana og þarna getur orðið mjög áhugaverð borgarþróun og garður eftir endurlegnum stokknum og nýja Vogabyggðin tengist við gömlu Vogabyggðina. En það eru líka stórar stofnbrautaframkvæmdir sem tengjast samgöngusáttmálanum. Arnarnesvegur á leið í útboð eftir að öll leyfi og skipulag komið í höfn. Ég tek eftir því að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa verið að gagnrýna þessa framkvæmd út frá því að hún hækkaði mjög í verði í hönnun og það alveg rétt. En það verður þó að svara því, þýðir það að Arnarnesveg eigi að stöðva eða fresta vegna þess að hann reyndist vera dýrari en gömul áætlun vegagerðarinnar kostnað? Við fáum kannski svar við því hér í dag. Gatnamót við Bústaðaveg eru líka í samgöngusáttmálunum. Þar erum við ekki bara að glíma við þau gatnamót, heldur í raun legu borgarlínu alveg frá Mjódd og niður að Sæbrautarstokki og það býsna flókið verkefni sem hefur fengið fyrstu kynningar inn í skipulagsráði og að komast á það stig, ef ég skil rétt, að það hægt að fara að kynna það fyrir íbúum og öðrum hagaðilum opinberlega. Sundabraut líka komin í ferli, þar komin starfshópur og verkefnistjóri sem að undirbúa annars vegar breytingu á aðalskipulagi og hins vegar umhverfismati. Og það eru tveir kostir þar undir, annars vegar Sundabraut í göngum og hins vegar Sundabraut á brú. Hjólreiðarnar sá samgöngumáti sem hafa verið í hvað mestri sókn síðustu 20 árin, úr það bil 0% farin að ferða í yfir 7% farin að ferða og samgöngusáttmálinn líka að fjármagna stíga allt höfuðborgarsvæðið. Og núna þegar eru liðin nokkur ár síðan við skrifuðum undir hann, að þá liggur fyrir hannað heildarnet fyrir stofnstíga höfuðborgarsvæðisins og ef það verið að tala að bæta einhverju við inn í samgöngusáttmálann, þá gæti verið áhugavert að horfa til hjólreiða í því. Og þetta eru fjölmörg verkefni innan Reykjavíkur fyrir utan að hjólreiðaáætlun borgarinnar styður við þetta, meðal annars með innviðum fyrir krakka og í þeim skólum þar sem áður var í raun bannað að koma á hjólum í skólan,
alltaf 50% barna sem koma á hjólum í september og alveg magnað að sjá breytinguna. En það víða verið að bæta við hjólainnviðum og hægt að nefna alveg fjölmörg dæmi það. Brýr í Elliðaárdalnum eru þar á meðal, en líka ýmsar leiðir sem að kannski koma ekki upp í hugan. En við skulum heldur ekki gleyma gönguborginni og þeirri umbreytingu borgarinnar sem að verður með tengingu allra þessara verkefna, eins og Hlemmur mjög gott dæmi Tryggvagatan hefur umbreyst í miklu mannvænlegra og skemmtilegra svæði og þarna sem áður var bílastæði sem beið eftir því að Suðurgötu hraðbrautin á annarri hæð færi þarna í gegn núna komið fallegt íbúðarhús. Þannig að byggt hefur verið gatið. Umbreytingin sést ekkert síst þarna í Kvosinni, þar sem að áður var stórskipahöfn og núna mannlífsreitir sem að tengja Kvos og Hörpuna. En þetta allt saman hluti af grænni umbreytingu borgarinnar, þar sem hugað að öllum ferðamátum, en þar samgöngusáttmálinn algjört hryggjastykki. Hann hefur notið mjög breiðs stuðnings og mun vonandi og væntanlega gera það áfram, og þess vegna fyllsta ástæða til að taka hann hér til umfjöllunar, því að það svo margt í hinu byggða umhverfi og borgarrýminu sem að hangir á þessu, loftgæðin, umferðaröryggin, markmið í umferðaröryggismálum og þar fram eftir götunum. Borgarstjóri lokið mál sitt. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Ég hef saknað þess og við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins höfum saknað þess að hann hafi ekki verið til umfjöllunar. Og ég tala nú ekki þær breytingar sem hafa orðið á sáttmálanum sem að einhverjir örfáir vita af, borgarstjóri og fleiri. Og hvað þá þessi uppfærða kostnaðaráætlun sem að hækkar samninginn 50 milljarða. En forseti, ágætu borgarfulltrúar, hér liggur fyrir fundinni tillaga borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins endurskoðun á samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins. Hún lögð fram til að flýta fyrir og tryggja framkvæmd nauðsynlegra samgöngubóta í Reykjavík, enda verður þá sérstaklega litið til framkvæmda og fjárstreymis áætlunar. Nú þegar hafa bæjarstjórar sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu lýst vilja sínum til slíkrar endurskoðunar. Vilhjálmur Árnason, formaður umhverfis- og samgöngunefndar Alþingis, lýsti svo yfir síðustu helgi vonbrigðum sínum með framgang sáttmálans og hvaðst ætla að beita sér fyrir endurskoðun hans innan nefndarinnar. Stuðningur við endurskoðun sáttmálans því víðtækur á sveitarstjórnarstiginu og á Alþingi. Nú tæpum 3,5 ári eftir að skrifa var undir sáttmálan orðið ljóst að veigamiklar forsendur hans brostnar. Þeir brestist nú að einkum á stórauknum kostnaði við ýmsar framkvæmdir sáttmálans og alvarlegar vanefndir á framkvæmdum hans, jafnvel forgangsverkefnum. Samkvæmt kynningu betri samgangna á nýrri kostnaðaráætlun sáttmálans hefur heildarkostnaður hans hækkað úr 120 milljörðum í 170 milljarða. Það 50 milljarða hækkun á 3,5 ári. Þessa staðreynd verður ekki deilt. Þeir sem hyggja skýla sér bak við verðbólgu tímabilsins það auðvitað í sjálfsvald sett. En jafnvel vaxandi verðbólga á þessu tímabili verður ekki nema fíkjublaði í þeirri viðleitni. Þegar hugað að þeim kostnaðarliðum sem hækkað hafa mest kemur í ljós að Sæbrautarstokkur fer úr 2,2 milljörðum í rúma 17,7 milljarða. Skýringin sögð sú að þarna hafi mislæg gatnamót breyst í stokk sem sé auðvitað miklu dýrari. Hér ekki verið að gagnrýna skipulag Vogabyggðar, svo fremur sem það þrengir ekki að kostum Sundabrautar. En svona haga sér ekki heiðarlegir stjórnmálamenn, þeir láta ekki taka af sér myndir og birta í fjölmiðlum þar sem skrifað undir samgöngusáttmála með ráðherrum og bæjarstjórum og koma svo nokkrum vikum síðar með kostnaðaraukningu upp á 15 milljarða.
Sá kostnaðarliður sem hækkar næstmest er fyrsti áfangi borgarlínu. Hann hækkar úr 17,1 milljarði í rúma 28,1 milljarð eða 11 milljarða. Þetta er 65% hækkun. En hinir 5 áfangar borgarlínu hækka ekkert í líkingu við þann fyrsta, enda er lengra í þær framkvæmdir og því nægur tími til að smyrja á þá eftir efnum á aðstæðum. Það skyldi þó ekki vera að áfangar borgarlínu númer 2, 3, 4, 5 og 6 eigi eftir að taka flugið og hækka hlutfallslega til jafns við fyrsta áfangan. Ekkert hefur hér komið fram sem bendir til þess að kostnaður þeirra eigi ekki eftir að taka hlutfallslega sama fjörkipp og kostnaður við fyrsta áfangan. Ef kostnaðarliður annars, 3., 4., 5. og 6. áfanga borgarlínu myndi hækka hlutfallslega til jafns við fyrsta áfangan, færi heildarkostnaður borgarlínu ekki úr 49,6 milljörðum í 68,6 milljarða, eins og betri samgöngur gera ráð fyrir, heldur úr 49,6 milljörðum í 81,7 milljarða. Uppfærður kostnaður borgarlínu myndi með öðrum orðum hækka rúma 13 milljarða. Þess vegna hlýti ég að spyrja hér, hvers vegna í ósköpunum á fyrsti áfanginn að hækka 65% á meðan hinir áfangarnir hækka hlutfallslega miklu minna? Í þessum tölum er hvergi gert ráð fyrir því að Sæbrautarstokkurinn Miklabrautarstokkur sé svo mikið sem að hluta til inn í þessari upphæð. Framkvæmdastjóri Betri samgangna má mín vegna skrifa þessa stokka á kostnað stofnbrauta með sinni ótrúlegu flokkun á kostnaðarliðum. En ég minni þó á að stofnbrautir er grunnur okkar samgöngukerfis, ekki einungis fyrir fólksbifreiðar, heldur einnig fyrir núverandi almenningssamgöngur og viðbragðsaðila. Vanefndir á samgöngusáttmálanum ber þess að geta að þær verður einkum að herma upp á borgarstjórnarmeirihlutann. Ég hef bent á að ekki hefur verið hafist handa við mislæg gatnamót Bústaðavegar og Reykjanesbrautar, né tengingu Arnarnesvegar og Breiðholtsbrautar. Þó þessum framkvæmdum hafi átt að vera lokið árið 2021. Þá ber þess að geta að sáttmálinn kveður á tafarlausar framkvæmdir við uppsetningu stafrænna umferðarljósa sem ekkert bólar á. Umferðarljós í Reykjavík er löngu orðin úrelt. Sú staðreynd leggur ómældan tímaskatt á vegfarendur og kostnað á atvinnulífið í heild. Samkvæmt skýrslu Samtaka iðnaðarins er áætlaður stofnkostnaður að snjallstýrðum ljósum í borginni 1,5 milljarða króna miðað við verðlag 2019. Áætlaður ávinningur af slíkum ljósum er talinn vera 15% tímasparnaður fyrir fólksbíla, 50% minni biðtími ökutækja í biðröðum og 20% meira flæði almenningssamgangna. Það er mat Samtaka iðnaðarins að 15% minni umferðartafir í höfuðborginni með snjallljósastýringu muni skila 80 milljörðum í ábata fyrir fyrirtæki og heimili á líftíma fjárfestingarinnar. Eru þá ótaldir aðrir ábataþættir á við mun minni loftmengun, styttri viðbragðstíma fyrir viðbragðsaðila og sparnað í öðrum aksturskostnaði. Það er hins vegar ekki að sjá að borgarstjórnarmeirihlutinn hafi áhuga á því að færa samfélagi sínu 80 milljarða ábata fyrir 1,5 milljarð króna. Frekar vilja þau ganga á bak orða sinna og brjóta samninga og ekki í fyrsta sinn. Þriðja meginástæðan fyrir upptöku sáttmálans felst í þeirri staðreynd að Strætó BS á nú í miklu rekstrarerfiðleikum og er komin í öngstræti eins og formaður samgöngunefndar Alþingis orðaði það. Endalaust tal framúrskarandi hágæða borgarlínu sem ekki á að vera fullbúin fyrr en eftir áratugi flytur engan á milli staða í borginni. Því síður þegar haft er í huga að fyrir hana er engin rekstraráætlun og engin veit enn hver á að reka hana. Taka þarf almenningssamgöngur til rækilegrar endurskoðunar og fjölga mjög vögnum Strætó BS og forgangsakrinum. Loks ber að hafa í huga að fjárhagsleg staða samfélagsins, ríkis og borgar, er mun bágari nú en þegar sáttmálinn var gerður. COVID hefur sett strik í reikninginn hjá ríki, borg og skattborgurum. Það er ekki endalaust hægt að seilast í vasa skattgreiðenda til að fjármagna loftkastala sem að hækka 50 milljónir á dag þó ekkert sé aðhaft.
Borgarfulltrúum er lokið við mál sitt. Einnig verður óskað eftir að koma í andsvar borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti borgarstjórn, ég vildi bara örstutt koma hér upp til þess að gera athugasemd við framsetningu á tölum. Þegar að borgarfulltrúin er að ræða uppfæra kostnaðaráætlun borgarlínu, að þá er verið að blanda saman annars vegar það sem fellur á samgöngusáttmálann og það sem eru tengdar framkvæmdir á vegum sveitarfélaganna og þar með fundið upp einhver ofurtala hækkun á kostnaði sem á ekki við nein rök að styðjast. Það sem að kemur fram í yfirlitinu sem Betri samgöngur gerðu, sem var svona 6 mánaða yfirlit núna í desember, eru fyrst og fremst verðbætur á borgarlínu kostnaðaráætlunina en engar þær hækkanir sem að borgarfulltrúinn var að nefna. Hins vegar skautaði borgarfulltrúinn alveg fram hjá spurningunni sem ég setti fram vegna þess að það eru dæmi raunverulegar framkvæmdir, þar að segja Arnarnesveginn, sem er að fara af stað og hefur reynst vera umtalsvert dýrari heldur en í fyrri áætlunum vegagerðarinnar. Og þar sem að borgarfulltrúinn er að tala og tala fyrir endurskoðun á samgöngusáttmálanum er verið að vísa til þeirrar framkvæmdar alveg sérstaklega. Númer 2, að þá kom það alveg skýrt fram að það lá engin hönnun á Sæbrautarstokki fyrir í upphafi og þess vegna var sett inn tala sem miðaði við kostnaðarmat á mislægum gatnamótum en lá ljóst fyrir að stokkurinn yrði dýrari, enda má eiginlega segja að hann sé nokkurs konar fyrsti áfangi Sundabrautar og algjör forsenda Sundabrautar. Þannig áður en að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins falli þá freistni að beita sig gegn Sæbrautarstokki, þá ætti aðeins að hugsa 2 skref fram í tímann í þeim leiðangri. Borgarstjóri hefur lokið að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég bendi hér á að það er lykilframkvæmdir sem átt að vera lokið 2021, þeim er ekki enn lokið. Þetta voru framkvæmdir sem átt að vera í forgangi og Alþingi lagði sérstaka áherslu á. Ekkert af þessum framkvæmdum er lokið. Það þýðir ekkert að loka augunum fyrir því. Það hefur ekki verið tekin einasta skóflustunga að þessum framkvæmdum. Varðandi stokkinn, þá langar mig til að spyrja borgarstjóra að því hvernig kostnaðaráætlunin gat farið úr rúmum 2 milljörðum í rúma 17 milljarða á einni nóttu án þess að borgarstjórn vissi, án þess að borgarstjóri gerði borgarstjórn grein fyrir því að það hefði orðið breytingar á verkefninu. Hvernig ætlar borgarstjóri að fjármagna þennan 15,5 milljarð, ætlar hann að gera það með stokkagjöldum ofan á aðra vegtollar sem að verða lagðir á? Borgarfulltrúi lokið að svara andsvari. Veitir það andsvar öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Hér er spurt hvernig er gerð grein fyrir hvernig verkefnum samgöngusáttmálans vindur fram. Það er með því að fá 6 mánaða yfirlit frá Betri samgöngum stöðu allra verkefna. Þess vegna erum við að ræða þessar tölur vegna þess að þær koma þar fram í desember yfirlitinu sem var kynnt í stjórn Samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu í janúar og allir borgarfulltrúar fengu sent. Þannig virkar þetta, þannig erum við að uppfylla þetta og þegar hér er spurt hvenær ætlaði borgarstjóri að kynna þetta, að þá er þetta aðferðin. Við fáum sem þetta á 6 mánaða fresti yfirlit yfir þróun allra verkefna. Og verkefni Sæbrautarstokkur er merkilegt vegna þess að það tengist mjög mörgu. Það er stofnvegaframkvæmd, það tengist því hvernig borgarlínan kemur yfir Elliðavoginn og er þess vegna mjög mikilvæg framkvæmd fyrir það. En það er líka forsenda fyrir Sundabraut og því að bílarnir raðist ekki bara hver eftir öðrum eftir endilangri Sundabraut að þeir verða að komast einhvers staðar inn á stofnvegakerfið. Og það var sérstaklega bætt við að ósk samgöngunefndar Alþingis setningu í samgöngusáttmálann að gerð yrði grein fyrir því hvernig Sundabraut myndi tengjast
við stofnvegakerfið og það með sæbrautarstokki. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er rétt hjá borgarstjóra að þetta 6 mánaða yfirlit er sent út til kjörinna fulltrúa. En það er með ólíkindum að borgarstjóri sjá ekki ástæðu til þess að ræða þetta mánaðar yfirlit og sérstaklega þegar er að ræða 50 milljarða hækkun. Og hvað þá hann hafi þá áhuga á að ræða þetta við borgarbúa, skattgreiðendur sem á endanum eiga svo að borga brúsa fyrir allt saman. Varðandi sæbrautarstokkin, þá er það alveg ljóst að þetta kom að því sem ég heyri, bæði Alþingi og almenningi verulega óvart, hvernig þessi breyting á þeirri framkvæmd hefur orðið og eins og hún hafi orðið til á einni nóttu án þess að nokkur hafi vitað um það. Það var talað um tengingu við Sundabraut og það voru áætlaðir 2 milljarðar í þá tengingu. 2 milljarðar eru ekki risastór sæbrautarstokkur. Þessi breyting verður eftir að sáttmálinn er samþykktur og undirritaður. Borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Borgarstjóri var óska eftir að veita stuttu athugasemd sem forseti heimilar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi bara gera þá stuttu athugasemd að hér er verið að kalla eftir því að meirihlutinn hafi frumkvæði að ræða samgöngusáttmálann. Og þá vil ég nú bara vísa til þess að fyrsti dagskrárliður á þessum borgarstjórnarfundi sem hófst kl. 12 er umræða samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar. Það er bara svona. Borgarstjóri hefur lokið við að veita stuttu athugasemd. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi einnig óska eftir að gera stuttu athugasemd og forseti ágætu borgarfulltrúar, svo því sé til haga haldið að þá var ekki ætlun meirihlutans að setja þetta mál hér á dagskrá. Hins vegar var það alveg klárt að við ætluðum að setja þetta mál á dagskrá okkar tillögu endurskoðun á samgöngusáttmálanum sem var til þess að þið settuð ykkar mál á dagskrá. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita stuttu athugasemd. Forseti leiðréttir þennan málflutning. Rétt er að meirihlutinn hafi óskað eftir að setja þetta mál á dagskrá og sent inn formlegt erindi þess efni sem dreigja svo tilbaka og ákveði aftur að setja það á dagskrá. Og það er ekki rétt að við höfum ekki setja þetta á dagskrá meirihlutinn. En andsvörum er nú lokið og næsta mældagskrá er borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Samankomin til að ræða samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins og það er í rauninni löngu tímabært að við tökum þessa umræðu og ekki síst kannski í ljósi þeirra tíðinda sem að bárust fyrir ekki svo mörgum vikum síðan hvað þennan sáttmála varðar. En það má með sanni segja að þegar að samgöngusáttmála var undirritaður árið 2019 og þá var það sannkallað fagnaðarefni. Vegna þess að ég held við getum öll verið sammála um það að samgöngur hér á höfuðborgarsvæðinu hér hefur verið undirfjárfest í allt of langan tíma. Langmestu af samgöngufé hefur verið varið til samgöngubóta á landsbyggðinni og litlu varið hér á það svæði þar sem að flestir búa og mætti færa rök fyrir að arðbærast væri að fjárfesta í samgöngubótum. Þannig að það er auðvitað full ástæða til að fagna því að þessum áfanga hafi verið náð og þetta var sáttmáli. Og hann kannski ber svolítið nafn með rentu vegna þess að þarna var verið að sætta ýmis sjónarmið og ákveðið að tryggja breiða fjárfestingu í fjölbreyttum samgöngum. Og það er annar liður þessa sáttmála sem er tilefni til að fagna. Mér finnst líka gjarnan vera misskilningur í umræðinu svona hvernig kostnaður á að skiptast í þessum sáttmála en upphaflega var miðað við að þetta yrðu 120 milljarðar, þetta yrði 15 ára fjárfesting og tæplega 90% af framkvæmdakostnaði yrði greiddur af ríkinu. Og það finnst mér bara löngu tímabært að sjá að ríkið sé að koma hérna með myndarlegum hætti inn á höfuðborgarsvæðið og fjárfesti hér í samgöngubótum fyrir okkur íbúa höfuðborgarsvæðisins. Það sem eftir stæði yrði svo fjármagnað af sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu í réttu hlutfalli við íbúatölu.
Svona. Í 5. grein þessa samgöngusáttmála þá eru tilgreindar sérstaklega þær framkvæmdir sem að aðilar höfðu samið að ætti að flýta. Það voru forgangsframkvæmdir, framkvæmdir sem ætti að ráðast í strax og ættu að klára fljótt. Og hvaða framkvæmdir voru þetta? Þetta var bætt umferðarljósastýring, þetta var Sæbrautarstokkur, Miklubrautarstokkur, Arnarnesvegurinn, borgarlína þá Hamraborg-Lindir, gatnamót við Bústaðaveg, annar angi af Miklubrautarstokk, Reykjanesbrautin, Hafnarfjarðarvegur og svo borgarlína sem liggur Keldur og Bleikastaðaland. Þetta voru forgangsframkvæmdirnar sem sérstaklega var samið þarna árið 2019 og það er því auðvitað leitt að sjá þegar maður lítur yfir gang mála að engin þessara framkvæmda hefur engri þeirra lokið. Jú, við sjáum sannlega að Arnarnesvegur vonandi fer að komast fljótlega til framkvæmda en málið hefur auðvitað tafist lengi og sama mætti segja gatnamót við Bústaðaveg, umferðarljósastýringar og annað, önnur mál sem að maður kannski taldi að myndu geta gengið hratt. Í 9. grein sáttmálans er svo vísað til svokallaðs viðauka 1 og hann telst vera hluti af þessum sáttmála og þar eru tilgreindar framkvæmda og fjárstreymisáætlun fyrir sáttmálan. Þannig að þar er svona tafla, þessi tafla hér sem að birtist á skjánum, kannski svolítið smátt letur en hún er aðgengilega á internetinu, tilgreindar þær framkvæmdir sem ætti að ráðast í, hvenar og hvað þær ættu að kosta og hvernig þessi kostnaður myndi dreifast milli ára. Við höfum alveg frá upphafi, frá því þessi sáttmála var undirritað, lagt mjög ríka áherslu á það að það verði gætt að tímaáætlun framkvæmda. Við viljum að þegar við setjum okkur áætlanir að þær standist og við stöndum við þær og við höfum líka lagt áherslu á ráðdeild hvað varðar framkvæmdakostnað. Að það er fjárhagsáætlanir sem við setjum, kostnaðaráætlanir sem við setjum fyrir stórar framkvæmdir, að þær standist. Og jú, það er sannarlega eðlilegt að það þurfa að verðbæta svona áætlanir en það sem við höfum kannski sérstaklega til skoðunar er það sem hefur farið langt umfram verðbætur. Hér svona til að létta aðeins á þessu þunga og alvarlega umræðuefni þá birti ég eina af mínum uppáhalds samsettu myndum frá DFF en mér finnst hún svolítið lýsandi því að það skiptir auðvitað máli að ráðast í samgöngubætur á höfuðborgarsvæðinu en ekki sama hvað það kostar og við þurfum auðvitað að sýna ábyrgð og ráðdeild og við þurfum svona að huga svolítið vel að því. Einu sinni setti DFF saman mynda af mér og þeirri sem hér stendur og borgarstjóra og við vorum með lambúsettur og kannski minn ég einhvern tíma að finna tilefni til að endurbirta hana líka. Hún var mjög skemmtileg. Ég skal senda þér hana í pósti, kæri borgarstjóri. En það hefur verið áhersla okkar, sjálfstæðismanna og þetta er bara hluti af okkar kosningaáherslum að löngu tímabært sé að ráðast í umfangsmiklar samgöngubætur á höfuðborgarsvæðinu með áherslu á fjölbreyttar samgöngur og það sé mikilvægt að vanda til verka. Og þetta er svona ákveðið meginstef og grunnstef í því hvernig við nálgumst viðfangsefnið. En hvernig hefur þetta allt saman gengið? Nú eru tæplega 4 ár liðin frá undirritun sáttmálans og við erum stödd hér í dag og við erum að ræða hann í fyrsta sinn á þessu kjörtímabili, ný borgarstjórn, hvernig hefur gengið? Tæpum 4 árum eftir undirritun sáttmálans þá er engri þeirra framkvæmda sem aðilar gerðust ásáttir að flýta nú lokið. Engri er lokið. Framkvæmda á fjárstreymisáætlun, hún hefur ekki staðist og til dæmis farið langt umfram verðbættar áætlanir hvað varðar Sæbrautarstokk og Arnarnesveg. Það ríkir enn mikil óvissa fjármögnun sáttmálans og þarna er ég að vísa til þess að helmingur sáttmálans átti að vera fjármagnaður af ríkinu, mögulega með flýti og tafagjöldum og til þess að það sé hægt að leggja þau sérstaklega á þá þarf sérstaklega löggjöf. Og ég held að við öll sem erum í stjórnmálum vitum og skiljum að þetta mál verður mjög flókið og þungt í vöfum í þinginu og það hefur reyndar líka verið opnað á það hvort að þessi hluti sáttmálans eigi að vera fjármagnaður hreinlega með allt öðrum hætti til að mynda með eignasölu. Þannig að þarna er ennþá gríðarlega mikil óvissa og þetta er eitthvað sem þarf að fá á hreint. Við höfum líka séð það núna eftir að Betri samgöngur birtu sína áfangaskýrslu og við sjáum þær áætlanir, eða þær framkvæmdir sem eru komnar langt umfram áætlanir, að þá hafa stigið fram bæjarstjóri Kópavogs, Garðabæjar, Seltjarnarness og Hafnarfjarðar og þau hafa öll lýst áhyggjum og sagt mikilvægt að endurmeta áætlanir og forsendur sáttmálans á þessum grundvelli. Fjármálaráðherra hefur tekið í sama streng í ræðustól Alþingis og talið mikilvægt að endurmeta þessar forsendur. Þannig að hér eru ákveðnir lykilaðilar sem að koma að þessum sáttmála sem að hafa áhyggjur vegna þess að áætlanir eru ekki að standast, hvorki tímaáætlanir né kostnaðaráætlanir og hér vill fólk setjast aðeins aftur á borðinu og vanda til verka og gera betur.
Þannig að eins og kollegi minn, borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir, kom að í framsögu sinni, þá leggjum við til að endurskoðunarákvæði sáttmálans verði virkjað, að Reykjavíkurborg óski eftir viðræðum við aðra samningsaðila, það er þá ríki og nágranna sveitarfélög, endurskoðun ákvæða samgöngusáttmálans með það fyrir augum að tryggja farsæla framvindu og framkvæmd nauðsynlegra samgöngubóta í Reykjavík. Af því það sem skiptir okkur máli að við ráðumst í þessar mikilvægu samgöngubætur í Reykjavík, en það gerist ekki ef við vöndum ekki til verka. Og borgarstjóri spurði hér í máli sínu áðan hvort að virðist telja að með þessari tillögu sé verið að leggja til að við til dæmis hættum við Arnarnesveg vegna þess að hann komin 1,5 milljarð umfram áætlun ef frá taldar verðbætur. Það ekki hugmyndin. Hér bara verið að ræða að vanda til verka, að setjast aftur á borðinu, að kanna, ég meina hér var til dæmis áætlun fyrir Sæbrautarstokk, gerði ráð fyrir allt annars konar framkvæmd heldur við erum að ráðast í. Þannig að við viljum bara setjast niður á borðinu, átta okkur á því hvernig eru þessar áætlanir settar upp, hvar eru rangfærslur í þeim eða mistök eða eitthvað sem við getum komið á óvart í framtíðinni, vegna þess að við teljum rétt að allar svona áætlanir þær verða að vera raunhæfar og þær verða að vera ábyrgar og við viljum að þær standist. Þannig að það sem við erum að flagga hér í þessari umræðu eru auðvitað þessar miklu tafir sem hafa orðið á innleiðingu samgöngusáttmálans, þá aðalega þessum flýti framkvæmdum og að enn ríki þessi óvissa fjármögnun og rekstur tiltekinna verkefna og þá aðalega borgarlínu, að við köllum eftir að fá að sjá, það auðvitað verið birt einhvers konar drög að rekstraráætlun fyrir borgarlínu en það er mjög loðið plagg og mjög óljóst og enn mikil óvissa það hvort að hverjir eigi í rauninni að bera allan kostnaðinn af þessum rekstri, hvort þetta verður niðurgreitt af sveitarfélögum, verður þetta niðurgreitt af ríki, það er óvissa þetta ennþá. En meginstef okkar í samgöngumálum alltaf að vilja tryggja frelsi og val fjölbreyttar samgöngur, einn faramáti og ekki útiloka annan og framtíðin á að fela í sér valfrelsi og sveigjanleika. En hafandi sagt það, þá langar mér bara að lokum að nefna þó að við séum alltaf að ræða samgöngusáttmálann í samhengi við samgönguumbætur á höfuðborgarsvæðinu og þá þessi sáttmáli auðvitað ekki tæmandi yfir þær framkvæmdir sem ég þarf að ráðast í. Hann tekur til að mynda ekki á Sundabraut, sem mjög mikilvægt að verði ráðast í strax. Við viljum líka alltaf, og eins og borgarstjóri kom reyndar líka inn á í máli sínu, innleiða af mun meiri hraða og festu hjólreiðaáætlun Reykjavíkurborgar og erum mjög stolt af því að fyrrum borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins, Katrín Atladóttir, hafi leitt vinnu við þann sáttmála. Svo eru mörg önnur tækifæri til að bæta samgöngur, heldur en bara með stórtækum framkvæmdum. Það líka hægt að gera það með því sem kallast fleytitíð eða semja við stærri vinnustæði og menntastofnanir í borginni breytilegt upphaf vinnudagsins. Við getum líka samið við slíka aðila aukna fjarvinnu, við getum jafnað skipulagshallann með því að fjölga vinnustöðum í Austurborginni og áfram mætti telja. Þannig að möguleikarnir eru margir en meginstef okkar ábyrgð og ráðdeild og frjálsir valkostir. Takk. Borgarfulltrúinu lokið mál sitt, 2 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar. Fyrstur að veita andsvar borgarfulltrúi Páll Bartósek. Fyrstur að veita andsvar borgarstjóri Dagur Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi fyrst og fremst koma hér upp til þess að þakka oddvita Sjálfstæðisflokksins fyrir að skýra afstöðu flokksins betur. Ég skil mál hennar þannig að Sjálfstæðisflokkurinn styðji nú í raun allar þær framkvæmdir sem nefndar eru sem til flýtingar í samgöngusáttmálanum og vilji helst að þær gerist hraðar og styðji í raun megin áherslur samgöngusáttmálans en vilji láta uppfæra hann varðandi kostnaðarmat og verðlag eins og tilefni til og skýrir þetta þá máli nokkuð. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar, svarað andsvari borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, við auðvitað enn sem áður fögnum því að þessi sáttmáli hafi komist til leiðar og hér að koma aukið fé til samgangna á höfuðborgarsvæðinu og hér að fjárfesta í fjölbreyttum samgöngum. En það sem við leggjum áherslu á ábyrgð og ráðdeild í áætlunum og útfærslu framkvæmda og það það sem við viljum fá hreint í vinnunni framöndan og það það sem við meinum þegar við tölum endurskoðun að það að við förum í og við tilgrunum það sérstaklega í tillögu okkar að við viljum endurskoða framkvæmda áætlunina og kostnaðar áætlunina til þess að koma í veg fyrir eitthvað komið óvart og það eru ennþá margir óvissu þættir sem hafa verið rauninni frá upphafi inn í þessum sáttmála
til að mynda hvað varðar fjármögnunina, hvað varðar ákveðna kostnaðarliði og hvað varðar rekstur til að mynda borgarlínu og það eitthvað sem að við teljum mjög brýnt að fá hreint. Næstur að veita andsvar borgarfulltrúi Pavel Bartošek. Virðulegur forseti, ég þakka Hildi Björnsdóttur kærlega hennar ræðu. Ég reyndar ekki alveg jafn viss og borgarstjóri að ég skilji afstöðuna fullkomlega. Og fyrstulega langar mig að spyrja að því að borgarfulltrúi nefndi það að fjármögnun samgöngusáttmálans kemur að stærstum hluta úr ríkissjóði og vegna þess að hennar gagnrýni á fjármögnun hlutan, hvort að það felur þó í sér gagnrýni á það hvernig Alþingi og ríkisstjórn Íslands hefur haldið á málinu vegna þess að sá partur af fjármögnun sem hún helst gerir athugasemdir við að það sé ekki búið að samþykkja lög um umferðar- og flýtigjöld sem sama hvað okkur finnst okkur hér verður ekki skilið sem gagnrýni á fólki í þessu sal heldur gagnrýni á fólki á salnum við hliðina á. Og síðan verði ég líka að spyrja þegar þetta allt gott og blessast að segja ég vil bara skoða þetta betur og rýna en ef að borgarfulltrúinn að biðja mig að rétta upp hönd með því að virkja endurskoðunar ákvæði samgöngusáttmálans, þá verði ég að vita hver sýnin Það skiptir miklu máli. Sýnin sú að ef það misræmi milli fjármögnunar og þeirra verka sem fara úti á að gera með því að ríki komin með meira fjármagn eða skattgreiðslur í einhver formi eða á að gera með því að draga úr hraða framkvæmda. Og þetta ekkert rosalega flókin spurning. Ég held að þetta sé ekkert eitthvað svona við skulum bara skoða hvað við gerum. Ef við virkjum þetta endurskoðunar ákvæði þá verðum við að vita hvora leiðina við viljum fara. Og mér finnst að engan veginn hafa komið fram í máli borgarfulltrúans en ég vonast þess að fá einhver skýrari svör núna í andsvarinu. Borgarfulltrúinn er lokið að veita andsvari. Svarar andsvari borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúa Pavel Bartošek fyrir andsvarið og spurningarnar. Ég held að það sé algjörlega ljóst að þá eftir að taka mjög stóra og umfangsmikla pólitíska umræðu tafa og flýtigjöld. Og það hugmynd sem kemur ekki frá kollegum okkar á þingi, heldur kemur frekar kannski sem áhersla innan Reykjavík, inn í þennan sáttmála, að það verði lögð á þessi tafa og flýtigjöld. Og það hefur verið afstaða sjálfstæðismanna að styðja ekki slík gjöld nema þau komi alfarið í stað bensín- og olíuskatta og leiði ekki af sér skattahækkanir fyrir íbúa Reykjavíkur. Og það auðvitað mjög óréttlátt að leggja slíka skatta á hér í Reykjavík og höfuðborgarsvæðinu til að fjármagna hér löngu tímabærar samgönguframkvæmdir ef slíkir skattar ekki jafnframt lagðir á landsbyggðinni. Þannig að þetta löng og mikil og fyrirferðarmikil pólitísk umræða sem á eftir eiga sér stað og við vitum ekki hvað hún getur tekið langan tíma og hún getur tafið framkvæmd þessa sáttmála. Sáttmálinn kveður á að það megi endurskoða ákvæði hans og viðauki 1 hluti af þessum sáttmála og þar eru tilgreindar framkvæmda og fjárstreymisáætlun og hún hefur bara ekkert staðist. Og það eitthvað sem við viljum endurskoða. Við viljum bara fá á hreint til að mynda eins og með Sæbrautarstokkinn að þar kemur inn áætlun fyrir framkvæmd sem allt annars eðlis heldur svo framkvæmd sem við erum að fara í. Og við viljum vita, eru fleiri svona meinbugir á þessari áætlun eða ekki? Því það mjög vont að standa með þessum sáttmála ef maður á alltaf von á því að það komi eitthvað svona óvænt upp. Þannig að við þurfum að vanda til verka og vera með raunsæjar og ábyrgar áætlanir. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari. Veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Pavel Bartošek. Virðulegur forseti, ég held að kannski öllum þeir sem hlustu var ljóst að þráttur að borgarfulltrúinn hafi nú svarað einhver, þá svarar hún ekki þeirri spurningum minni hver sýnin væri, hvort að ef að misræmi væri milli þeirra verka sem það fári eða áætlunar, hvort að ætti að leiðrétta það mismun með því að hið opinbera komin með meira fé eða hvort að leiðrétta með því að hægja á þeim framkvæmdum sem ætlaðar eru. Ef ég skil borgarfulltrúinn síðan rétt varðandi einhvers konar efasemdir umferðar- og flýtigjöld eða umferðar- og tafagjöld saman hvað við köllum þau, þá þetta samt að finna í sáttmálanum og ég veit ekki til þess að fulltrúar annarra sveitarfélaga ríkisstjórnar hafi skrifað undir þess sáttmála með einhvers konar fyrirvara þar Þannig að þetta einhver hluti sem þarf að fjármagna. Nú ellegar að finna einhverja aðra leiðir. Ef að borgarfulltrúinn meina þess sem hún segir í greinargerðinni það að umferð- og tafagjöld megi einungis koma í staðinn núverandi olíugjalda, þá ljóst að kemur ekkert viðbóta fjármagn í sáttmálan út úr því. Þá einfaldlega sem vera að fasa núverandi olíugjöld og koma með þessi gjöld í staðinn sem þýðir þá að öll fjármögnun ríkisins þarf að eiga sér stað í gegnum hefðbundna skattheimtu.
ef við lítum á þennan meirihluta. Þannig að ég ætla að gefa borgarfulltrúum annað tækifæri til þess að svara hvort hún myndi vilja eða hvort hennar flokkur hefur þá sýn að ef það misræmi milli fjármögnunar og verkáætlunar, hvort að ég þá að hægja á framkvæmdum eða komin með viðbótarfé. Þetta bara mjög eðlileg pólitísk spurning til að svara. Nú síðan hvort það sé virkilega þannig að hún líti svo á að ráðherrar og þingmenn hafi skrifað undir, líti svo á að þessi samningur sé gerður með fyrirvara það að það alls ekki að koma á umferð- og frítekjum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúinn spyr hvort að það sé afstaða okkar að ef að framkvæmdir fara fram á áætlunum að þeir hægja á eða hvort þeir koma inn aukið fé. Ég held að við vitum að minnstakosti öll að með við það hvernig fjárhagsstaða Reykjavíkurborgar núna, þá erum við ekki í stakk búin til að koma með meira fé inn í þessi verkefni. Ástæða þess að við viljum virka endurskoðunarákvæðið og setjast aftur á samningaborðinu með ríkinu er að við þurfum að kanna hvaða burði og vilja ríkið hefur til þess að koma einmitt með aukið fé inn í sáttmálann. Við höfum séð að nú er búið að verðbæta ákveðnar framkvæmdir sáttmálans og ákveðnar framkvæmdir hafa líka hækkað umfram verðbætur. Þannig að við þurfum að setjast að borðinu með ríkinu. Það er í rauninni algjör óvissa það hver á að taka á sig þessar hækkanir. Þeir tekur Reykjavíkurborg á sig hækkanir við Sæbrautarstokk og Kópavogur við Arnarnesveg. Það ríkir óvissa þetta og aðilar við borðið vita það ekki. Þannig að við þurfum auðvitað að setjast að borðinu og átta okkur á því hvaða burði höfum við til þess að hækka sáttmálann, hvaða burði höfum við til þess að flýta framkvæmdum þrátt fyrir að áætlanir standist ekki. Þetta eru bara allt spurningar sem ósvarað. Og ég sem oddviti hér í minnihluta hef bara enga burði til þess að vita í rauninni hvernig fólk ætlar að taka á þessu. Og það er þess að við erum að kalla eftir að fólk setjist að borðinu, ræði málin og finni á því lausnir og átti sig á í rauninni hvað svigrúm ríki og sveitarfélög hafa til þess að takast á við þessar hækkanir. Varðandi tafa og flýtigjöldin þá hefur það nú yfir oft verið í umræðinu ef maður les svona gögnin á bak við samgöngusáttmálann þá já, það er talað að það sé skylda ríkisins að leggja á flýti og umferðargjöld en það er líka í öðrum gögnum málsins talað eða aðrar leiðir til fjármögnunar, svo sem eignasala og einhverjir hafa nefnt til að mynda söluandvirði við Íslandsbankasölu geti runnið til samgöngumála. Það liggur fyrir að það er töluvert gat í ríkissjóði vegna þess að það hafa verið tölverðir afslættir og fríðindi til þeirra sem eiga rafbíla og tengitvinnbíla og hvað þetta allt saman heitir. Þannig að það liggur fyrir að það þarf að finna aðra leiðir til fjármögnunar til gjaldtöku á bílaumferð, ekki síst þegar við förum meira út í rafbílana. Það er bara ákvörðun ríkisstjórnarinnar að verja því sem myndi falla til vegna tafa og flýtigjalda ef þau kæmu í stað bensín- og olíuskatta, sérstaklega til framkvæmda hér á höfuðborgarsvæðinu og það verður hægt að eyrnamerkja það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni, telst þá andsvörum lokið. Næstur mælda skráið borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Undirritaður var árið 2019 tímamóta samkomulag milli ríkis og sveitarfélagana 6 á höfuðborgarsvæðinu skipulag og fjármögnun uppbyggingar og samgönguinnviðum og almenningssamgöngum á höfuðborgarsvæðinu til 15 ára. Og þarna höfum við sameiginlega framtíðarsýn, þar sem farið í samgönguúrbætur með áherslu á fjölbreytta ferðamáta á 15 árum. Úrbætur sem annars hefðu tekið 50 ár með við þáverandi áætlanir. Þessi sáttmáli stuðlar ekki bara að greiðara flæði fólks höfuðborgarsvæðið, heldur stuðlar hann að því að ná loftslagsmarkmiðum ríkis og sveitarfélaga sjálfbært kolefnishlutlaust borgarsamfélag með eflingu almenningssamgangna, deilihagkerfis í samgöngum, bættum innviðum fyrir vistvæna samgöngumáta og skapar hvata til breyttara ferðavenja og orkuskipta. Og skipting fjármuna innan verkefnisins var við undirritun þannig að það voru 52,5 milljarðar áætlaðir í stofnvegi, 49,6 milljarðar í innviði fyrir borgarlínu, 8,2 milljarðar í hjólastíga, göngubrýr og undirgöng, 7,2 í ljósastýringu og öryggisaðgerðir og 2,7 milljarðar voru áætlaðir í fjármagnskostnað. Svona byrjaði þetta. Og þetta skiptist þannig að ríkið leggur 45 milljarða inn í verkefnið, sveitarfélögin 6 á höfuðborgarsvæðinu, 15 milljarða inn í verkefnið og gert er ráð fyrir því að 60 milljarðar eiga innheimtast með flýti og tafagjöldum en það er á borði fjármálaráðherra að útfæra það með frumvarpi. Þannig að þetta er tiltölulega í stóra samhenginu hagstætt fyrir sveitarfélögin.
Samkomulag sem þetta hefur tíðkast á Norðurlöndunum langt skeið og reynst vel. Akkúrat þegar ríki og sveitarfélög þurfa að taka saman höndum flókin, erfið, tímafrek og kostnaðarsöm verkefni á sviði innviða uppbyggingar. Og hérna lögð fyrir borgarstjórn tillaga sjálfstæðismanna að virkjað sé endurskoðunar ákvæði samgöngusáttmálans vegna þess að kostnaðarmat hafi hækkað. Og það vissulega rétt að uppfærðar áætlanir gera ráð fyrir auknum kostnaði, eða 17 milljarða eins og framkvæmdastjóri Betri samgangna hefur bent á, og hækkunina þar má helst rekja til þess að það lá ekki fyrir nákvæm kostnaðaráætlunum eða áætlunum Sæbrautarstokkin árið 2019 og eldri áætlanir gerðu ráð fyrir mun umfangsminni úrbótum þar. Ég held að allir átti sig á því að Sæbrautarstokkurinn mun bæta mjög umferðarflæði og nauðsynleg forsenda þess að hægt verið að tryggja umferðarflæði að og frá Sundabraut sem gríðarlega mikilvægt verkefni. Og svo hefur kostnaðarmatið á Arnarnesvegi hækkað eins og hér hefur framkomið. En allt umfram þetta hækkun verðlags og öll finnum við fyrir hækkun verðlags þessa dagana. Og á undanförnum dögum hafa fulltrúar Sjálfstæðisflokks í sveitarstjórnum og höfuðborgarsvæðinu lýst yfir áhyggjum af því að þetta sé alltaf verða dýrara. Og nú leggur Sjálfstæðisflokkurinn hér í borgarstjórn fram þessa tillögu. Það ákvæði sem vísað til kveður á að ef samningsaðilar telji forsendur hafi breyst í veigamiklum atriðum geti þeir óskað eftir viðræðum endurskoðun sáttmálans og ef að viðræðurnar þykja mati aðila sáttmálans gefa tilefni til endurskoðunar skuli þeir ákvarða aðgerðir og viðbrögð sem þörf á til þess að tryggja framvindu og framkvæmd sáttmálans í samræmi við markmið hans. Og hvernig það að segja að framkvæmd áætlunin náði fram að ganga og hver staðan? Borgarstjóri fór hér áðan yfir svona helstu framkvæmda liði í sáttmálanum og jú, þetta hefur tafist og verðlag hefur hækkað. Það mikil þensla og eftirspurn eftir öllum sem koma að hönnun og framkvæmdum mannvirkja, laun hafa hækkað, aðföng hafa hækkað og það þarf ekki að koma á óvart í ljósi stöðunar að talan sem að miðað var við árið 2019 sé önnur í dag. En það þýðir ekki að missa hausinn. Ég skil þessar áhyggjur af kostnaði og ég tek undir þær. En þá má líka horfa til þess að Keldnalandi sem metið var á 15 milljarða árið 2019 án efa mun meira virði í dag heldur en þá og það kemur þá á móti öðrum hækkunum. En það fullkomlega eðlilegt eins og hér hefur verið rætt að staldra við og eðlimál samkvæmt þegar samið til 15 ára svona flókið verkefni þar sem verið að hanna og græja og gera að menn staldri við. Það verið að vinna hörðum höndum að þessu og ég hefði viljað sjá þetta ganga hraðar fyrir sig. En við verðum bara að horfast í augu við það að sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu bera talsverða ábyrgð á því á framvindu sáttmálans. Skipulagsferlið tímafrekt og öll sveitarfélög þurfa að standa frammi fyrir þeirri áskorun að hraða skipulagsmálum. Eitthvað sérstök endurskoðun á samgöngusáttmálanum í heild sinni mun ekkert hraða því ferli og það hefur heldur ekki flýtt fyrir framgangi sáttmálans að fjármálaráðherra hefur ekki ennþá lagt fram frumvarp flýt- og tafagjöld þótt að það hafi nú glítt í það í þingmálaskránni og í þessari tillögu eins og hér var umræðan áðan í tillögunni áréttað að Sjálfstæðisflokkurinn í Reykjavík á móti þessu frumvarpi nema eitthvað annað komið til og ég held að þetta sé eitthvað sem að sjálfstæðismenn þurfa að ræða sín á milli. En það mikilvægt að lenda þessu af því að þetta stór hluti fjármögnunar sáttmálans. Endurskoðunar ákvæði kveður á eins og áður sagði að ef að forsendur hafa breyst þá þurfum við að eiga viðræður það og þær viðræður eiga þá að eiga sér stað í stýrihópi verkefnisins þar sem að sitja bæjarstjóra sveitarfélagana, 3 ráðherrar sem að málinu koma, framkvæmdastjóri samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og framkvæmdastjóri Betri samgangna. Og það vill svo til að það einmitt fundur í þessum hópi held ég í næstu viku. Þar sem að framgangur sáttmálans og forsendur ræddar og þar eðli mál samkvæmt allt undir. Það bara eðli þessa verkefnis að þau einstaka liðir í sáttmálanum breytast eftir því sem að hönnun vindur fram og kostnaður tekur breytingum og þetta bara verkefnið.
En hvers vegna er þessi tillaga raunverulega komin fram? Og ég vona svo innilega að það sé ekki vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn sjáu sér eitthvað pólitískt tækifæri í því að grafa undan samgöngusáttmálanum. Af því að við þau vil ég segja, þið sem að viljið að horft sé heildstætt á uppbyggingu samgöngu innviða á höfuðborgarsvæðinu, þið sem að viljið öflugt almenningssamgöngukerfi, þið sem viljið uppbyggingu hjólastíga og auka öryggi í umferðinni, gangandi og hjólandi og annara, þið gætuð einhvern tímann enda í meirihluta, af því að það er kosið á 4 ára fresti. Og þá er bara mjög mikilvægt að vera ekki búin að grafa undan þverpólitískum sáttmála til langs tíma, þurfi ekki að byrja aftur á byrjunarreit og reyna þá að búa til nýjan samgöngusáttmála með ríki og sveitarfélögum. Þetta er hagstæður sáttmáli fyrir sveitarfélögin eða horfið á þetta kalt. En þetta kostar peninga og við þurfum að horfa í hverja krónu. Og ég held að við séum í grunninn ekkert sérstaklega ósammála framtíðarsýnina. Við vitum að það þarf að fjárfesta bæði í almenningssamgöngum og stofnvegaframkvæmdum og við þurfum að verja stofnvegina með því að fjárfesta í almenningssamgöngum af því að þetta helst í hendur. Við í Framsókn höfum verið alveg skýr með það hvað við viljum, hvernig framtíðarsýn Framsóknar er í þessu. Við viljum veita íbúum höfuðborgarsvæðisins frelsi til að velja ólíka samgöngumóta. Við viljum að þeir sem vilja nota fjölskyldubílinn geti gert það, ekki greiðlega borgina og viljum að þeir sem vilja nota almenningssamgöngur geti gert það og geti treyst því að kerfið virki. Grunnurinn er þessi samgöngusáttmáli til lengri tíma og í þessu langtímaverkefni er stöðugleiki lykilatriðið. Og það er mikilvægt fyrir alla borgarfulltrúa og bæjarfulltrúa á höfuðborgarsvæðinu, bæði í meirihlutum og í minnihlutum, að við verndum stöðugleikann sem felst í þessu sáttmála og framtíðarsýnina sem í honum felst. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Einn hefur óskað eftir að koma í andsvar, borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka ræðu borgarfulltrúans. Hann spurði borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson eða varpaði fram þið sem viljið og taldi fram alls kyns samgöngubætur, betri almenningssamgöngur og betri og greiðari stofnvegi og hjólastíga og allt hvað eina, hljótið að standa vörðum þennan sáttmála. Við sannarlega viljum allt þetta og til þess að við náum þeim árangri, þá þýðir ekki að standa vörðum eitthvað plagg sem að kemur í ljós að hefur ekki staðist tímans tönn og það þýðir ekkert að fljóta sofandi að feigða rósi í einhverju meðvirkni gagnvart þessum sáttmála sem er greinilega að einhverju leyti gallaður. Og þá má nefna til að mynda, Sæbrautarstokkur er bara prýðilega gott dæmi. Ég meina auðvitað skiljum við öll að það hafa verið sérstakar kringumstæður núna á síðustu árum og aðföng og ýmislegt hefur hækkað. En Sæbrautarstokkur er gott dæmi verk sem að með við útskýringar sem ég hef fengið áttu að vera annars konar samgönguframkvæmd var hér áður á samgönguáætlun og svo áætlun sem kemur inn í samgöngusáttmála er áætlun í rauninni á tiltekinni framkvæmd sem sama fjárhæð var í samgönguáætlun hér fyrir einhverjum árum síðan. Það vissu samt allir að þetta ætti að vera stokkaframkvæmd en kostnaðarmat fyrir stokkin var ekki sett inn í sáttmálan frá upphafi. Þannig að það er auðvitað algjör forsendubreyting og veldur nær 6-földun á kostnaði. Þannig að við viljum bara vita, eru fleiri svona dæmi inn í þessum sáttmála, er fleira sem mun koma óvart, er fleira sem verður óþægilegt, því að til þess að ná fram öllum þessum samgöngubótum þá þurfum við raunhæfar og ábyrgar áætlanir og við þurfum að fylgja þeim fast eftir. Borgarfulltrúinn hefur lokið að veita andsvar, svara þá andsvari borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir, ég tek undir með þér. Það er mikilvægt að hafa sem mestan fyrirsjáanleika í þessu stóra og margslungna verkefni og ég held að við getum verið bara hreinskilin með það að þegar verið er að ráðast í svona viðamikla umbreytingu á borginni allri og höfuðborgarsvæðinu öllu að þá verður margt sem kemur á óvart. En það þýðir ekkert að missa hausinn. Þetta verkefni samgöngusáttmálinn er grunnurinn að framtíðarsýninni. Þarna erum við búin að koma saman, ákveða hvað við ætlum að gera og vinnum svo með það samkomulag. Og verkefnið er núna hjá stýrihópnum þar sem að bæjarstjórar, borgarstjóri, ráðherrarnir og aðrir sem að koma að málinu og halda utan það, ræða einmitt þessi atriði. Það er algjör óþarfi
að virkja eitthvað endurskoðunar ákvæði sáttmálans, af því að ég held að við séum í grunninn sammála framtíðarsýnina sem að í honum felst, en það þarf vissulega, og það hárrétt, að það þarf að vinna með þessu óvissu og reyna að takmarka hana. Borgarfulltrúinn hefur lokið að svara andsvari, veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúi talar að við megum ekki missa hausinn. Hvað var það þennan sáttmála? Þetta snýst ekki að missa hausinn, heldur einmitt að halda haus og sína ábyrgð og ráðdeild og þegar hlutir fara á böndunum og hafa í rauninni gert að verkum undanliðnum vikum að einhverjir jafnvel missa traust til þessa sáttmála og mér finnst skipta máli að það skapist traust mikilvægar samgönguframkvæmdir á höfuðborgarsvæðinu sem einmitt snúa að fjölbreyttum samgöngum og frelsi og vali, að við sýnum bara ábyrgð. Þannig að snýst ekki að missa hausinn, heldur að sýna ábyrgð og að bregðast við þegar eitthvað óvænt kemur upp og gera það bara skynsamlega. Hann talaði líka hér áðan að við erum að vernda stöðuleikann sem fælist í þessum sáttmála en því miður þá hefur sáttmálinn kannski ekki beint verið einhvers konar birtingarmynd stöðuleika, heldur einmitt hefur ýmislegt komið á óvart og það sem skiptir máli og ég ítreka að skapa traust þessar mikilvægu samgönguframkvæmdir sem fólk hefur beðið eftir lengi og við gerum það ekki með því að láta eins og ekkert hafi í skorist. Borgarfulltrúinn hefur lokið að veita andsvar öðru sinni, svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, ég hjartanlega sammála því. Það þarf að tala þessi mál af ábyrgð og þess vegna höfðu ég til þeirra sem að tjá sig mjög eindregið þessi mál að hafa þá umræðu mjög málefnalega og byggja hana á framtíðarsýn og ábyrgð. Það alveg rétt, Sæbrautarstokkurinn núna kostar miklu meira heldur en var gert fyrir í byrjun 2019 en það lá ekki fyrir hönnun á honum. Ég efast það að sjálfstæðismenn eða aðrir sem að treysta á Sundabraut vilji hafa stokkinn mun umfangsminni þannig að hann ber ekki þá umferð sem að honum ætlað að bera. Ég held að þetta hluti af verkefninu að hanna hér mannvirkin með það í huga að þau standi til langra framtíðar og ég bara hvet alla þá sem að taka til máls í þessari umræðu samgöngu uppbygginguna hér næstu árin að gera það þannig að það sé frekar á málefnalegum nótum og uppbyggilegum heldur en að ala á tortryggni í pólitískum tilgangi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi óska eftir að veita stuttu athugasemd sem forseti heimilar. Forseti, ég vil bara árétta að hér enginn að reyna að slá einhvers konar pólitískar keilur og það ekki heldur samasemmerki milli þess að lýsa áhyggjum af því að samgönguframkvæmd fari langt fram úr áætlun. Það ekki samasemmerki milli þess að lýsa áhyggjum af því og vilja slá framkvæmdina af. Það ríkir hins vegar óvissa hver á að bera kostnaðinn við þessa hækkun og það eitt af því sem við viljum að fólk setjist að samningaborðinu og ræði og endurskoði og endurmeti. Við viljum bara horfa á þetta mál af ábyrgð og skynsemi og eins og ég segi í rauninni að framkvæmdir komist á koppinn og við náum að skapa traust þá vegferð sem ákveðið verður að fara í. Þá andsvörum lokið. Næsta mælendaskrá Líf Magnúsdóttir og þegar hún hefur lokið mál sitt mun forseti loka mælendaskrá. Ágæti forseti og borgarstjórn. Ég ætla að vera á öndverumáli við borgarstjóra vegna þess að ég hef ekki fengið skýr svör það hvað sjálfstæðismenn eru að bauka í sínum lokuðu reykfylltu bakherbergi og ég bara átta mig ekki á þessu vegna þess að mér finnst það vera bara gersamlega að fyrir neðan allar hellur að einhver innanhús átök í sjálfstæðisflokknum skuli enda í þessari tillögu vegna þess að hér bara verið með mjög óábyrgum hætti að hrifsa stoðirnar undir þessum samgöngusáttmála. Og ég mun greiða atkvæði gegn þessari tillögu. Vegna þess að ef að áætlanir standast ekki, okkur ekki þá bara uppfæra þær. Og það það sem við þurfum að gera og það það sem gert. Og með svona stóra framkvæmdir og fjárfestingar
að þá alltaf viðbúið að eitthvað fari fram úr. Og það sem ég held og það sem mér finnst, það að sveitarfélögin eiga að setja enn meiri pening í þetta. Ef við ætlum að taka upp þetta ákvæði, þá segi ég þreföldu fjárframlögin til gerð hjólastíga. Þannig myndi ég vilja gera þetta. Núna fær bara 7% í hjólastíga. Það allt og lítið. Hvað má þetta kosta? Það mín spurning. Hvað mega samgöngu umbætur kosta og hverju skila þær? Eins og þetta blasir við mér að þá setti bæjarstjóri Kópavogs tíkall í trúðin og hann bara komin út allt. Og mér finnst það bara óábyrgt. Ég ætla svo sem ekki að hafa mikið mál þetta. Það eru 2 mjög góðar greinar á Vísi í dag. Önnur þeirra frá sjálfstæðismanni í Hafnarfirði og hinn frá framkvæmdastjóra Betri samgangna. Og ég hvet borgarfulltrúa og borgarbúa til þess að lesa þessar greinar. Ríkið setti nánast engan pening í samgöngumál á höfuðborgarsvæðinu áður en þessi samgöngusáttmáli var gerður. Og hvað gerist ef að forsendur hans bresta út af einhverju kapphlaupi sjálfstæðismanna í sveitarfélögunum í kringum okkur og líka hérna í borginni? Hvað gerist? Jú, ríkið tekur bara peningana og býr til eitthvað göng út á landi. Það það sem gerist. Og það ekki gott. Með leyfi forseta ætla ég að vitna í aðra greinina frá framkvæmdastjóra Betri samgangna sem svo segir: það eðlilegt að staldra við á nokkra ára fresti og endurmeta stöðuna. Þó þær áætlanir sem við fengum í hendunar og lágu til grundvallar sáttmálanum hefðu mátt vera vandari, þá ég þess fullviss að markmið sáttmálans og meginlínu séu í fullum gildi. Það að gera og vinna eftir samgöngusáttmála besta leiðin til að hrinda samgöngubótum á borgarsvæðinu í framkvæmd. Ef okkur tekst að minnka ferðatíma, aukum við frítíma og aukum þannig lífsgæði íbúa höfuðborgarsvæðisins. Og út af þetta gengur þetta. Tilvitnun lýkur. Að sama skapi þá segir Ingi Tómasson, sjálfstæðismaður í Hafnarfirði, með leyfi forseta: spá svæðisskipulagsins frá 2015 gerir ráð fyrir að íbúum á höfuðborgarsvæðinu fjölgi 50 til 75.000 fram til ársins 2040. Nú ljóst að sú fjölgun verður enn meiri. Til að setja þetta í samhengi þá mun íbúum fjölga álíka og nú búa samanlegt í Hafnarfirði og Kópavogi. Ef ekki tekst að breyta síðan ferðavinnu samhliða þeirri fjölgun, má gera ráð fyrir að fjölgun bifreiða verði samsvarandi. Nú eru 240.000 manns á höfuðborgarsvæðinu og samkvæmt Samgöngustofu eru skráð ökutæki á svæðinu 218.000. Þetta auðvitað algjörlega fráleitt. Og hvernig heim erum við að búa til ef við bara slaufum þessu samgöngusáttmála? Hvað má þetta kosta? Eru sjálfstæðismenn með svarið? Hvað gerist ef að sjálfstæðismenn sittast aftur á borðinu? Hver ætlar að reikna þetta allt saman út? Ég held að við þurfum að koma á flýti og tafagjöldum og umferðarsköttum og ég held að Alþingi eigi að hafa hraðar hendur og gera það hið fyrsta. Og ég held að við eigum bara að láta innanhúspólitíkinni í Sjálfstæðisflokknum sem vind eyrun þjóta. Og svo ætla ég að lesa hennu bókun okkar Vinstri grænna í málinu. Fulltrúi Vinstri grænna minnir á að samgöngusáttmáli ríkisins og sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu einhvert merkasta spor sem stigið hefur verið í átt til uppbyggingar á nútímalegum almenningssamgöngum hér á landi. Framkvæmd sáttmálans mun auka lífsgæði borgarbúa og auðvelda Ísland að standa við skuldbindingar sína í loftslagsmálum. Vitaskuld má sitthvað bæta í sáttmálanum sem gefur tilefni til þess að taka hann til athugunar. Má það nefna tilefnið kann að vera til að auka vægi hjólreiða í samgöngukerfinu. Endurskoðun sem hefði þann tilgang að sópa fótunum undan meginmarkmiðum sáttmálans kæmi hins vegar engum að gagni. Borgarfulltrúinn er lokið mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Pavel Bartošek.
Virðulegi forseti, við ræðum hér í dag samgöngusáttmálann sem gott, megum við ræða hann sem oftast og sem lengst. Hann nefnilega alveg stórmerkilegur. En eins og allir alvöru samningar þá inniheldur hann auðvitað bæði réttindi og skyldur, bæði hluti sem sumir vilja hafa og kannski aðrir síður. Til dæmis þeir sem myndu vilja setja miklu með púður í vegi fyrir einkabíla og aðrir sem myndu vilja það síður. Til þeir sem hafa trú á borgarlínu og aðrir sem eiga erfitt að sjá það fyrirbæri fyrir sér. Sumir finnst að prýðileg hugmynd að láta ökumenn greiða fyrir notkun á vegum og aðrir myndu heldur vilja sleppa því. Og svo finnst sumum Arnarnesvegur lífsnauðsynleg framkvæmd og fyrir öðrum með það rask í bakgarðinum þeirra. Og við gætum þetta hvert og eitt komið hér upp og haldið mislangar ræður hvernig við hefðum skrifað þetta eitthvað aðeins öðruvísi. En ég held við verðum samt að gefa því fólki sem snúða þetta saman, bæjarstjórum á höfuðborgarsvæðinu og ráðherrum og síðan þeim sem studdu þetta í viðkomandi samkomum hrós þar sem það áskýrir að lenda. Þetta er í fyrsta skipti sem ríki og höfuðborgarsvæði gera með sér samkomulag sameiginlega sýn samgöngur á svæðinu. Og á mínum að þetta sýn sem í nokkru jafnvægi. Það er bæði grænt og grátt, bæði umhverfisvænar samgöngur og síðan hefðbundnar samgöngur fyrir bíla. Þetta nokkurn veginn 50-50 skipt. Ég gæti eflaust haldið ræðu og ég myndi kannski frekar vilja hafa þetta 60-70% á græn og einhver annar geti komið aðra sýn. En það sem skiptir máli að sýnin sameiginleg. Og ég og minn flokkur höfum allstaðar greitt atkvæði með samgöngusáttmálanum, bæði hér í borgarstjórn og í sveitarstjórnum annarra sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og í þinginu sama hvort að við séum þar í meirihluta eða minnihluta fyrir þess að okkur finnst sýnin vera skýr og góð. En enga síður, ef við erum að ræða hér samgöngusáttmálann, þá má vissulega draga einhvern lærdóm af fyrstu árum hans og ég hvet auðvitað borgarfulltrúa til að kynna sér vel þá 6 mánaða skýrslu sem Betri samgöngur birta reglulega og ef ég á kannski eftir að skilja 3 svona vangaveltur og hugleiðingar og lærdóma þá myndir vera þessi. Í fyrsta lagi þá held ég að við þurfum að læra það að mislæga gatnamót kostar stundum aðeins meira en við höldum með þá reynslu sem við höfum haft. Við höfum kannski lengi vel lítið á þetta sem fyrst og fremst einhvers konar vegaframkvæmd og miðum við okkar kostnað út frá því en staðreynd í dag að þegar við erum að byggja mislæga gatnamót í miðri borg eins og við erum að gera með Arnarnesveg þá verður þetta að taka tillit til nágranna hljóðvistar ásýndar og ef við stökum Arnarnes aftur sem dæmi þá erum við þar líka að hugsa tengingar fyrir gangandi og hjólandi. Við viljum ekki að ásýndin skemmi nærumhverfið, við viljum ekki að hávaðinn sé íbúðum óbærilegur og við viljum að það sé hægt að komast yfir þetta fljót sem svona stór vegaframkvæmd Og allt þetta hægt að gera en allt þetta kostar vissulega peninga. Og við erum með fleiri framkvæmdir þarna eins og bústaðaveg, stokkana 3 og svo framvegis og það má alveg búast við því að þessir hlutir kosti vegna þess að þetta ekki einfaldur staður að sem einn vegur hýttir annan heldur þarf að gera ýmsa hluti og þegar menn tala þessu aukakostnað þá það líka þannig að enginn þessu framkvæmd yrði að veruleika ef ekki ráðist í þessar mótvægisaðgerðir sem nauðsynlegar að koma þeim í gegn hjá íbúum og öðrum hagaðilum. Annar lærdómur sem ég dreg að fyrstu árum samgöngusáttmálans og hefur ekki farið kannski mjög mikið hér í umræðinni nema hjá reyndar og það að hjólastígar eru gríðarlega fljótir, hagkvæmir og auðveldir í gerð. Af því að þegar litið á 6 mánaða skýrslu og farið yfir það sem búið að gera í hjólastígum á höfuðborgarsvæðinu, bara það sem lítur að samgöngusáttmálum, fyrir utan allt það sem sveitarfélögin að gera upp á sitt einsdæmi, þá það langur listi og nokkuð góður. Undirgöng við Litluhlíð, framkvæmdir þar lokið, undirgöng við Bústað við Sprengisand, þar framkvæmdir lokið, Ellarárdalur, mikla stígaframkvæmdir þar frá brú að stíflu að brú við Árbæjarlaug, það stígur við Fífuhvers sem lokið, stígur frá Varmá í Leirvogstungu í Mosfellsbæ, þar framkvæmdum lokið, það eru göng hjá Arnarnesstæði sem að klárast, sömuleiðis meiri stígagerð í Ellarárdal, stjólastíðum frá Strandgötu og síðan stígur milli Ánausta Jóðurhús. Þannig að á þessum tiltölulega skamma tíma hefur tekist að ráðast í alveg ótrúlega miklar framkvæmdir þegar kemur að hjólastígum. Og það kannski ekki mikið rætt þennan lið á neikvæðan hátt vegna þess að hann fljótgerður og svo til óumdeildur. Þannig að ef við erum að draga eitthvað lærdóm þá má örugglega gera enn meira af þessu og enn betur og enn hraðar. Þannig að það ein hugleiðing. Og þriðja hugleiðing sem ég langar að skilja eftir að hafa rýnt í gegnum skýrslur og fylgst með umræðinni að þó sem ég sé alltaf stuðningsmaður minni og ódýra lausna þegar kemur að almenningssamgöngum eða öðru, þá það mínu mati þannig
að almenningssamgöngur hjá okkur þeim stað að þær þurfa mikla innspýtingu í innviði til að viðhorf til þeirra breytist. Þannig að það sé ekki nóg að fjölga aðeins leiðum eða gera eitthvað svoleiðis. Það þarf sannarlega bara betri innviði, flottari stoppistöðvar, aukari tíðnir, flottari vagna sem keyra eftir beinum leiðum, vagna sem njóta forgangs. Og við megum ekki slaka á í gæðum. Það er mjög freistandi þegar maður horfir á eitthvað svona sáttmála og hugsa hvernig geti hér, þá getur einhver freistast þess að slaka á í gæðum með því að draga kostnaði þar. Og því miður þegar kemur að hágja almenningssamgöngum þá gerum það mjög oft. Sko, fólk náttúrulega ritskoðar hugmyndir lest áður að það hugsa þær. Síðan léttleðslegin út af í rýniferlinu og ákveða að fara í BRT og svo fara að tala með að sé nauðsynlegt að taka upp BRT Lite, léttari útgáfu BRT, ódýra útgáfu af BRT-kerfinu. Svo breytist hún í að við skulum bara hafa einhver sérakreina hægra megin, fjölga þeim aðeins. Og svo kemur hugmyndum, við skulum leyfa einhverju fleira að keyra á þessum sérakreinum, heldur en bara strætum. Þetta hefur allt saman fólk lagt til, bæði hér í borgarstjórn og annars staðar. Allt hugmyndir sem einhver liti rýra miklu gildi, þessar miklu fjárfestingar í almenningssamgöngur sem við erum að leggja til. Og ég segi að borgarlínan verður að fá séns. Hún verður að fá séns að vera almennileg fjárfesting, af því að annars erum við með spádómi sem bara dæmdur til að mistakast. Að lokum, frú forseti, hér fyrir fundunum liggur tillaga frá borgarstjórnarflokki Sjálfstæðisflokksins sem kaus gegn sáttmálanum, klofna í atkvæðagreiðslu um borgarlínu ítrekað og satt hjá í Arnarnesvegi og vill nú endurskoða sáttmálann því að fjármögnun gengur ekki upp á þeirra mati og þetta sé ekki gerast nú hratt. Ég get ekki stutt hugmyndir einhverja endurskoðun þegar ég veit ekki nákvæmlega hver sýnin eins og ég sagði. Ég þyrfti að vita hvort sýnin væri þá að auka í eða draga úr. En í öðru lagi, þá það ekki þannig sko að þegar fólk tekur upp einhvern samning sem hefur verið gerður, að þá sé hægt bara einhvern veginn að sitja upp það sem ánægð með og semja allt hitt. Þegar menn taka upp samninga, þá eðlilega það þannig að þá eru allir komnir á upphafsstöðu í samningaviðræðum. Þannig að þá munu allir draga fram sínar upprunalegu kröfur og ég held að samgöngur höfuðborgarsvæðinu eiga ekki við því, hvorki borgarlínan né aðra þessu vegaframkvæmdum við að förum í aftur í debatt það hvernig vilja hafa hlutfall almenningssamgangna versus annar og svo framvegis. Þannig ég segi frú forseti, fulla ferð áfram og ræðum það sem fínboðsum á en höldum fast í sýnina. Ég hef lokið málinu. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, forseti ágæta borgarstjórn, takk Pavel Bartosek borgarfulltrúi fyrir góða ræðu og já, ég er búin að gleyma því að sjálfstæðismenn sátu hjá í atkvæðagreiðslu um Arnarnesveginn en skrifa núna greinar í Morgunblaðið þar sem að verða skammast yfir eða skuli ekki vera komið á stað sem að þeir vilja ekki styðja. Smá skrítið. Ég ætla líka að taka fram út af þessari umræðu hér í dag vegna þess að það verið slúið tíðrætt umferðarljósastýringarkerfi og nefndir útreikningar samtaka iðnaðarins. Ég held að þeir séu dálítið hæpnir og einfaldlega vegna þess að alþjóða ráðgjafastofan Sweco sem mjög virt stofnun var fenginn til að taka út ljósastýringakerfið hér í borginni og niðurstaðan var sú að það væri mjög gott, raunar framúrskarandi miðað við allar viðmiðunarborgir. Það er dálítið síðan þetta kom fram en þetta var ítrekað og mjög forvitnilegum fundi Verkfræðingafélags Íslands fyrir 2 vikum. En ég hef stundum verið í þessari umræðu verið að bera saman umferðarkerfið og vatnsveituna. Vatnsveitan kom hér í gagni 1909 og á sínum tíma var því mótmælt vegna þess að bæjarsjóður þurfti að taka heilmikið lán hjá Íslandsbanka og setja á sérstakan vatnsskatt. Þannig að nokkrir borgarbúar risu gegn þessari framkvæmd, gegn vatnsveitunni og töldu að gamla kerfið, vatnsberakerfið væri ágætt, það þyrfti bara að bæta við nokkurum brunnum. Sem betur fer var ekki hlustað á það og vatnsveitan komst í gagnið og komið 240 lítra af hreinu vatni inn á hvert heimili. Áður með vatnsberakerfinu höfðu aðeins borist 6 til 7 pottar inn á heimilin í Reykjavík.
Og ég ætla að meira segja halda því fram og hef gert það sé ákveðin líkindi með umferðarkerfinu og vatnsveitukerfinu og vatnsberakerfinu. En ef að það hefði verið gerð félagshagfræðileg úttekt á vatnsveituna á sínum tíma þegar hún var undirbúningi, hefði sú úttekt örugglega sýnt mjög mikinn félagslegan, þjóðfélagslegan ábóta. En ég veit ekki hvort að þeir sem voru á móti hefði látið sannfærast. Það hefur verið gerð félagsfræðileg úttekt á borgarlínunni, Mannvit og COVID verkfræðistofur sýndu fram á 25 milljarða þjóðfélagslegan ábóta á fyrstu 30 árum í fyrstu lotu og 90 milljarða þjóðfélagslegan ábóta á 30 árum þegar að hún væri öll komin í gagnið. Og það þarf ekki að taka fram hjá þeim sem að ferðast aðeins Evrópu að það í öllum borgum lagður gríðarlegur metnaður í eflingu almenningssamgangna, hraðvagnakerfi eins og borgarlínu, lestir, sporvagnar, jarðlestir, hjólaleiðir og þar fram eftir götunum og það allstaðar verið að taka smá pláss af bílaumferðinni, Kaupmannahöfn, Bergen, Þrándheimur, Oslo, París, Berlín, Freiburg, Basel og þannig gæti ég talið Zürich, þannig gæti ég talið þó nokkuð lengi og sumar þessar borga, viti menn, eru taldar meðal lífvænlegustu borgum í heimi. Og því hvergi nokkuð staðar haldið fram að almenningssamgöngukerfi, borgarlína, lestarkerfi séu samgöngukerfi 19. aldar eins og stundum hefur sést í blaðagreinum og heyrst hér í borgarstjórn eða að sjálfkeyrandi bílar munu leysa allan umferðarvanda í borgum en svo líka hefur verið fullyrt því hvergi nokkuð staðar haldið fram í dag. Og kannanir hér á landi hér í borg sýna að mjög margir vilja nota aðra samgöngumáta en bílinn en telja sennilega að aðstæður séu ekki góðar, kannski að almenningssamgöngur séu ekki nógar hraðvirkar eða þurfi ennþá betri hjólastíga, betri gangstíga og svo framvegis. En borgir eru auðvitað vettvangur fyrir samskipti og viðskipti fólks, það ástæðan fyrir því að þær skuli yfirleitt vera til. Samgöngur snúast að sem flestir komist á sem hagkvæmastan hátt á milli staða. Borgarlínan farveita fyrir fjölda fólks, já á vissan hátt sambærileg við vatnsveituna, en við höfum hins vegar komið okkur upp einkabíla samgöngukerfi sem á vissan hátt sambærilegt við vatnsberana sem að fluttu örlítið vatn í einni fötu og í bílakerfinu yfirleitt næstum alltaf bara einn maður hverjum bíl. Já, ríkjandi samgöngukerfi gengur ekki út að koma sem flestu fólki á milli staða á sem skemmstum tíma, heldur að koma sem flestum ökutækjum á milli staða. Ökutækjum sem eru vel að merkja, kyrrstæð og tóm 95% tímans samkvæmt bandarískum mælingum. Þetta kerfi afkastalítið og tekur gríðarlegt pláss og voru mjög dýrt, ætla má að íbúar höfuðborgarsvæðisins eyða 9 milljörðum í eigin ökutæki á mánuði, það gera 108 milljarðar á ári. Þetta kom fram í áðurnefndu málþingi Verkfræðingafélags Íslands fyrir 2 vikum og ég vona sem flesti borgarfulltrúar hafi hlustað á fundinn. Og þar kom líka fram að í svæðisskipulagi höfuðborgarsvæðisins 2001 til 2024 var gert ráð fyrir 270 milljörðum króna í stofnbrautir, misla gatnamót og innri götur hverfa. En þessar brjálæðislegu tölur vöktu held ég enga sérstaka athygli, enga sérstaka gagnrýni eða umræður, bara sjálfsagt auðvitað. Ekki var ætlað 1 króna í almenningssamgöngur eða vistvænar samgöngur sem við köllum í dag og fyrir gangandi vegfarendur bíllinn var einhvern veginn ofar hverri kröfu og opinber stefna hefur verið svo á höfuðborgarsvæðinu í 60 ár að setja gríðarlegar fjárhæðir í stofnbrautir og gatnagerð en ýta svo undir einkabílavæðingu sameiginlegs rýmis gatnanna í stað þess að fjárfesta í almenningssamgöngum. Fyrir nokkrum árum var samþykkt nýtt svæðisskipulag fyrir höfuðborgarsvæðið sem að gildir til 2040
og því til grundvallar og í rauninni líka til grundvallar borgarlínunni liggja útreikningar og sviðsmyndum af mannfjölgun og mögulegum ferðamátum til framtíðar og niðurstaðan var alveg skýr að það er ekki hægt að halda áfram eins og verið hefur með því að setja sífellt meira fjármagn í mislæg gatnamót, bílaumferðin mun þá bara aukast og aukast. Nei, öflugar almenningssamgöngur er langbesta og nota bene langódýrasta lausnin. Og þetta kemur einmitt fram og er í rauninni samgöngusáttmáli höfuðborgarsvæðisins sem er mjög merkilegur sáttmáli og ég tek undir það sem hér hefur komið fram. Það er merkilegt að sveitarfélögunum hérna höfuðborgarsvæðinu skildi takast að draga ríkisvaldið að borðinu, fá það til að sýna ábyrgð að því að hinga til hefur ríkisvaldið nánast eingöngu sinnt samgöngumálum á landsbyggðinni og sett tugi og aftur tugi milljarða í jarðgöng sem ég fagna reyndar, en nú er einfaldlega komin tíminn á höfuðborgarsvæðið þar sem búa tæplega 250.000 manns. Og það er einhvern veginn hérna, þú veist, heyrat svona raddir að þetta taki allt mikið pláss frá bílaumferðinni og það megi engu breyta og það þurfi bara að fjölga mislægum gatnamótum og fjölga akreinum hérna stoppvegakerfisins. Það verður skrifað margar greinar í Mogganum þetta undanfarna mánuði. En ég spyr bara, er ekki komin tími til að snúa þróuninni við, feta okkur í átt til skilvirkara, öflugra, hagkvæmara, vistvænni samgöngumáta? Samgöngumálin er einmitt skref í þá átt. Fyrsta skrefið, trú ég, og auðvitað þarf að ræða hann reglulega, en ég tel að það sé óráð að taka hann til endurskoðunar, setjast aftur á borðinu eins og sagt er. Það er óvissuferð, ávísun og ringulreið í samgöngumálum. Við megum ekki því. Stöðuleiki í svona málum skiptir öllu máli, eins og borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson kom inn á í sinni ræðu. Og ég er reyndar alveg viss það að þau skref sem eru stigin með samgöngusáttmálunum eru bara fyrstu skref sem eru stigin og það verði tekin miklu róttækari skref á okkar líftíma, en ég tek líka undir með borgarfulltrúa Pavel Bartósek að svo konu máli er þetta góður sáttmáli og fer býr beggja. Borgarfulltrúinn er lokið við mál sitt. 3 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar og forseti styttir því andsvarstíman í 1 mínútu. Fyrst til þess að veita andsvar er borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Já, ok. Það styttir forseti ekki tíma andsvar og þeir eru ennþá 2 mínútur og fyrst til þess að veita andsvar er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég spyr borgarfulltrúan Hjálmar Sveinsson að því, hann talar stöðugleika og stöðugleiki skipti öllu máli, er hann þá að vísa til þess framkvæmdastopps sem hefur verið hér í heilan áratug og þeirra vanefnda sem hafa orðið á sáttmálanum. Telur hann það vera stöðugleika? Síðan langar mig til að spyrja borgarfulltrúan í sambandi við Sweco, við hverja fulltrúar þeirra töluðu og með hverjum áttu þeir fundi og hvar liggur fyrir niðurstaða úr þeim fundum og þeirra álit. Ég hef að minnsta kosti ekki séð það og eins langar mig til að spyrja borgarfulltrúana því hvort að það hefur verið rætt við aðra aðila sem eru með sömu þjónustu, þar sem hefur verið góður árangur af stafrænu ljósastýringakerfi sem eykur flæði umferðar og gerir alla umferð umhverfisvænni þar sem það dregur úr mengun. Já. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar. Svarar það andsvari borgarfulltrúi Hjálmar Já, Sveinsson? sko, þetta með Sweco, það margótt búið að fjalla þetta í umhverfis- og skipulagsráði og borgarfulltrúinn getur bara fundið það, það er ósköp einfalt. Sweco er mjög þekkt og virt alþjóðleg stofnun sem var fengin til að taka þetta út og
Ég sé enga ástæðu til þess að einhvern veginn að gera lítið úr þeirra niðurstöðum. Það gerir allavega ekki Verkfræðingafélag Íslands. Þetta var tekið mjög alvarlega á þessum fundi. Svo man ekki hver var fyrir spurningin ef að borgarfulltrúinn geti endurtekið hana. Ég spurði hvað borgarfulltrúinn ætti við með stöðuleika, hvort að það væri vanefndir á samgöngusáttmálanum sem hann að vísa í og hann sé að boða slíkan stöðuleika eða framkvæmdastopp í rúman áratug varðandi samgönguframkvæmdir. Það er stöðuleikin sem að borgarbúar hafa búið við núna. Framkvæmdastopp og vanefndir. Það er ekkert framkvæmdastopp, fyrirgefðu. Já, borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari öðru, veit andsvari öðru sinni, svar þá andsvari öðru sinni, borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Ekkert framkvæmdastopp og það eina sem að hefur í rauninni markverða sem hefur gerst í síðastliðin 10 ár, hvað varðar Sjálfstæðisflokkinn, að hann hefur allatíð staðið gegn því að ríkið komið með auka framlaga til almenningssamgangna, til strætó á höfuðborgarsvæðinu. Það er nokkuð sérstakt og sýnir kannski að þar eru ansið deildar meiningar mikilvægi almenningssamgangna í þeim flokki. Stutt athugasemd. Borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari. Veit það stutt athugasemd borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágæti borgarfulltrúar, það var einhver ruglingur á því hversu oft ég mætti koma upp af því að ég var beðin að koma með smá intermezzo og endurtaka spurningu. En varðandi framkvæmdastoppi þá er ég að vísa til samgöngusáttmála sem var gerður 2012 þar sem að fór milljarður í almenningssamgöngur en ekkert í samgönguframkvæmdir eða samgöngumannvirki nauðsynleg. Ég er að vísa í það framkvæmdastopp. Vanefndirnar sem ég er að vísa í eru þessar vanefndir á samgöngusáttmálanum að þær lykil ákvarðanir og lykil framkvæmdir sem að Alþingi lagði áherslu á að yrði í algjörum forgangi, þeim er ekki lokið. Hvorki ljósastýringaverkefninu, Bústaðaveg, Reykjanesbraut, gatnamótin þar eða Arnarnesvegur og tengingin við Breiðholt. Næst þess að veita ansvar er borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, mig langar að lesa með leyfi forseta hérna í raun tillögu okkar sjálfstæðismanna því mér finnst svolítið sérkennileg umræða hérna í gangi. Tillagan er svohljóðandi: borgarstjórn samþykkir að óska eftir viðræðum ákvæði samgöngusáttmála að ákvæði samgöngusáttmála verði endurskoðuð, ekki síst hvað varðar framkvæmda og fjárstreymisáætlun. Og hér talar borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson og raunar fleiri borgarfulltrúar meirihluta og raunar líka minnihluta að það veri gríðarlega óábyrgt að samþykkja þessa tillögu. Og ég velti í stundu fyrir mér hvort fólk hafi hreinlega lesið þennan samgöngusáttmála. En það segir bara í honum í 3. grein, og nú les ég upp úr sáttmálanum með leyfi forseta: raskist forsendur verkefnisins þannig að ekki verði unnt að fjármagna verkefni samkvæmt framkvæmda og fjárstreymisáætlun í viðauka 1 sem tillaga okkar snýr einmitt að skuldbinda aðilar samkomulagsins sig til að taka upp viðræður eins fljótt og kostur hvernig skuli brugðist þannig að tryggt verði að framkvæmdir verði unnar í samræmi við framkvæmdaáætlun. Skuli niðurstöðu viðræðna liggja fyrir eigi síðar en 6 mánuðum eftir að þær hefjast. Og lestri er lokið. Þannig að það má í raun segja að í sáttmálanum sé bara búið að skuldbinda samningsaðila til þess að setjast að borðinu og hefja viðræður vegna þess að framkvæmda og fjárstreymisáætlun hefur aldeilis ekki staðist. Og það er svolítið sérkennilegt að fólk virðist einhvern veginn ekki meðvitað þetta og finnst óbærslega óábyrgt að gera þetta, en þetta er hluti af samkomulaginu. Og raunar ef fólk skoðar samningin það má sjá undirskrift borgarstjóra í bláu bleki nokkrum millimetrum fyrir neðan þetta tiltekna ákvæði. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, ekki að fleiri óska eftir að koma upp í andsvar talist að þessu lokið. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Björn Gíslason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég hef búin að setja þetta er stöðu yfirlit, þetta kemur frá Betri samgöngum og hefur birst í fjölmiðlum nú fyrir nokkrum dögum síðan og ágætis sýnir ýmislegt.
En við sem gott að svona skoða og fara yfir. En þessi umræða þennan sáttmála, ég mjög ánægður hún skuli fara fram og tek nú eftir því að það ýmsir eru dálítið svona, ég veit ekki hvað að segja, hálf pirraðir yfir þessar umræðu finnst manni. Og sumir með tíðrættum að við sjálfstæðismenn höfum verið móti gatnamótum með Arnarnesveg og Breiðholtsbraut. Það var bara önnur sviðsmynd sem að við vildum frekar fá, sem að var heppilegri að okkar mati og við greiddum henni atkvæði. En nú hefur þessi kostnaður samgöngusáttmálans verið uppfærður eins og komum við fram af betri samgöngum og við það hækkaði kostnaðurinn úr 120 í 170 milljarða á 3,5 ári eða 50 milljarða. Mestu muna þar framkvæmdir við Sæbraut og við erum búin að fara nokkur sem yfir það sem upphaflega var gert ráð fyrir kostnaði sáttmálum upp á 2,2 milljarða og nú hefur örfáum vikum eftir að hafa skrifað undir þá rauk hann upp í 17,7 milljarða með þessum stokk. Og það hefur komið fram og mér skilst það að borgarstjórinn hafi staðið í rauninni fyrir þessum breytingum og fekk Alþingi til þess að fallast á þær. En það var engin ástæða til að greina okkur borgarfulltrúum sérstaklega frá þessum breytingum. Ég minnist þess ekki og ég minnist þess ekki að hafa fengið þetta sent eins og borgarstjóri kom nú fram fyrr í dag með að við höfum fengið þetta sent. Bæjarstjórar á höfuðborgarsvæðinu sem eru þó aðilar sáttmálanum hafa ekki haft vitneskju þessa gríðarlega hækkun eða höfðu það ekki og eins og í morgunblaðsviðtali við Þór Sigurgeirsson, bæjarstjóra á Seltjarnarnesi 10. febrúar síðastliðinn, kvaðst Þór ekki hafa haft hugmynd þessa breytingu sem auðvitað algjörlega í rauninni ótækt. En hér ekki verið að gagnrýna þessa tilteknu skipulagshugmynd Sæbrautarstokk, fremur að hún þrengi ekki að fyrirhugaðri Sundabraut. En við bara í rauninni ótækt að við vinnum svona við stjórnmál. Við endum ekki bara 15,5 milljarða kostnaðarhækkun fyrir skattgreiðendur. Þetta gríðarleg summa. Svo í hækkun á kostnaðaráætlun samgöngusáttmálans munar sennilega næstmestum hækkun á kostnaði við fyrsta áfanga borgarlínu. Fram kemur að hann hefur hækkað 65% á 3,5 ári án þess að tekin hafi verið fyrsta skóflustangan. Annar og þriðji áfangi borgarlínu hafa enn ekki hækkað nema 24% enda töluvert lengra í þær framkvæmdir. Þetta er raun ógnvekjandi staðreyndir. Hafi kostnaður við fyrsta áfangan hækkað 65% án þess að framkvæmdir séu svo mikið sem hafnar má vel gera ráð fyrir að heildarkostnaður áfangans eigi eftir að tvöfaldast frá fyrstu áætlun. Sömu sögu verður svo hægt að segja hina 5 áfangana og þar með nánast alla borgarlínuna maður hræddur Svona fjárhagsáætlun tröll auknar opinbera framkvæmdir eru ekki boðleg skattgreiðendum og þarfnast því gagngerrar endurskoðunar við. Brýnt að vinda ofan af vitleysunni sem allar fyrst svona skattgreiðendum til heilla. Það þannig ljóst að það hefur orðið forsendubrestur og það þessar gríðarlega hækkanir. Þetta ekki bara hækkun á verðlagi, þetta ýmsar hækkanir eins og með Sæbrautarstokkinn sem margum talaða. En við þurfum að fara yfir og kanna hvort að þetta séu fleiri atriði í þessum sáttmála. Það alveg nauðsynlegt að taka upp samtalið. Og þess vegna finnst mér, við höfum ekki verið að hissa á því að við viljum það ekki. Og við eigum eins og Hildur Björnsdóttir kom fram áðan og nefndi, borgarfulltrúi, við eigum að hafa bæði ábyrgð og ráðdeild í okkar áætlunum, fyrst og fremst. Borgarfulltrúinu lokið við mál sitt. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn.
Þetta búin að vera skemmtileg umræða og við erum hérna að ræða svolítið tvennskonar, finnst mér. Við erum annars verið að ræða tillögu Sjálfstæðisflokksins endurskoðun á samgöngusáttmála og hins vegar er þetta svona kannski bara meira almenn umræða hjá meirihlutaflokkunum sem svo sem að ekki var vitað alveg hvert ætti að stefna eða hver áherslurnar urðu. Nema jú, það komið svolítið fram að lofa sáttmálan og kannski er þetta eitthvað tímamótaplagg, ég veit það ekki, en engu síður er ekkert plagg og skýrslega sáttmáli yfir það hafinn að með endurskoðan, fara yfir forsendurnar aftur, hafi þar til dæmis breyst. Og ég held að það sé nú óætt að segja að síðan að sáttmálinn var undirritaður þá kannski hefur nú ýmislegt gengið á og eitthvað af því var ekki fyrirsjáanlegt. Ég held að kannski þá, akkurat á þeim tímapunkti sem að sáttmálinn var undirritaður, þá var ekki kannski alveg vitað hvert stefndi í verðbólgumálum og ýmsu öðru. Þannig að ég held að sé bara alveg hættulaust að endurskoða svona plagg. Ég held að skeiði í raun ekkert annað en það verður kannski eitthvað bara einfaldlega uppfært eða lagað og sérstaklega nú í ljósi þess að þessar fjárhagsáætlanir eða fjármálin þarna sem hefur mikið verið að tala allir þessi milljarðar, að þeir eru í rauninni ekkert að standast tímans tönn. Það er komið í ljósa að það eru bæði vanáætlanir út af ýmsu og þetta er allt saman að verða mikið dýrara og þó það væri ekki nema bara virðing við skattgreiðendur að þá eiga þeir alveg inni kannski að fá svona eitthvað einhverja endurskoðun á þessu. Hins vegar finnst mér allt í lagi líka að spyrja að því það er búið að lofa þennan sáttmála líka, þetta sé eitthvað svo stórkostlegt og ótrúlegt að Reykjavík og nágrannasveitarfélögin hafi yfir höfuð með ríkinu tekist að búa til svona skjal. En þá má spyrja, hefur Reykjavíkurborg staðið við sinn hluta í þessu? Ákvæða sáttmálans meðal annars til þessum framkvæmdir sem átt að flýta. Sérstaklega til dæmis, bara það sem beinist beint að borginni. Ríkið er auðvitað fjármagnað en að sáttmála svona að mestu leyti en hefði ekki þurft að vera eitthvað eftirlit með hvort stærsta sveitarfélagið myndi standa við sitt og hvort að það gangi eins og til var ætlast. Nú er bara staðan einfaldlega þannig að það eru bara hræðilega samgöngur hér í Reykjavíkurborg og þetta er jú samgöngusáttmáli þannig að maður getur ekki annað en talað almenningssamgöngurnar sem eru í lamasessi. Og það hlýtur að vera í rauninni kjarninn, bara hvernig við erum og fólk er að komast milli staða þegar að þetta plagg er rætt og í dag er fólk að komast virkilega bara illa milli staða ef nokkuð nema í einhverjum látum og enn bólar samt ekkert á að flýta þeim verkefnum sem að kannski hefði þurft að gera og var búið að lofa. Umferðarstýringarnar eru sem áður og það bólar ekkert á stokkum Miklubrautar að Sæbrautar og allt er þetta komið upp í allt aðrar upphæðir heldur en talað var Nú Arnarnesvegurinn, það er búið að ákveða það að fara í útboð á þeirri framkvæmd þrátt fyrir að framsóknarmenn lofuðu nú stórum hópi fólks í nágrenni við þessa aðgerð að gera nýtt umhverfismat. Það var ekki staðið við það. Og auðvitað er ég enn að spyrja bara hvar er græna fólkið í meirihlutanum? Vill það virkilega leyfa þessu að gerast alveg möglunarlaust? Það er alveg stór furðulegt að ég ljósi græna áhersluna og plansins að það eigi að fara í þessa aðgerð. Nú, hvað varðar Sjálfstæðisflokkin með Arnarnesveginn, þá hefur það nú, alveg tekundi það slegið pínlítið úr og í, en það er bara ekkert allir sammála sannarlega í stórum flokki þessa miklu og stóru aðgerð, en það er mjög sárt að horfa upp á að tróða eigi þessari framkvæmd þriðja áfanga Arnarnesvegar ofan í kok á svo stórum hópi fólks. Nú borgarlínan hefur tafist og Flokk fólksins hefur aldrei beinlínis sagst vera á móti borgarlínu, en það er kannski þetta bara eitthvað sem að tilheyri framtíðinni eins og margt annað, en síðan með öllum þessum töfum að þá má spyrja hvort að það sem við erum að fá fyrir alla þessa milljarða standist bara, er þetta ekki bara orðið úrelt græja þegar þetta loksins kemur.
Ég veit það ekki, ég er ekki viss að ég lifi það sjálf að sjá þetta, það verða endalausar tafir á þessu og ef þetta verður kannski eftir 20 ár en þá bara eitthvað í bígerð þá veit maður nú ekki hvað maður sér. En það sem að ég hef alltaf sagst og við í Flokki fólksins vilja leggja áherslu á góðar almenningssamgöngur. Við viljum bara skoða strætó upp á nýtt, viljum að það kerfi verði algjörlega endurstokkað upp á nýtt og það losað út úr þessu BS-kerfi sem hefur bara verið vont system, með leyfi forseta, ef ég má orða það svo, fyrir svona rekstur. Og þetta eitthvað sem ég held að við verðum að skoða því að borgarlína svo sannarlega ekki að detta inn hér á morgun og þegar hún kemur þá mun hún koma hægfara í einhverjum áföngum en áfram þarf fólk að komast á milli staða. Og bara staða strætó svo alvarleg að maður einhvern veginn vaknar á hverju morgni og býður eftir að heyra að það sé bara búið að skella í lás og þetta BS fyrirtæki orðið gjaldþrota. Ég held að þetta strætó væri betur sett bara innan Reykjavíkur og það jú hægt að gera einhverja góða samninga kannski ef einhver önnur sveitarfélög bankað upp á í svona sérsamninga. Ég man nú bara þá tíð þegar að strætó bara gekk ágætlega og var ekkert vesinn en það var líka bara Reykjavík sem rak strætó á þeim tíma. En þetta mikilvæga samkomulag, sáttmálinn sem við erum að tala á þetta leiða til breyttrar ferðarhögunar og það má þetta skoða ýmislegt annað í þessu sambandi. Það hefði mátt breyta eða gera vinnutímann sveigjanlegri líka til þess að hjálpa til við samgöngur í Reykjavík á meðan að staðan svona. Og auðvitað að skoða alls konar bara, tengingar milli stofnbrauta og fleira sem að auðvitað vegagerðin eitthvað líka með puttan í þessu og ekki allir sem hafa trú á henni hvað varðar alla hluti en verst hvað það mikið óöryggi í þessum málum og miklar spurningar og nú það var 2 sveitarfélög nágrannasveitarfélög vilja endurskoða þetta og þess vegna ætti Reykjavíkurborg allt eins að vilja skoða það líka. Ég hugsa að það sé ekkert útilokað að eitthvað að þessu sveitarfélög muni mögulega stimpla sig bara út úr þessu samkomulagi ef þetta heldur áfram að fara svona fjárhagslega úr böndum. Það búið núna að vera að ræða við bæjarstjóra 2 annarra sveitarfélaga og þeim finnst staðan grafalvarleg og þá spyr maður sig, finnst meirihlutanum þetta bara allt saman ganga vel? Þetta bara allt í blúsandi gúti hérna með leyfi forseta? Engar áhyggjur að sjá hvað milljarðarnir eru að hækka á einstaka þáttum sem þarna eru? Eða það bara aðrir bæjarstjórar eða önnur sveitarfélög sem eru farin að setja spurningamerki? Mér finnst að við eigum að vera með gagnrýna hugsun þegar svona miklir peningar eru í húfi og þetta jú að koma úr vösum skattgreiðenda. En við í Flokki fólksins, við munum styðja endurskoðun því að það drepur engan að endurskoða hlutina, það er bara gott, hollt og gott og það enginn að segja að hætta við eitthvað eða allt fari í upplausn þvert á móti. Það mun bara skýrast ýmsir hlutir og vegna þróunar í samfélaginu eins og verðbólga og annað slíkt þá er bara eðlilegt kannski að það þurfa að koma nýjar tölur og bara alls ekki neitt af því. Við í Flokki fólksins munum alltaf harðlega mótmæla öllum flýti og tafagjöldum. Það er bara alveg anstíkileg leið að fara vegna þess að sú leið mun bitna alveg óþolandi mikið á þeim sem minnst mega sín. Og það er leitt að vita til þess að það í rauninni svolítið hugmynd Reykjavíkurborgar umfram kannski önnur sveitarfélög að tala með þessum hætti og kannski líka ráðherrans, það getur vel verið. En ég vil bara benda á FIB, hefur benda á mjög gild rök og lang einfalt að sé að greitt sé samkvæmt notkun bíla með þeirri innheimtutækni að lesið sé af ökumælum við almenna bifreiðaskoðun. Þannig að ég held að við eigum bara að hlusta svolítið á þá sem hafa meira að vita á þessu málum heldur en kannski akkurat allavega ég sem hér stend. En mér finnst þetta mjög trúverðugt. Já, ég held að hér sé bara komið að lokum það sem ég langar að segja þessi mál og ég umræðan hafi verið sérkennileg, ég tek undir með borgarfulltrúanum Hildi Björnsdóttur að umræða fór svona svolítið einhvern veginn úr takt og var ekki lengur kannski það sem að tilstendur að ræða og ég held að kannski séum við bara meira sammála þegar uppi staði en það sé einhver ótti sem að trufla ákveðna einstaklinga í salnum að þó svo sé endurskoðun þýðir ekki að það sé verið að henda einhverju algjörlega í tunnuna. Takk.
Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Einn hefur óskað eftir að koma til andsvar, borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, ég get nú eiginlega ekki orða bundist undir þessari reyndar að mörguleyti fínu ræðu, en það svo skrítið að heyra hér borgarfulltrúa eftir borgarfulltrúa standa upp og tala eins og Reykjavík sé ekki að standa við sinn hluta samgöngusáttmálans. Það sé einhvern veginn verkefninu til trafala. Og í rauninni bara ekkert fjarri lagi heldur en það. Það er alveg út í hött að halda því fram. Reykjavík hefur á allan hátt dregið lestina í þessu starfi og Reykjavík sveitarfélagi sem þarf að fara í mestar breytingar á deiliskipulagi, þarf að taka þátt í að standa sjálft að undirbúningi á flestum framkvæmdum og við höfum sannarlega látið hendur standa fram úr ermum. Og svo að það sé sagt, kannski má þá sérstaklega einmitt nefna Arnarnesveg. En það hluti af samgöngusáttmálanum og dæmi það að Reykjavíkurborg sé að standa við sitt. En borgarfulltrúi sem hér mælti virtist bæði vilja skamma okkur fyrir að standa ekki við okkar hluta sáttmálans og skamma okkur fyrir það að standa við stóra framkvæmdir sem eru okkar hluti af sáttmálanum. Það liggur alveg fyrir að ég væri ekkert sérstaklega spennt fyrir þessum Arnarnesvegi ef það væri ekki hluti af samkomulagi við Kópavog. Við erum að standa við okkar hluta af samningnum, þannig að það að reyna einhvern veginn að skamma okkur samtímis fyrir að standa ekki við okkar og fyrir að standa við okkar, ég veit ekki hvaðan það kemur. Reyndar tekið svo undir með borgarfulltrúanum að ég tel að BS fyrirkomulag á strætó sé ekki gott til framtíðar, til að því þurfa að breyta, en það samt ljóst að eina leiðin til að raunverulega bæta almenningssamgöngur að bæta ferðatímann og eina raunhæfa leiðin til þess að almenningssamgöngurnar séu í sérrými og það einmitt það sem borgarlínan snýst um. Ég skil ekki hvað fólk einu svona að segja þegar það segist ekki vilja borgarlínu en vilji bara bæta almenningssamgöngunar. Hvað heldur fólk eiginlega að borgarlínan sé? Þetta snýst það sem búið að koma skýrt í ljós við að rannsaka hvað þarf til að bæta almenningssamgöngur. Það sérrými, það þétting meðfram leiðunum og það aukin tíðni í sérrýminu. Það nákvæmlega það sem við erum að gera. Engin önnur leið getur mögulega skilað þeim bótum á almenningssamgöngum sem þörf á og þess vegna stöndum við í þessu. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svar það andsvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil bara benda borgarfulltrúanum Alexandru Briem á það að hún sæti nú ekki í þessu sæti núna meirihluta megin nema vegna Framsóknarflokksins sem eru komin borð. Og það var akkurat Framsóknarflokkurinn sem lofaði stórum hópi að það skyldi vera gert nýtt umhverfismat vegna Arnarnesvegarins en það loforð var svikið. Og það stór hópur afskaplega reiður yfir þessu. Nú ég vil líka benda borgarfulltrúanum á að Flokk fólksins var einmitt að segja í ræðu áðan að aldrei sagst vera á móti borgarlínu en við vitum það að borgarlína hefur tafist gríðarlega og alla fjármála áætlanir eru sem sagt, bara í uppnámi, svo vægt sér til orða tekið. En hvað varðar strætó og fleira í samgöngumálum að þá vill svo vel til að borgarfulltrúin Alexandra Briem einmitt formaður umhverfis- og skipulagsráðs og nú nú aldeilis sagt að brettu bermar og láta til sín taka og bara stokkana upp og grafa og umferðartafir í burtu, ljósastýringar í lag og það mætti lengi telja. Ég hlakka til að fylgjast með næstu 3,5 árinu og sjá hvað formaðurinn ætlar að gera til þess að bara standa við það sem að Reykjavík hefur talað og gerði í kosningabaráttunni. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veiti það andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Alexandra Briem. Já, forseti, ég býð nú bara borgarfulltrúanum endilega að fylgjast með hvað verður gert næstu 3 árin í skipulagsmálum í borginni þó að mest af þeim tíma mun nú væntanlega vera undir forystu Dóru Bjartar frekar heldur en mín og náttúrulega borgarstjóra og formanns borgarráðs eftir því hvernig þeir víxla sætum en ég get ekki tekið ábyrgð á yfirlýsingum einstakra framsóknarmanna í kosningabaráttu. Það liggur fyrir að það var búið að taka ákvörðun umhverfismatið. Það liggur fyrir að Arnarnesvegurinn var hluti af samgöngusáttmálanum og ég get alveg tekið undir að það ekki framkvæmd sem ég mjög spennt fyrir eins og ég sagði. En þetta eitthvað sem
við gerðum samkomulag og við stöndum við það. Og mér finnst bara mjög skrítið að bæði saka okkur að standa ekki við okkar en líka einhvern veginn reyna að grafa undan því skýrasta dæmi það að við séum að standa við okkar jafnvel þó við séum ekki spennt fyrir því. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Já, fyrst ágæta borgarstjórn, það er nú stundum þannig að í einmitt málflutningi fólks að þá kannski getur maður svona kvittað undir sumt og annað ekki. Ég held einmitt að borgarfulltrúinn hafi sagt það áðan þegar hann fór yfir ræðu mína að hann var í sammála sum en öðru ekki og þannig er það nú, þetta er ekki allt svart eða hvítt. En ég eiginlega bara vil svona dálítið benda borgarfulltrúnum Alexöndru Briem á þetta græna plan eða allar þessar grænu áherslur og þegar að maður er það bil að fara að kvitta upp á og samþykkja framkvæmd eins og 3. áfang Arnarnesvegar sem við bæði eyðileggja kannski eitt besta útsýnisstað borgarinnar og við erum að tala þarna lífríki og gróður og 18 ára gamalt eða 20 ára gamalt umhverfismat að þá er eiginlega komið tími til að fara að endurskoða hið meinta græna plan meirihlutans. Þetta náttúrulega stangast svo illilega á að þetta er eitt af því sem ekki bara ég sem hér að tala heldur mjög margir geta einfaldlega ekki skilið. Og þetta er svona þessi tvískínungsháttur þessa meirihluta og síðasta sem fer illa í fjölmarga borgarbúa. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Forsetar heimilar stuttu athugasemd frá Alexöndru Briem borgarfulltrúa. Forseti, mér finnst bara mikilvægt að komið fram að Arnarnesvegsframkvæmdin er ekki í andstöðu við græna planið. Kolbrún Baldursdóttir óska eftir að veita stuttu athugasemd, það ekki rétt? Já, örstutta þarna og sprengja niður hraðbraut bara rétt ofan í kok á vetrargarðinum sem reyndar er komin á bið þar sem börn verða að leik. Hvað þarf að segja meira? Borgarfulltrúi lokið við að veita stuttu andsvar. Stuttu athugasemd nú er andsvarinn lokið og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Í dag leggjum við sjálfstæðismenn fram tillögu og óska eftir viðræðum ákvæði samgöngusáttmálans að ákvæði samgöngusáttmálans verði endurskoðuð. Og þetta er vegna þess að okkur bara hugnast ekki þegar áformi verkefni fylgja ekki áætlun. Okkur hugnast það ekki þegar verkefni fara fram úr kostnaði og líkt og hefur gerst með samgöngusáttmálann. Og við sjálfstæðismenn, við bara sættum okkur ekki við neitt annað en raunhæfar og ábyrgar áætlanir og raunverulegar aðgerðir fyrir Reykvíkinga í umferðarmálum. Og mér finnst dapurlegt að þessi meirihluti harðneiti að fara aftur af Teignibórinu til þess að greiða úr þessum fjölmörgu óvissuþáttum sem hafa komið hér fram. Ef þessi meirihluti er svona hræddur við að taka formlegt samtal vanefndi sáttmálans og umframkostnaðinn og hver eigi að borga hvað, þá finnst mér það bara að segja kjósendum að þessi meirihluti ætlar sér ekkert að lyfta fingri til þess að greiða þessum samgöngubótum veginn. Og það bara kemur ekkert óvart, þannig að bara síðan þessi sáttmáli var undirritaður og raun og veru svolítið löngu áður, hefur bara ekkert verið gert að hálfu borgarinnar til þess að liðka fyrir umferð í Reykjavík. Aftur á móti þá hefur bara engu verið sparað við að siga borgina bílinn að mínum mati og ég hef séð það bara hvernig fjármunum og tíma starfsfólks hefur bara endalaust verið beint að fækkun akreina og bílastæða og draga saman framkvæmdir og svo bara strætólátin mæta afgangi í nafni borgarlínu. Og vandinn er bara sá að umferðin samastendur af mörgum keðjuverkandi áhrifaþáttum
og umferðarflæði verður aldrei skilvirkt nema allir hlutar umferðinnar gangi skilvirkt fyrir sig. Verið að 2 jafn skjótir eða 4 hjól. En það að ákveða bara einhliða hvernig íbúar skuli ferðast og þrönga því svo upp á fólk í góðu eða illu, það bara forræðishyggja. Frjálslyndi umferðarmálum snýst að þjónusta alla, óháð vali á fararmáta. Og þá verður markmið að tryggja almenningi bara öfluga valkosti í umferðinni. Hins vegar fylgir forræðishyggju því miður ákveðin hugmyndafátækt og það bara ekki gert ráð fyrir að umferðarlausnir og góðar umferðarlausnir geti bara verið margvíslegar. Og það má ekki auka valfrelsi í samgöngum því almenningi bara ekki treystandi fyrir ábyrgri hegðun. En ég segi bara, og ég tek eftir því, að þessi forræðishyggja meirihlutans í borgarstjórn hefur bara valdið því að þau hrasa sína eigin hugmyndafræði. Því þau trúa því ekki að fólk geti valið almenningssamgöngur umfram bílinn nema bara í neyð og þess vegna finnst þeim rökrétt að fjárfesta umferðartöfum til þess að minnka þjónustu forskot bílsins á strætó. Frekar en liðka bara fyrir allri umferð og þar með talið strætó, enda strætó hluti af umferðinni. Og þannig var þá strætó bara fórnað á altari forræðishyggjunnar. En staðreyndin er sú að við megum bara ekki draga lappirnar í þessu lengur. Við getum ekki leyft öðru kjörtímabili að líða án þess að gera nokkuð skapaðan hlut til þess að bæta hér samgöngur. Og við skulum bara ekki gleyma því hvers vegna ríkið dró sveitarfélögin og það sérstaklega Reykjavík að borðinu til þess að gera sáttmála þessar nauðsynlegu samgöngubætur. Vegna þess að það er bara alvitað að ef við höldum áfram að gera ekki neitt, þá fer bara allt henni steik. Það eru bara allir sammála það. En núna er heilt kjörtímabil liðið og helmingu verkefna sáttmálans átt að vera lokið, en það hefur ekki verið tekin einn skóflustunga fyrir þetta kannski nokkra sára fáa og bara allt og fáa hjólastíga. En ég heldur líka að segja það áðan að borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson með leyfi forseta var að tala könnun Svegó á ljósastýringum og nefndi að við værum samkvæmt þeim með bestu klukkuljósin miðað við samanburðarborginar. En þær samanburðarborgir hljóta hafa verið þá aðrar borgir með klukkuljós. Og ég segi bara náttúrulega ef að þessi meirihluti er sáttur við að vera með bestu klukkuljósin að þá er það bara til marks metnaðarleysið. Því við sjálfstæðismenn, við viljum vera í fremstu röð meðal borga með snjalljós. Við viljum fara umferðarljós með gervigreind sem tryggja besta umferðarflæðið að hverju sinni en einnig safnaðu fullkomnum upplýsingum þróun umferðar, hvar flöskuhálsanir eru og allt þetta sem við þurfum að vita og hafa fyrir hendi til þess að fylgjast með öllum þessum bara framgangi umferðar á meðan þessum framkvæmdum stendur. Ég myndi bara halda það að fólk myndi hafa svona fullkomnar upplýsingar á meðan við erum að fara í svona stóra framkvæmdir. En svona er það, ég segi bara að maður sér hvað vandamálið er því að snjallljósin, þau voru nefnilega efst á lista forgangsröðunar sáttmálans. Þetta var eitthvað sem við vorum bara búin að ákveða að væri sátt öll hérna á höfuðborgarsvæðinu og ríkið að við myndum byrja á strax. En mér heyrist bara á þessu að það hefði verið tekin einhliða ákvörðun þá hér til þess að bara svíkja þetta strax. Og það er bara ekki nema von að þið vilja ekki að meirihlutinn fæst ekki til þess að fara aftur að samningaborðinu ef að hann er löngu búin að ákveða efna bara ekki fyrsta hlutin á lista sáttmálans. En sýn okkar er þessi, við viljum flýta þeim framkvæmdum sem eru innan seilingar til þess að liðka fyrir umferð. Því án þeirra getum við ekki hafið þessar stærri og flóknari framkvæmdir. Án þess að allt fari bara í brjál og brand vegna umferðartafa hérna á höfuðborgarsvæðinu. Við þurfum bara að byrja. Og við viljum vita hvað fór úrskeiðis, hvað má gera betur, hver ætlar að greiða hvað og hvernig við ætlum að fjármagna þetta allt. Við viljum að þessi sátt þessa hluti, bara almennileg sátt og við séum öll 100% að fara rétta leið. Og senast en ekki síst viljum við sjá sérstakar aðgerðir strax til þess að byrja að bæta strætó. Því að strætó má bara ekki bíða í nafni þess að borgarlína segja að koma eitthvað tímann. Við verðum að byrja að bæta strætó strax. Og þetta er bara allt og sumt. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Tveir hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrst til að veita andsvar er borgarfulltrúi Pavel Bartošek. Virðulegi forseti, mér langar að þakka borgarfulltrúnum Öldu fyrir hennar ræðu. Til að byrja með þá kannski langar mér aðeins að árétta að við tölum ekkert eins og ekkert hér hafi gerst í vegamálum en auðvitað þau sem rýna
6 mánaða skýrslu sjá að þarna eru dæmis 2 stórar framkvæmdir sem var Skáldarselið og hins vegar Suðurlandsvegurinn við Bæjarháls sem lokið. Vesturlandsvegurinn á mjög góðu róli, þannig að við það kannski ekki alveg hægt að halda því fram að lítið hafi gerst í vegamálum. Þetta móti þá uppbyggingin mínum að þetta farið mjög vel af stað. En það tvennt sem ég langar að spurja að því að við vorum hérna áður sagt að lesa ekki tillögu ykkar sjálfstæðismanna og það ekki rétt. Ég rannsaka nokkuð ítarlega og reyndi að sjá hvað hún fæli fyrir með sér. Sjálfstæðisflokkurinn nefnir 3 hluti sem Sjálfstæðisflokkurinn sektur yfir því að hafa ekki komist til framkvæmda. Það eru gatnamót Bústaðavegar og Reykjanesbrautar, það Arnarnesvegur og það ljósastýring. Það vantar svona einn stóran part í samgöngusáttmálanum sem Sjálfstæðisflokkurinn ekki lýsa yfir sérstaklega svekkelsi sinni með og það borgarlínan. Þannig ég langar að spyrja borgarfulltrúann, ber mér að skilja skort á borgarlínunni í lista yfir þá hluti sem hafa ekki komist til framkvæmda nær hart, sem svo að borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda eða sjálfstæðisflokkurinn heild sinni bara sé ekkert svektur á því að borgarlínan sé að tefjast, sé bara að fagna því. Í öðru lagi þá langar að spyrja vegna sér kom fram ásökun áðan að hér væri verið vísvitandi að svíkja ákvæðavandi umferðar ljósastýringar, þá ég bara að spyr hvort að borgarfulltrúinn gefi lítið fyrir þær skýringar sem birtast í 6 mánaða yfirliti betri samgöngur, þar sem málið nokkuð reifað og farið í það hvernig kærufrestir og ítreka kæru hafa meðal tafið. Þannig að því að svolítið munur á því hvort að hlutin tefjist bara út af því að það sé einhverju ytri þættir eða hvort þessi vísindar vera að svíkja það og það svolítið erfitt miðað við þau orð sem standa í 6 mánaða yfirliti að koma að því að þar sé vera í einhverjum svikum. Þannig ég bara spyr, stendur borgarlínan við það sem það sagði og dregur hún í efa þær skýringar sem gefnar í 6 mánaða yfirliti? Borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Svarað andsvar borgarfulltrúi Ragnhildur Alda. Pavel fór yfir svo víðan völl, borgarfulltrúinn Pavel Bartošek, að ég ætla að reyna að muna allt sem hann sagði. En fyrir það fyrsta þessar framkvæmdir sem hann nefndir, ég eiginlega þokkalega þykist vera viss að þær hafi þegar verið að samgönguáætlun Alþingis. Þannig að það ekki nema vona að ríkið hafi setið þess að þessu hafi lokið, eða sé allan að ljúka. En hvað sagði hann svo? Svo var hann að tala þetta með snjallljósin. Ég sat í innkauparáði þegar við vorum nýbúin að samþykkja þennan sáttmála og eitt af því fyrsta sem ég sá koma þar inn voru innkaup borgarinnar á búnaði fyrir klukkuljós. Og mér fannst þetta svolítið sérkennilegt. Þess að ég hugsaði með mér, hér borgin og meirið nýbúin að samþykkja það að ætla að fara að koma hér á snjallljósum í gervigreind. En það fyrsta sem þau gera að fara í útboð varðandi innkaupaljós fara í útboð umferðarljósa sem að nota klukkuljós. Þannig hvað það markmið? Þannig við bókstaflega eyddum peningum og tíma starfsfólks í að gera nákvæmlega ekki það sem við sagðumst alltaf að gera. Þannig ég ætla ekki að tala hver sveik hvað, en ég ætla bara að segja að þetta tala sínu máli, skilur. Hvað var það hitt, það þriðja? Já, hann var að spyrja mína afstöðu var borgarlínu og þá spyr ég aftur móti, af hverju má bara ekki bæta strætó? Af hverju má strætó ekki bara fara á sér akrinn á meðan við bíðum eftir borgarlínu? Því ég borgarlínu á að vera beinlína, nei, hún á nefnilega ekki að vera beinlína. Hún raun að veru, ykkur nefndi við mig, hún væri frekar borgarflækja. En af hverju getum við ekki bara farið strax að efla strætó innan hverfa, bæta tíðni og fjölga stoppistöðum? Af hverju hefur engin peningur verið settur í það meðan að slatta peningur hefur settur í að fækka akrinum og lækka hámarkshraða og fleira því líkt? Ég meina, það sem að kemur í ljós þegar maður fer að skoða þetta að það bara ekki sami metnaður okkar frá í að bæta strætó hefur verið sett í allar aðrar aðgerðir. Að mínum mati. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Pavel Bartošek. Virðulegur forseti, ég vil ekki menna ég hafi farið í víðan völl í minni ræðu. Ég rauninni spurði kannski 2 spurninga, annars vegar hvort að borgarfulltrúinn standi við sína orðum svik í ljósi þess og dragi þá ég þær skýringar sem eru gefnar í 6 mánaða yfirliti. Ég held að við þurfum ekkert að elta Ólafur það frekar, við verðum ekki endilega sammála það, en mér finnst það sterk orð í ljósi þess að það eru gefnar ágætis skýringar á viðkomandi töfum, sama hvort sem síðan sáttur við það ekki. Það bara, finnst það stóra orð til að nota hérna í sal borgarstjórnar. Síðan varðandi
borgarlínu, þá það nú þannig að ég hélt ræðu áðan og borgarfulltrúinn gafst kost að koma í andsvar við mig og spurja mig hvaða skoðun ég hefði á strætó. Nú það ég sem spyr borgarfulltrúann og finnst alveg rétt að það komi fram hver hennar skoðun á því. Ég les með honum milli lína að hún sé ekki hrifin af borgarlínu miðað við það að hún nota orðin eins og borgarflækja það hugtak. Þannig að ég skilja þessu svo og henni myndi í réttur liggja þó svo að borgarlínu hugmyndin yrði í rauninni sett til hliðar og við myndum þá setja örlítið meiri peningi að bæta strætó ef ég skilja hana rétt. Og þá spyr ég, þetta afstaða alls borgarstjórnar Sjálfstæðisflokksins eða þetta bara hennar persónulega afstaða? Já, borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svar það andsvar öðru sinni, borgarfulltrúi Ragnhildur Alda. Ég bara bendi öllum þeir sem kunna að hlusta á bara nákvæmlega ómöguleikann sem hér framkomin, að við erum að tala að virka endurskoða ákvæði, að hefja viðræður til þess að reyna að bæta úr umferðarvandanum hér í Reykjavík. En eina sem að borgarfulltrúinn Pavel Bartošek spáir í hvað mér finnst og hvað mér finnst borgarlínu. Ég segi bara aftur og aftur, ef að sami metnaður hefði verið lagður í það að efla almenningssamgöngur hér og hefði verið settur að hálfu borgarfulltrúans í að þráspyrja mig mínar afstöður, eða þá af því að þú getur bara að lesa það allstaðar, hvað mér finnst. Ég kann kannski til með að skipta skoðun eftir því sem að líður á, en ég get sagt þér bara að það eitthvað, ef þú vilt fá almenning með þér, að þá getur þú byrja á því að bæta almenningssamgöngur núna, vegna þess að ég bara sagt áður, borgarlínan mun ekki virka nema strætó styðji við hana. Þannig ég ætla bara að segja frekar, af hverju viltu halda áfram að gera ekki neitt, af hverju vill borgarfulltrúinn Pavel Bartošek halda áfram, ég má ekki hafa spurningu í lokin, en allavega þess væri óskandi að þið væru til að koma, að meirihlutin væri til að koma með okkur á þennan vagn að fara ofan í kjölinn á þessum málum og bæta strætó. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Næstu til þess að veita andsvar borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, ok. Já, mig langar að gera athugasemd gera athugasemd það sem að borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda sagði í sínu erindi að það þyrfti að ríkja sátt, en nú vill svo til að hér í gangi sátt máli milli 6-7 sveitarfélaga og ríkisins og það vissulega einstakur sáttmáli ef maður horfir aftur til liðina áratuga og ég hefði haldið að einmitt sú sátt væri nokkurs virði. Það eru frekar mikið af hennar eigin samflokksfólki sem eru staðið að þessari sátt og mér finnst einhvern veginn á málflutningnum hér í dag og tillögugerðinni að það sé í lagi að ýta þessari sátt til hliðar og byrja upp á nýtt. Og mér finnst það sérkennilegt og svo í sambandi við þessi ljósastýringamál og Sveko þá get ég bara sagt að það hefði verið gott ef að borgarfulltrúinn hefði komið á þennan góða málþing Verkfræðingafélaga Íslands fyrir 2 vikum þar sem var fjallað nokkuð ítarlega á verkfræðilegan hátt auðvitað umferðarmál hér á höfuðborgarsvæðinu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svar þá andsvari borgarfulltrúi Ragnhildur Alda. Já, ég held ekki að tala fyrir hönd samflokksmanna minna í hinum sveitarfélögunum og ríkinu þegar ég segja að þessi sáttmáli þá var farið af stað með hann með það fyrir sjónum að stór efla samgöngur hér og það var það sem við vildum gera milli meina og hins vegar þá erum við í Sjálfstæðisflokknum bara þvert á höfuðborgarsvæðið orðin frekar pirri á því að ekkert hafi komið til enda og við erum pirri á því að sérstaklega í ljósi þess að stór hluti þessa framkvæmda í raun og veru eitthvað sem að krefst þess að Reykjavíkurborg fari og brett upp ermar en einhver megin fæst bara meirihlutin hérna ekki eins og til að fara og ræða hvernig við getum komið þessi allir framkvæmdi af því að við erum öll sátt, ég meina þú getur séð það bara í Mogganum og allstaðar að sveitarstjórnarmenn
víða hérna á höfuðborgarsvæðinu hafa verið að segja það. Þeir bara vilja koma þessum samgönguumbótum sem átt að flýta hérna aftur á sporið og þeir vilja að við bara förum ofan í kjölinn á því hvað fór úrskeiðis og hvað má bæta eins og ég sagði. Og þeir vilja bara fá greitt úr þessum óvissu þáttum af því það bara ábyrg áætlanagerð. En mér sýnist að vanta þess að ábyrgkennd skorta henni í meirihlutanum. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, ég verð nú að mótmæla þessum orðum og að því að mér finnst það mitt skortur og ábyrgð og ábyrgðarleysi að einhvern veginn vera tilbúin bara að taka upp eiginlega splunkunýjan sáttmála, splunkunýja sátt og byrja á öllu upp á nýju. Og svo líka finnst mér einkennilega þessi ræða að einhvern veginn að allir bíða eftir að Reykjavík gera eitthvað en það hefur nú komið fram hér að það hefur einmitt gerst eitt og annað í Reykjavík. Það hefur verið nefndir hér Suðurlandsvegur og Vesturlandsvegur og búið að leggja mikla vinnu í að hanna gatnamót Reykjanesbrautar og Bústaðavegar og þannig að ég held nú að Reykjavík eins og stundum áður leiði svolítið þessa lest í framkvæmdum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Ragnhildur Alda. Ég get huggað borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson með því að það ekki hægt að byrja upp á nýtt á einhverju sem ekki einu sinni hafið. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvarinu lokið. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, kæru íbúar Reykjavíkur. Árið 2019 gerir ríkisstjórn Íslands og sveitarfélögin 6 á höfuðborgarsvæðinu samkomulag framtíðar uppbyggingu á samgöngum. Samgöngusáttmálinn eins og við öll þekkjum hann hefur 4 markmið. Greiðari samgöngur og fjölbreyttari ferðamátar, kolefnishlutlaust samfélag, aukið umferðaröryggi, samvinna og skilvirkar framkvæmdir. Heildarfjármagn lagt í verkefni voru 120 milljarðar króna á 15 árum sem skiptist gróflega þannig að rúmlega 50 milljarðar fari í stofnbrautir, tæplega 50 milljarðar fari í borgarlínu, 8 milljarðar fari í göngu og hjólastíga ásamt gerð brúa og gangna til auka flæði virkra ferðamáta og 7 milljarðar í umferðaröryggisaðgerðir. Nú ég búinn að tíunda upp svona helstu þætti samningsins og ljóst að áætlanir hafa ekki staðist. Og því mikilvægt að koma í veg fyrir frekari tafir. En með því að fara í endurskoðun á sáttmálanum mun það raungerast og skapa óvissu. Miðað við uppfærðar kostnaðaráætlun hefur verkefni orðið dýrara vegna breytingar á ýmsum útfærslum sem munu auka flæði og umferðaröryggi. En auk þess má benda á töluverðar verðlagshækkanir sem hafa orðið vegna breyttrar aðstæðna á heimsvísu. Ég fagnaði samgöngusáttmálanum sínu tíma þegar hann var undirritaður og ég geri það ennþá, en með honum hefur verið horft til heildrænar lausnar á þeim samgönguvanda sem hefur skapast á höfuðborgarsvæðinu. Enda engin ein töfralausn til. Þetta stóra verkefni verður einungis leitt með samstilltum aðgerðum, með endurgerð stofnbrauta og framkvæmdum við Sundabraut, uppbyggingu borgarlínu og með því að auka göngu og hjólreiðastíga til að tryggja eins fjölbreytta möguleika fyrir íbúa höfuðborgarsvæðisins til að ferðast Ég tek heils hugar undir orðræðu Ragnhildar Öldu Vilhjálmsdóttur, borgarfulltrúa. Það þarf að ráðast í samgöngubreytingar strax. Ég tel það því ótímabært að fara í þá umræðu að endurskoða samgöngusáttmálann þegar við erum að rísa upp úr mjög erfiðum tímum. Nauðsynlegt að ráðast í þessar aðgerðir sem allra fyrst
svo forðast megi frekari tafir og óvissu. Ég spyr að lokum, höfum við efni á því að tefja frekari framkvæmdir sem tilgreindar eru í samgöngusáttmálanum sem munu hafa þau áhrif að umferðarvandinn mun aukast, mengun mun aukast og óánægja íbúa höfuðborgarsvæðisins mun aukast. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Ég skrifaði hérna ágætis ræðu, vil ég meina, sem ég ætla nú kannski að áfram að styðjast við, en ég verð að viðurkenna að ég eiginlega bara nenni þess ekki. Eru þið að grínast? Ég veit að þeir borgarfulltrúar sem hér inni sitja og hafa komið í pontu eru greindari og betur upplýstari en svo að það útskýri vitleysuna sem þau hafa látið út úr sér í dag. Ég veit ekki hvað ég á að segja til þess að túlka skýrar það sem mér finnst þessa vitleysu. Fólk hlýtur að sjá að það að virkja endurskoðunar ákvæði samnings er miklu alvarlegra skref heldur en að setjast niður og sjá hvað hafi nú kannski misfarist og hvernig við ætlum að raða niður kostnaði og hvernig við getum haldið áfram. Að virkja endurskoðunar ákvæði samnings er að taka hann upp frá grunni. Þá erum við að taka allar umræður sem er búið að lenda, allar sjónarmið og markmið og endur semja þau. Það mun fyrsta lagi setja alla tímalínuna í fullkomið uppnám. Það mun auka kostnað, það mun gefa ríkinu ástæðu til þess að hugsa að kannski séum við nú bara ekki stöðugur aðili til að gera samninga við og finna sér bara eitthvað annað verkefni til að setja peningana í. Ég veit ekki hvernig nokkur borgarfulltrúi sem að sér þetta samkomulag sem við gerðum við ríkið getur með góðri samvisku lagt til hluti sem að setja það í þannig uppnám sem það myndi gera að virkja endurskoðunar ákvæðið á þessum tímapunkti. Það er óábyrgt og það er fáránlegt og ég bara ykkur tókst að fara út fyrir jafnaðargeðið mitt, ég verð bara að viðurkenna það. Þetta er fáránlegt. Og það að tala hérna að þetta sé forræðishyggja gegn einkabílnum og það sé verið að níðast á honum á altari strætó, má ég kannski bara minna á það að í þessum samgöngusáttmála sem verið að segja þessa hluti fara 45% fjármagnsins í vegaframkvæmdir og 42% í borgarlínu. Eru það grínast? Þetta er mikilvægur sáttmáli. Þetta er samningur sem við gerðum framtíðarskipan samgöngumála á höfuðborgarsvæðinu. Þetta er bindandi forgangsröðun og skuldbindingar frá ríkinu og 6 sveitarfélögum. Við erum að leggja áherslu á háhraða almenningssamgöngur, við erum að leggja áherslu á hjólreiðar og betri umferðarstýringu, en eins og ég segi, þarna eru líka lykilframkvæmdir í vegakerfinu. Þetta er samkomulag. Þarna eru stórar málamiðlanir, sumt þarna hugnast ríkinu en ekki sveitarfélögunum, annað hugnast einu sveitarfélagi en ekki öðru, eitthvað hugnast kannski Sjálfstæðisflokknum en ekki Pírötum eða Samfylkingunni en ekki Framsókn. Þetta er merkilega þverpólitískt samkomulag. Það er mér sjálf eins og ég sagði áðan ekkert sérstaklega hrifinn af Arnarnesvegi. En þegar við gerum samkomulag í góðri trú, þá er eðlilegt að standa við það. Og það er eðlilegt að gera ráð fyrir því að aðrir samningsaðilar standi líka við sitt. Það er búið að bjóða út Fossvogsbrúna. Það er verið að klára deiliskipulagsgerð fyrir fyrsta áfanga borgarlínu. Það er búið að samþykkja deiliskipulag og gefa út framkvæmdaleyfi fyrir Arnarnesveg, þó þessi ekki búið að ljúka samningum. Það er búið að útfæra nokkra spennandi möguleika fyrir gatnamót Reykjanesbrautar og Bústaðavegar sem fari í samráðsferli og kynningu fljótlega. Og eins og er búið að fara yfir, það eru alls konar aðra framkvæmdir í kringum borgina sem eru bara á góðri siglingu. Fyrir borgarlínu er búið að fjárfesta 2,5 milljarð í hönnun og annan undirbúning og fyrstu framkvæmdir hefjast á þessu ári. Fyrsti áfangi ætti að vera tekin í notkun 26 til 27. Og eitt sem við vitum, höfum oft séð áður í öllum stórum framkvæmdum, er að kostnaðaráætlun 1 er gerð með töluverðum skekkjumörkum. Fyrst og fremst til að átta sig á svona sirka stærðargráðu og til að geta borið saman mismunandi áætlanir að minnsta kosti innbyrðis. Kostnaðaráætlun 2 er svo yfirleitt mun nær veruleikanum. Það er ekki veikleiki, auðvitað viljum við alltaf koma sem næst veruleikanum sem fyrst,
en það liggur í hlutarins eðli að það ekki praktískt að fara í nægilega djúpa könnun á framkvæmdinni og verkhönnun fyrir en það búið að nokkurn veginn velja. Þá fáum við kostnaðaráætlun 2 sem miklu nær veruleikanum. Þar ofan á bæti svo verðbólga milli ára en það sjálfsagður hluti af allri áætlanagerð og enginn myndi auðvitað gleyma því að áætlun margra ára þarf að taka tillit til verðbólgu. Það nokkuð? Nokkuð að gleyma því, bara svona eins og ég spyrji. Svo þetta að koma í ljós við frekari hönnun, önnur nauðsynleg verkefni og framkvæmdir, hljóðmannir eða tengivegir eða verkefni sem ættu að fara fram meðfram þeim. Það eðlilegt og getur alveg verið tilefni til þess að semja einhvers konar viðauka til að skilgreina hvernig á að takast á við afleiddan kostnað sem ekki var augljós í upphafi verkefnisins. Það að semja viðauka út af hlutum sem að koma í ljós þegar verkið hafið eðlilegt. Það er ekki það sama að fara í endurskoðun á öllu samkomulaginu. Það reyndar aðeins að bera meira á því í vegaframkvæmda hlutanum að þær fari fram úr því sem við höfum spáð. Nú eru þær 17 milljörðum hærri en þegar við sömdum. Auðvitað útskýrist það að einhverju leyti að því að áætlanir Sæbrautarstokkin voru ekki tilbúnar þegar var samið. Það var gert ráð fyrir lægri kostnaði. En það er engu að síður þannig að það sem að valda mestum kostnaðarauka eru stofnvegaframkvæmdirnar miðað við plön en ekki borgarlínuframkvæmdirnar. Borgarlínuframkvæmdir virðist að vera svona nokkuð nálægt áætlun sáttmálans allan þegar við nú virðum kostnaðinn. Svo þarf maður að spyrja, hvað það sem að Sjálfstæðisflokkurinn vill endurskoða? Það framlag sveitarfélaga, ætti það að vera hærra, lægra? Framlag ríkisins, ætti það að vera hærra eða lægra? Þeim sama töfina sem verður óhjákvæmilega þegar allt rifið rifið upp? Sjálfstæðisflokkurinn segist núna ekki sætta sig við framkvæmdir sem fara ekki fram úr áætlunum. Það ný stefna flokksins, bara svona svo ég spyrji, miðað við reynsluna á Alþingi? Og hinum á þessum gangnaframkvæmdum hér og þar landið. Það sama gamla kjaftaði forræðishyggju. Það snýst það að til áratuga búið að leggja milljarða undir bílinn. Allt samfélagið hefur snúist það að maður þurfa að vera á bíl til að geta komist leiða sinna. Það að við séum núna að setja aðeins meira í almenningssamgöngur, gungu og hjólastíga ekki árás á forréttindin sem bílafólk hefur hingað til notið. Það fólk sem nýtur forréttinda upplifir alltaf að það að jafna stöðu annarra sé árás á þau. Það að jafna forréttindi upp á við upplifa þau sem árás. Og ég ítreka, meira segja í þessu samgöngusáttmála eru stofnvegir að fá hærra hlutfall en borgarlína. Við bara gjöra svo vel að virða það. Fólki sama þá áhættu að það að endurskoða þetta samkomulag myndi bara mögulega fella allt niður. Ríkið fari með peningin í eitthvað allt annað. Kannski ekki einu sinni göngu út á landi, kannski bara eitthvað allt annað. Bara Bitcoin eða útboð á Íslandsbanka eða eitthvað. Ég það að grínast. Þetta heiðarleg spurning. Ég reyni að taka svona umræðu og bara uppbyggilegum og heiðarlegum nótum og þykist það ágætis langlundargeð en þetta gekk fram að mér. Það að grínast? Þetta samkomulag, enginn af samningsaðilum að fá 100% af sínum óskalista, en við erum öll að fá betri almenningssamgöngur, betra vegakerfi, betri samhæfingu, betra borgarsamfélag en við værum að fá án þessa samnings. Það einfaldlega óábyrgt að fara núna í gang með einhverja tilraun til að grafa undan þessu samkomulagi sem til þess fallið að draga úr tiltrú og öryggi þeirra sem að því koma, jafnvel þó svo tilraunin ná ekki fram að ganga. Bara það að setja tíkall í þennan trúð að grafa undan samkomulaginu. Þið áttuð ykkur vonandi á því. Þetta samkomulag mikilvægt og bráðnauðsynlegt fyrir löngu tímabærar uppfærslur á samgöngu innviðum höfuðborgarsvæðisins. Það að taka það upp núna myndi búið til margra ára, allavega einhverja áratöf á því að við værum tilbúin í að gera eitthvað annað í staðinn. Þá verðum við að missa úr höndunum ótrúlega mikla skipulagsvinnu og útboð og bara margt sem búið að fara í og þau voru öll í uppnámi alveg bara, við vitum ekki hversu lengi. Þetta mikilvægt og ég trúi ekki að borgarfulltrúar sjái þetta ekki. Ég trúi ekki að þeir sjá ekki sína eigin ábyrgð í því að koma með eitthvað pólitískt útspil í aðför að samkomulagi sem í mjög þverrpólitískri sátt, þvert á stjórnsýslustig og sveitarfélög til að uppfæra okkar samgönguinnviði. Þetta gott samkomulag fyrir Reykjavík, þetta gott fyrir Kópavog, þetta gott fyrir Hafnarfjörð, þetta gott fyrir Garðabæ, fyrir Mosfellsbæ, fyrir Seltjarnarnes og fyrir alla Íslendinga sem búa á höfuðborgarsvæðinu eða eiga erindi þangað, þannig þetta gott fyrir Ísland. Ég loki máli mínu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Þá hefur borgarfulltrúi Alda
Ragnhildur Alda óska eftir að gera stutta athugasemd til þess að bera af sér sakir. Já, ég náttúrulega næ ekki að bera þær allar af mér, en en ég ætla bara allavega að leiðrétta vegna þess að borgarfulltrúinn hafði eftir mér, en hún sem sagt sagði það frá því vitlaust. Ég raunar sagði að þau hefði fórnað strætó á forræði, sem sagt þau hefði fórnað strætó á altari forræðishyggjunnar. Bara svo það sé rétt sagt, vegna þess að hún hafði sett alveg öfugt. Ok. Þá var 3 óska eftir að koma upp í andsvar og forseti styttir því andsvarstímanum í 1 mínútu. Fyrst til þess að veita andsvar borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég held að hér sé ekki neitt grín að ræða og vil bara benda á að mér fannst borgarfulltrúin Alexandra Briem vera í rauninni að tala fyrir öll þessi sveitarfélög sem að skrifuðu undir þennan sáttmála á sín tíma í ljósi þess að 2 sveitarfélög eða bæjarstjórar þeirra eru búin að lýsa yfir miklum áhyggjum yfir hvernig þessi mál að þróast og vilja að sáttmálinn sé endurskoðaður. Það Hafnarfjörður og Kópavogur og það má bara vísa í fréttir þetta þar sem að báðir þessir bæjarstjórar hafa sagt að þetta lítur ekki nógu vel út og það hefði verið gott fyrir okkur hér í borginni að gera það sama og sína ábyrgð og einmitt kalla eftir endurskoðun því að okkur ætti minni sveitarfélögin að hafa svona miklar áhyggjur en Reykjavíkurborg finnst bara, ætti bara að vera grín þegar að tala að fá endurskoðun. Þetta er mjög sérkennilegt að upplifa þessa umræðu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svar þá andsvari borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, nú veit ég ekki hvað sveitarstjórnarfulltrúar í öðru sveitarfélögum eru að hugsa. Ég held að þeirra áhyggjum sé mun betur svarað með því að ræða viðauka við samkomulagið ef því að skipta. Ef að þeim finnst það ekki nóg og ef að þau vilja virkja endurskoðunarákvæði þá myndu þau þurfa að taka þá ákvörðun. Ég get ekki ímyndað mér af hverju við ættum að taka þá ákvörðun. En svo því sé haldið til haga þá borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir ekki ein af þeim sem ég taldi hefði verið að grínast. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Fórstu ágæta borgarstjórn, allt þetta mál bara grafalvarlegt mál. Við erum að tala mjög mikla aukningu í kostnaði, en ég vil líka benda það ef að 2 sveitarfélög vilja mögulega stíga út úr þessu, þá segir það sig sjálft að það þarf að endurskoða þetta allt frá grunni. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Næst þess að veita andsvar borgarfulltrúi Friðjónar Friðjónsson. Já, takk, kæri forseti. Mig langar til þess að benda borgarfulltrúa Alexandru Briem hreinlega á tillögu okkar sjálfstæðismanna sem eins og borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir benti á fyrir í dag, samhljóma lið í samkomulaginu, að raskist forsendur verkefnisins, þannig að ekki undan fjármagna verkefni samkvæmt framkvæmda og fjárstefnusáætlun í viðauka 1, skuldbunda aðila sig til þess að taka upp viðræður eins fljótt og kostur er. Þetta það sem við erum að vísa til og þetta það sem við erum að tala um. Þetta ekkert grín og mér eins og borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttur engin hlátur í hug því að við erum að fara með skattfé. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svara þá andsvari borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, ég þakka fyrir að fá það á hreint að skilningur borgarfulltrúanna á því hvað felst í endurskoðunarákvæði sé raunverulega eins slæmur og ég óttaðist en til að hann ekki verið sett fram í einhvers konar illa upphugsuðu gríni. Takk.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Forseti, borgarstjórn. Þetta málefni varðar hagsmuni skattgreiðenda í Reykjavík. Tillagan gengur út á það að nýta ákvæði sem í sáttmálanum, samgöngusáttmálanum, til þess að viðfangsefnin verði endurskoðuð. Það búið að tala hérna mikið framkvæmdakostnaðinn, en þá vil ég spyrja borgarfulltrúan Alexandru Briem, telur hún það vera faglegt að ekki liggi fyrir fullnægjandi rekstraráætlun hvernig eigi að reka borgarlínuna og hver á að greiða reksturinn að því verkefni? Borgarfulltrúinn hefur lokið að veita andsvar. Svara þá andsvari borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, mér það ljúft og skylt að taka undir með borgarfulltrúanum Helga Ás Grétarssyni að það sé ekki gott að samkomulag rekstur borgarlínu liggi ekki fyrir. Það eins og stendur verið að semja það milli Sambandssveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og ríkisins. Við vildum mjög gjarnan að þeim samningum væri lokið og þeir myndu varpa þá betra ljósi á hvers við getum vænst í rekstri borgarlínu og strætó í framtíðinni og hvernig ábyrgð á kostnaði skiptist, til dæmis við innviði eða geymslustöðvarvagna eða þannig. En það ekki, hvað segir maður? Það að ná því samkomulagi eitthvað sem þarf að gerast á þessum vettvangi milli sveitarfélaga og ríkis. Það ekki eitthvað sem Reykjavíkurborg getur til dæmis ákveðið einhliða. Og já, það bara þannig að það ætti að vera löngu komið og það ekki komið. Og allt annað erfiðara að klára á meðan það ekki komið. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Já, forseti og borgarstjórn, ég þakka fyrir heiðarlegt svar varðandi rekstraráætlunina. Hún sem sagt liggur ekki fyrir með fullnægjandi hætti og það tefur ýmislegt annað. Það gott að fá það staðfest. En þá komum við að einu grundvallaratriði. Hefðin hér á Íslandi sú að opinberar framkvæmdir hafa tilhneigingu til þess að fara langt fram úr áætlun. Bara rannsókn fyrir nokkrum árum, 89%. Hér liggur fyrir umtalsverð hækkun á framkvæmdakostnaði við samgöngusáttmálann, samt ekki talin hér ástæða af hálfu meirihlutans að málefnið og viðfangsefnið sé endurskoðað. Þá minni ég á Vaðlaheiðargöng og hvernig sú framkvæmd var öll lögð síðan á skattgreiðendur alls landsins. Þar voru 10 milljarðar og samt átti sú framkvæmd að vera í einkaframkvæmd. Ég ætla bara að bera þetta hérna, benda á þetta hérna til samanburðar vegna þess að við erum hér að glíma við mjög stórar tölur, mikla tölur og bagginn af rekstrinum sérstaklega og líka framkvæmdakostnaðinum mun fyrst og fremst vera á skattgreiðendum hér í Reykjavík. Því eðlilegt að reyna að fá svör. Borgarfulltrúinn hefur lokið að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, já, vissulega eðlilegt að taka umræðan og vissulega eðlilegt að vilja fá svör, ekki hins vegar eðlilegt að vilja virkja endurskoðunar ákvæði samkomulagsins. Ég vil líka ítreka, ég myndi vona það að við stöndum okkur betur í áætlanagerð og framkvæmdum heldur en ríkið hefur gert í þessum stóru gangnaframkvæmdum sem hafa farið langt fram úr. Ég tek líka fram að kostnaðaráætlun 1 og kostnaðaráætlun 2, það eru töluvert skekkjumörk á milli þeirra og við þurfum að meta hlutina út frá þeim kostnaðaráætlunum sem eru nýlegastar. Það getur eins og ég segi þurft að gera viðauka til að ákveða hvernig farið með þann hliðarkostnað sem var ekki fyrirséður, eins og af tengigötum, eins og af hljóðmönnum, eins og af nauðsynlegum hliðarframkvæmdum til að styðja við framkvæmdir sem eru inn í sáttmálanum. Það ekki það sama að fara í endurupptöku á sáttmálanum. Þannig að, já, ég bara tek undir það að ríkið hefur haldið skelfilega á málum í gangnaframkvæmdum út á landi en vona það að okkur farist betur úr hendi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Forseti minnir fólk á að tala einungis í þessum sal þegar forseti hefur gefið umboð til þess. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Kjartan Magnússon.
Forseti, góðir borgarfulltrúar, þessi umræða hér samgöngusáttmálann mjög þörf og tillaga okkar borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins endurskoðun ákvæða samgöngusáttmálans ennþá þarfari. En hér er ýmislegt sagt og stóryrðin ekki verið spöruð. Jafnvel sagt að þessi umræða okkar Sjálfstæðismanna þessi mál, bara svo ég vitni í orðfæri formanns umhverfis- og skipulagsborgarinnar, fáránlegt, heimskulegt og þetta sé skoplegt og kjaftaði. Þannig að ég ætla nú samt að reyna bara að fjalla þetta svona án stóryrða. Ég held að það dreifir bara umræðunni á dreif, því að hér er svo stórt mál að ræða að við þurfum ekki stóryrði eða skammir, hvað þá svívirðingar, til að krydda málflutning okkar hér í dag. Nú, ég ætla aðeins að fara nokkra mánuði eftir tímann. Mér fannst það ágætt að mörgu leyti þegar að umræðan var hér fjárhagsáætlun í vetur. Mér fannst ýmsir borgarfulltrúar meirihlutans sem ég bara taldi eftir að hlusta á þá að þeir hefðu ekki áhyggjur af því hvað nokkuð skapa hlutur kostaði, loksins sýna einhverja iðrun yfir þeim ógöngum sem fjármál Reykjavíkurborgar væri komin í. Það voru margar góðar ræður fluttar hér bæði af fulltrúum meirihluta og minnihluta við afgreiðslu fjárhagsáætlunar, þar sem minnst sumir fulltrúar meirihlutans viðurkenndi að fjármál Reykjavíkurborgar væru orðin mjög alvarleg og það þyrfti að grípa til róttækra úrræða til að snúa við. Mér minnir að okkar ágæti borgarstjóri hefði sagt að þetta snúa við, það þetta velta við hverjum steini og svo framvegis. Það yrði allstaðar að finna leiðir til þess að fara betur með fé en væri gert í henni Reykjavík. Nú, og það voru lagðar þá hérna fram 100 tillögur, rúmlega 100 tillögur held ég að meirihlutinn lagði fram, sem var bara gott skref í rétta átt, sem spurðu held ég, það voru sumar ótrúlega smáar en þetta safnast það saman kemur og spurðu eitthvað upp í hítina þó það dýði ekki til þess að það stöðva hrikalega skuldasöfnum borgarinnar, þá er það vissulega skref í rétt átt, minnst að sína vilja til að draga úr þessu. En það er svo stundum áður, þegar að fjárhagsáætlunin umræðan að baki, þá er svo tími iðrunar sé líka að baki og þá með bara halda áfram að láta sig dreyma dýra loftkastala. Og mér finnst þessi umræða samgöngusáttmála og borgarlínu stundum vera hluti af því. Og það er kannski flókið með samgöngusáttmálann, það er svo margt gott í honum, það er svo margt sem við erum alveg sammála eins og til dæmis bættir innviðir fyrir hjólandi og gangandi í borginni. Ég held að allir flokkar styðji það heilum hug og í þessum sáttmála ég held að sé verið að tala 8 milljarðar þar sem séu til gangandi og hjólandi innviða þeirra. Og eitthvað sem allir geta samþykkt og borgin mun örugglega leggja sömu upp að móti ef ekki meiri á tímabilinu. Þannig að það setur auðvitað hvorki fjár og ríki sem borgar á hliðina. Svo eru ýmsar stórbrautarframkvæmdir sem eru vel arðbærar en síðan aðrir hlutir sem eru kannski umdeildari eins og borgarlína. Ég held að eins og þær hugmyndir hafi verið kynntar, man ekki hvort að tala kannski 60-70 milljarða, það að kosta sáttmálunum, vitum að það verður miklu hærri upphæð. Og mér finnst ekki borgarfulltrúar góðir að við getum bara sagt hér hvað eftir annað þessum sal, það skiptir ekki máli því að ríkið borgar. Sem sagt, við getum bara beðið eitthvað svona, við getum stutt eitthvað svona málefni, óarðbærar framkvæmdir, allt í lagi ef það er ríkið sem borgar þar. Mér finnst ekki þessu svona, mér finnst að við eigum að þjóna okkar umbjóðendum sem eru kjósendur Reykjavík og Ísland nú bara breytast í borgríki. Og við að fjalla fjárfestingar hvort sem það eigast í stað hjá ríki eða borg. Segjum að nú standi 3 risaverkefni innviðaverkefni fyrir dyrum í þjóðfélaginu. Mér finnst að við getum alveg leyft okkur að hafa skoðun á þessum verkefnum þó að ríkið sjáu framkvæmdirnar. Tökum Landspítalann sem dæmi. Ef við segjum að það séu 3 verkefni sem standi fyrir dyrum sem kosta 100 milljarðar hvert, eitthvað
með einhvern skekkjumörkum, það Landspítalinn, Sundabraut og Borgarlínan. Landspítalinn, já það þetta byrjað á, hann komið vel á veg. Mér sýnist það framkvæmdir sem hann núna, kosta í kringum 100 milljarða. Við styðjum það öll, það er nauðsynlegt að ríkið standi straum af þeirri framkvæmd. Það getur ekki verið að það var byggðu fyrst þegar að Landsöfnun skilaði fjórðungi af byggingarkostnaði spítalans. Nú það sem sagt, við styðjum öll Landspítalann, það er ekki auðvelt að fjármagna en það er sjálfsögðu úr ríkissjóði. Og þetta er góð framkvæmd, við vitum að frá opnunardegi þá verður nýtingin á sjúkrarúmunum í Landspítalanum 100%. Ef að segjum sem svo, rökræðina vegna, að ríkið væri að fara fram úr sér í þessum fjárfestingum, að nýtingin stemdi eitthvað miklu minni að það veri eitthvað mikill óvissukostnaður, þannig óvissa rekstur Landspítalans eftir að hann verið byggður, þá auðvitað mættu við hafa áhyggjur af því ef ríkið var að fara illa með fé. En svo ekki, við vitum það að þetta er þörfframkvæmd og nýtingin verður frábær á nýjum Landspítala. Nú, Sundabraut er annað dæmi, það er kannski meiri óvissa þar. Allir útreikningar sýna hins vegar að nýting Sundabraut að vera mjög góð. Við vitum að erlendir bankar eru tilbúnir að lána til framkvæmdarinnar á mjög lágum vöxtum og það bendir allt til þess að Sundabraut hún geti borgað sig upp með svipuðum hætti og Hvalfjarðargöngin gerðu svo vel á sínum tíma. Nú svo er Borgarlínan, það er svo margt hjúpað óvissu í því varðandi þessa blessaða Borgarlínu, ekki bara hvað hún kostar, heldur líka með rekstrarkostnaðinn. Við vitum ekki hver rekstrarkostnaður verður, við vitum ekki hver á að borga rekstrarkostnaðinn. Þegar ég tala við þingmenn, þá standa þeirri trú að borgin og sveitarfélögin, semst við erum þá 60% strætó, eigi að borga hennar rekstrarkostnað, en hér í sölum borgarstjórnar er talað eins og ríkið að borga þetta. Og það er alveg ótrúlegt að það sé rauninni byrjað á framkvæmd án þess að þetta mál hafi verið leyst. Og þetta ætti að vera grundvöllur allra rekstrarfræði, alls rekstrarlegar umræðu sem þarf að eiga sér stað hjá hvaða rekstraraðila sem er, tala sveitarfélagi sem er í ógöngum vegna mikilla skulda og lélegs reksturs, að þegar að vera að fara út í svona fógdýrt, rándýrt verkefni, að það liggi fyrir hver rekstrarkostnaðurinn er að vera. Ég minni bara það hefur komið fyrir að einhverjar smá tillögur frá Sjálfstæðisflokknum hér á undanförnum árum sem hafa haft einhver útgjöld í för með sér, hefur verið vísað frá eða fellt að meirihlutanum með þeirri röksemd að þó að gott málefni sé að ræða þá sé ekki ljóst hvernig viðkomandi verkefni verði fjármagnað eða rekið, kannski bara örlítið verkefni upp á nokkrar milljónir króna. En svo þegar það kemur að risaverkefni eins og Borgarlínun innan samgöngusáttmálans sem bara mikil óvissa þá bara fyrtast menn og nota stóryrði eins og fáránlegt, heimskulegt, skóplegt, kjaftaði þegar að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins leyfa sér að impra á því að það þurfi nú kannski að bara svona grunnatriði sem er sennilega bara kennt í fyrsta námskeiðinu í viðskiptafræði eða rekstrarfræði að við erum að átta okkur á rekstrarkostnaðinum og hver er að borga rekstrarkostnaðinn áður en við fara út í fjárfestinguna, þá er það bara afgreitt sem eitthvað píp. Það finnst mér ekki málefnalegt, borgarfulltrúar góðir. Það hefur aldrei verið eins mikil ástæða fyrir borgina að fara vel með fé, spara og hagræða og við erum að reyna að telja okkar þjónustu þegar við trúum það. Það er verið að taka erfiðar ákvarðanir sums staðar og segja að borgin verður að spara, þeir verða að sýna í skilning. En á sama tíma er borgarferð á fleygiferð nýbúin að fjölga borgarfulltrúum rúmlega 50%. Mér sýnist þessi Borgarlína vera mesta áhersluatriði kjördæmabilsins hjá þessum meirihluta sem nú situr hér að völdum og við verðum að gefa, og mér finnst að þessi meirihluti verða að gefa kjósendum skýringar á því hvernig minnsta kosti þetta verði rekið og þá eru þetta ósvarað þeirri spurningu hvernig verður staðið að skattheimtu innan borgarinnar til þess að fjármagna Borgarlínuverkefnið. Ég tala við sem borgarstjórn, við eigum að alveg óháð flokkum að segja ef það á að leggja viðbót á skatta Reykvíkinga til þess að fjármagna samgöngusáttmálann og Borgarlínu, þá er að gera það með því aðri skatta minnka móti. Ef að þetta er hrein viðbótarskattlagning á Reykvíkinga til þess að fjármagna umræddar framkvæmdir, þá finnst mér að borgarstjórn eigi að gera athugasemdir við það og láta í sér heyra. En þetta er reyndar eitt af þeim atriðum sem er ennþá mjög óskýrt í þessari umræðatri.
og sumir segi hér bara fulla fyrir áfram. Ég segi það svo margt í þessum svokallaða samgöngusáttmála sem er svo óskýrt, miklu óskýrara til dæmis en fjármál braggans voru á sínum tíma, að það er ástæða til að staldra við og endurskoða, ekki til þess að tefja, alls ekki til að tefja þarfarframkvæmdir, heldur til þess að fá það á hreint hvaða afleiðingar hann muni hafa í för með sér fyrir fjárhag borgarbúa. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Samgöngusáttmálinn frá haustinu 2019, eins og sagt var hér við upphaf þessar umræðu, réttilega tímamóta samkomulag. Það tryggði löngu tímabærar samgöngubætur sem fyrsta útgáfa þessa meirihluta vinstri flokkana samdi frá Reykjavíkum fyrir rúmum 10 árum síðan. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir minntist hér áðan á að lítið hefði gerst í samgöngumálum á höfuðborgarsvæðinu á undanförnum árum og það þarf einmitt ekki að leita langt til þess að finna skýringar á því. Að minnsta kosti ekki fyrir okkur sem erum miðaldra og munum nokkur ár aftur í tímann og munum eftir slökustu ríkisstjórn síðari tíma, vinstri stjórn Jóhönnu Sigurðardóttur sem endaði lífdaga sína sem minnihlutastjórn. Þá var gerður samningur milli ríkis og sveitarstjórna hérna á höfuðborgarsvæðinu 10 ára tilraunaverkefni eflingu almenningssamganga á höfuðborgarsvæðinu sem gekk út á það að 10.000 milljónum króna yrði varið frá ríkinu til strætó. Á móti féllust sveitarfélögin á að fresta fjárfrekum verkefnum í stofnvegakerfi höfuðborgarsvæðisins. Það voru 10.000 milljónir í að styrkja strætó. Það gekk aldeilis vel. Strætó, eins og við höfum rætt hér, stendur bara alls ekki vel. Langt í frá. Og það var því fyrir 11 árum síðan, þegar núverandi borgarstjóri samdi sem formaður samgönguráðs Reykjavíkur frá Reykvíkingum nauðsynlegar samgöngubætur fyrir tilraunaverkefni sem mistókst. Frá því að hafa skrifað undir samgöngusáttmálann fyrir 3,5 árum síðan hefur margt breyst. Sterk staða ríkissjóðs hefur versnað á tímum COVID og slæm staða borgarsjóðs hefur farið úr því að vera varhugaverð yfir í að vera skelfileg. Með við stöðu borgarsjóðs hefur Reykjavíkurborg varla efni á því að leggja malarstygg milli húsa. Hvað þá að taka á sig frekari byrðar í samgöngumálum eins og borgarfulltrúi Vinstri grænna var að leggja þetta til. Það hefur margt áhugavert komið þetta fram í dag og borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson sagði okkur frá því að í næstu viku myndi stýrihópur samgöngusáttmálann hittast og með leyfi forseta þar sem að framganga og forsendur eru ræddar og þar er eðli málsins allt undir. Það er sem sagt einhvers konar stöðug endurskoðun í gangi og eðli málsins samkvæmt er allt undir. Væri þá ekki hreinlegra, borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson, í ljósi athugasemda og áhyggna bæjarstjóra bæjarfélagana sem eru aðilar að sáttmálanum og þeirra athugasemda sem hafa komið hérna fram á okkar hálfu, hreinlega að taka málið upp, samþykkja tillögu okkar sjálfstæðismanna og fara yfir forsendur fjármögnunar og framgangs málsins. Þó ekki væri nema fyrir gerbreytingu kostnaðar Sæbrautarstokks sem menn afgreiði hérna sem eitthvað léttúðlegt mál sem hefði bara verið sett fram hérna fyrir tæpum 4 eða 3,5 árum síðan, bara svona rétt í svona, 2 milljarðar eða eitthvað, sem kemur síðan í ljós að er að stefna í 17 milljarða. 15.500 milljónir á almannafé
og miðað við 120 milljarða upphafstölu, þá þetta 13% hækkun út af á heildarkostnaði út af einum verkþætti. Ef það ekki tilefni til þess að líta á málið og fara yfir forsendur, þá veit ég ekki hvað. Bara sú hækkun á að fá fólk til þess að staldra við. Svo kallaði borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson sáttmálann sprungu nýjan. Og jú, hann aðeins eldri en ég og skynjar tímann þar af leiðandi einhvern veginn öðruvísi kannski. En það tæplega fjórðungur af framkvæmdatíma sáttmálans liðinn. Þetta eru 3,5 ár og þar af COVID-ár sem eru nánast eins og kattarár í tíma. September 2019 ekkert nýliðinn tími. En ég spyr, væri borgarfulltrúinn tilbúinn í endurskoðun eftir 1 ár eða rúmlega 1 ár þegar þriðjungur af framkvæmdatímanum liðinn? Hvenær rétti tíminn til þess að réttlætanlegt sé að líta aftur á málið? Mér langar nefnilega til þess að vitna í orð framkvæmdastjóra Betri samgangna í ágætri grein sem hann birti í Vísi í morgun, þar sem hann segir, það eðlilegt að staldra við á nokkra ára fresti og endurmeta stöðuna. Og hann bætir síðan við, þótt þær áætlanir sem við fengum í hendurnar og lágu til grundvallar í sáttmálanum hefðu mátt vera vandaðri. Og svo lýkur hann og segir með því, hann samt sem áður fullviss að markmið og sáttmálans og meginlínur séu í fullu gildi. Og ég alveg sammála því að markmið sáttmálans og meginlínur séu í fullu gildi. Það framkvæmdin sem í vanda og það forsendur fjármögnunar sem við erum að leggja til að verði endurskoðaðar. Því tillaga okkar, sjálfstæðismanna, að óska eftir viðræðum að ákvæði samgöngusáttmálans verði endurskoðuð, ekki síst, mér finnst það mikilvægt að segja þetta hérna aftur, vegna þess að sumir vilja telja að þetta sé einhvers konar grín eða hafi ekki alveg náð tillögunni. Ekki síst hvað varðar framkvæmd og fjárstreymisáætlun með það fyrir augum að tryggja farsæla framvindu og framkvæmd nauðsynlegra samgöngubáta í Reykjavík. Tillaga okkar sjálfstæðismanna hófleg, raunhæf og ábyrgð og það sætir hreinlega furðu að meirihlutinn mæli gegn henni. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn hefur óskað eftir að koma í andsvar, borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það var gott ég náði að skjóta mér hingað inn rétt áður en að hann bar upp þessa spurningu til mín. Borgarfulltrúi Friðjónsson spurði hvers vegna ég vil ekki virkja þetta endurskoðunar ákvæði. Ég vísi fyrir ræðu mína þetta atriði. Þessi ákvörðun eða þessi vinna að fylgja eftir framgangi í samgöngusáttmálans, hún aðallega pólitískt á borði stýrihópsins, þar sem að sitja bæjarstjórar, borgarstjóri, 3 ráðherrar, Betri samgöngur, SSH, við borðið, halda utan þetta dýnamíska verkefni sem að stýra framkvæmdum og fjármagni og utanumhaldi öll þessi verkefni. Næstu árin, þessi samningur til 15 ára, hugsanlega þarf að lengja í þessum samningi eftir því sem að verkefnin þroskast. En þetta dýnamískt verkefni og ekkert auðvelt. En ég ætla bara endurtaka það sem ég sagði hins vegar hér fyrr í dag, að það mikilvægt að missa ekki hausinn og fara einhvern veginn að hlaupa hvert í sína áttina sveitarfélögin. Framtíðarsýnin skýr, þetta verkefnið, stóra áskorunin, ef við ætlum að byggja öflugt höfuðborgarsvæði hérna næstu áratugina, það að leysa úr þessu. Og það gerum við ekki með því að vera að hrófla einhvern veginn við samkomulaginu sem grundvöllurinn að þessu öllu, með einhverjum tillögum að virka einhver endurskoðunar ákvæði. Það flýtir ekki framkvæmdum, það sparar ekki peninga, það leysir ekki vandann. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Ætlar að svara? Já, og svarað andsvari borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson. Já, ég var mjög þakklátur þegar ég sá borgarfulltrúann
gunda hérna inn ganginn og vera viðstaddur og skjóta sér hérna inn ganginn eins og hann sagði sjálfur. Spurningin var, ekki hreinlegra að fara bara í þetta og vera heiðarlegur gagnvart því að forsendur hafa breyst. En ef að borgarfulltrúanum finnst það ekki hreinlegra, að þá lítið við það að eiga að hann hafi tileinkað sér vinnubrögð þeirra sem hann ákvað að leggjast í samstarf með þetta kjörtímabil. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þú andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson? Forseti, hreinlegra eða ekki, ég held að það sé bara ekki skynsamlegt að fara þá leið. Ég held að það sé skynsamlegra að vinna þetta í góðri samvinnu þeirra sem að sitja í þessum stýruhópi og fylgjast vel með þessu og vettvangi betri samgangna. Og það bullandi pólitík í þessu máli og það var ekki átakalaust að koma á þessum samgöngusáttmála. Og það margir viðsemjendur við borðið, ríkið einn þeirra og ég hugsa að formaður Sjálfstæðisflokksins horfi nú á þessa sveitarstjóra og þessa umræðu hér og hugsi hvað þau að æsa sig yfir þessu, það ríkið sem að borga þetta allt saman. Ef að þau hafi ekki áhuga á þessu verkefni, þá kannski bara betra að verja fjármunum ríkisins í eitthvað annað. Ég held að það sé bara mjög mikið í húfi fyrir sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu að halda friðin þetta verkefni, vinna að því af heilindum, gæta sjálfsögðu að hverri krónu, varast það að eyðum efni fram og stilla gjaldtöku módelunum upp af skynsemi en ekki að missa hausinn. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Friðjón Friðjónsson. Já, það ágætt að minna borgarfulltrúa Einar Þorsteinsson á það að formaður Sjálfstæðisflokksins hefur sagt í ræðustól Alþingis að tilefni sé til þess að skoða sáttmálann. En ég verð að hrósa honum fyrir, þar að segja borgarfulltrúa Einar Þorsteinsssyni, fyrir það að hann ætla að gæta hverri krónu. Það nýbreytni í þessum meirihluta. Það borgarfulltrúi lokið við að svara andsvar öðru sinni. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð Magnússon. Forseti, borgarfulltrúar og borgarbúar. Samgöngusáttmálinn var samþykktur í september 2019 og markmið samningsins var að stuðla að greiðum, skilvirkum, hagkvæmum og öruggum samgöngum á höfuðborgarsvæðinu. Að stuðla að því að loftslagsmarkmiðum stjórnvalda sjálfbært kolefnislaust borgarsamfélag verði náð með eflingu almenningssamgangna, deilihagkerfis í samgöngum og bættum innviðum fyrir aðra vistvæna samgöngumáta og auk þess að hvetja til breyttra ferðavenja og orkuskipta. Sáttmálinn hefur einnig það að markmið að stuðla að auknu umferðaröryggi og að tryggja skilvirka framkvæmd höfuðborgarpakkans eins og það kallað og trausta umgjörð verkefnisins. Fjármögnuninni átti að ná fram með framlögum frá ríkinu upp á 2 milljarða króna á ári í 15 ár. Það er til og með árinu 2033. Einnig með þróun og sölu Keldnalands, þar sem stefnt skyldi að hámörkun virðis landsins, beint framlag frá sveitarfélögum upp á 1 milljarð króna á ári til og með árinu 2033 og flýti og umferðargjöldum upp á 60 milljarða króna. Til þess að sundurlega heildarkostnaðinn, sem sagður var 120 milljarðar, lítur skipting kostnaðar svona út. Heildarframlög ríkisins eiga að vera lágmarki 45 milljarðar, 15 milljarðar koma frá sveitarfélögunum og óvíst hversu mikið fæst vegna Keldnalands, en það mun væntanlega hljóða upp á einhverja milljarða. Og 60 milljarðar eiga að fást með því að rukka flýti og umferðargjöld.
Helmingur fjármögnunar á því að nást með því að rukka vegtolla innanbæjar. Ekki hafa þó enn verið samþykkt lög slíkt. Helmingurinn af fjármögnuninni er því ekki ennþá tryggður. Sósíalistar voru með fyrirvara við samgöngusáttmálann á sínum tíma, þar sem lögð var fram viðaukatillaga við samgöngusáttmálann. Fyrirvararnir voru að fallið yrði frá öllum fyrirætlunum flýti og umferðargjöld. Að lóðabrask yrði ekki heimilað á Keldnalandi, heldur úthlutað til húsbygginga, verkamannabústaða, byggingarsamvinnufélaga og annarra sem hafa áhuga á að byggja sér húsnæði þar. Þannig yrði komið í veg fyrir það lóðabrask sem áætlað er. Þriðji fyrirvarinn var að farið yrði af meiri hraða í uppbyggingu borgarlínu og strætó og jafnframt tryggt að almenningssamgöngur eru byggðar upp samkvæmt væntingum þeirra sem nota þær. Við sósíalistar erum enn sömu skoðunar á þeim fyrirvörum sem voru lagðir fram. Við sjáum að helmingur af áætluðu fjármagni hefur ekki verið tryggður, það er veggjöldin. Og við erum á móti veggjöldum, bæði vegna þess að slíkt er skattheimta sem bitnar meir á þeim efnaminni og einnig því að það eru til aðrar sanngjarnari leiðir til þess að fjármagna verkefnið. Okkur finnst eðlilegast að sameiginlegir sjóðir okkar fjármagni uppbyggingu almenningssamgangna, uppbyggingu sem er gríðarlega mikilvæg. En þegar þeir sameiginlegu sjóðir eru ekki nógu sterkir til að standa undir slíkri uppbyggingu, þá er ljóst að endurskoða þarf skattastefnu en við vitum að hinn ríku greiða ekki eins og annað launafólk. Það ætti því að vera hægt að skoða nýjar fjármögnunarleiðir. Almenningur hefur ítrekað sagst vera mótfallinn vegtollum í skoðanakönnunum og það gæti tekið mjög langan tíma að ná slíku máli í gegn á þingi. Og við getum ekki sætt okkur við þessa bið og tölum því fyrir leiðum sem njóta meiri stuðnings meðal almennings. Almenningur styður til að mynda réttlátari skattinnheimtu þar sem efnameira fólk greiðir meira til samfélagsins. Einbeitum okkur og beitum þrýstingi til að tryggja fjármögnun á almenningssamgöngum sem almenningur stendur með. Umferðar- og flýtigjöld eru gríðarlega umdeild og lítil samstaða er með þeirri leið, sérstaklega á höfuðborgarsvæðinu þar sem fyrirætluð gjöld eru áætluð. Það er líka gagnrýnivert hversu mikið framkvæmdir eru að tefjast. Samkvæmt upphaflegu markmiðunum átti 6 framkvæmdum samgöngusáttmálans að vera lokið núna og 3 öðrum í lok þessa árs. Við erum ekki komin svo langt. Á sama tíma er strætó það kerfi sem farþegar eru að reiða sig á núna í molum. Tíðnin er allt of lítil, vanfjárfestir í vagnaflotanum og svo verið þeir sem borgin sé að gefast upp á beinu ráðningarsambandi við vagnstjóra. Borgaryfirvöld tala um mikilvægi þess að bæta almenningssamgöngur en lítið er gert til að bæta stöðuna eins og hún er núna. Við sáum það í vetur þegar snjó var mokað inn í biðskýlin á sama tíma og fólk var skammað fyrir að keyra á einkabíl. Orð og gjörðir eru ekki að fara saman. Og þegar sósíalistar koma með tillögur eða athugasemdir til þess að bæta almenningssamgöngur núna er bent á að allt muni lagast með tilkomi borgarlínunar. Hvenær á þetta að klárast? Fólk er búið að bíða mjög lengi og þolinmæðin er á þrotum. Við verðum þess vegna að gera strætó betri núna, ekki bara bíða eftir að framtíðin komi einn daginn og segja fólki að bíða þolinmæð þangað til. Það þarf fyrst að tryggja grunninn áður en farið er í að byggja upp þessi framtíðarverkefni. Annars hrynja þau niður eins og spilaborgir og það er ýmsar blikur á lofti að svo sé nú að verða. Samkomulag þess batterís sem sér útfærslu samgöngusáttmálans, þar með talið borgarlínu framkvæmdirnar, er einnig sérstakt. Miðað við markmiðið að bæta samgöngur og einna helst almenningssamgöngur hefði maður haldið að þar ætti að vera fjölbreyttur hópur fulltrúa þeirra sem treysta á almenningssamgöngur. Ekki get ég séð að þeirri vít sé náð með eftirfarandi fyrirkomulagi. Betri samgöngur OHF er félag sem á að halda utan framkvæmdirnar. Stjórn þess er að mestu leyti skipað fólki sem er hliðholt áherslum atvinnurekenda, þar með talið formaður samtaka atvinnulífsins. Við sjáum á sama tíma ekki einn einasta fulltrúa frá samtökum á vegum farþega eða þeirra sem hafa reynslu af notkun almenningssamgangna og því að þurfa að reiða sig á þær. Og ef fulltrúar atvinnurekenda fá setu í stjórninni, hvers vegna er ekki fulltrúa á vegum launafólks í stjórn? Sannarlega er það hagsmunamál launafólks að samgöngur séu tryggðar á réttlátan og sanngjarnan hátt og séu ekki af kostnaðarsamar. Þannig að til þess að draga þetta allt saman, þá er mikilvægt að vera sífellt að skoða sáttmálann heildstætt og sjá hvaða leið við erum. Ef við erum ekki að ná uppfylla markmiðin, þá þarf að skoða hvernig við ætlum að gera þetta. Og við spyrjum áfram bara hvenær verður þetta allt tilbúið. Og hér hefur verið tíðrætt að
tímamóta samkomulag sé að ræða þar sem sammælst var framgang samgöngusáttmálans á sveitarstjórnarstiginu og á þingi, en eru allir sammála að gera það sem þarf til að tryggja að áætlunin gangi upp? Ég get ekki séð að svo sé og hvernig eigum við að bregðast við ef ekki gengur að fylgja áætlun? Ef ég dreif upp verstu sviðsmyndina, hvernig bregst Reykjavíkurborg við ef aðrir aðilar standa ekki við sáttmálann? Meðan við umræðurnar hér í dag þá virðist þetta standa á veikum fótum í augnablikinu og það þrýstingur á að fyrirkomulagið verði endurskoðað. En sama hvað gerist, þá skiptir mestu máli að almenningssamgöngur verði byggðar upp út frá hagsmunum og þörfum þeirra sem nota þær. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég þakka fyrir umræðuna hér í dag. Það er ágætt að fá að vita hver afstaða meirihlutans er í þessu máli. Hún er skýr, okkar afstaða er líka skýr. Og það er ljóst að forsendur samgöngusáttmálans hafa breyst í veigamiklum atriðum og hér eru mikinn forsendubrest að ræða. Það er engum blöðum við það að fletta. Hér er bæði vanáætlaða kostnaðaráætlun að ræða og eins og fram kemur í nýuppfærðri kostnaðaráætlun sem hækkar 50 milljarða og vanefndir á framkvæmdum að ræða sem átt að vera í algjörum forgangi og vera lokið 2021. Slíkar vanefndir og vanáætluð kostnaðaráætlun kalla á endurmat á samningnum og því rétt að endurskoðunarákvæði samgöngusáttmálans verði virkjað. Rétt er að minna á að nú þegar hafa bæjarstjórar höfuðborgarsvæðinu stigið fram og lýst áhyggjum sínum og efasemdum sínum kostnaðarhækkanir sáttmálans og telja endurmeta þurfi samninginn. En það er ljóst að meirihlutinn gerir lítið úr vilja bæjarstjórana hér á höfuðborgarsvæðinu. Þá minni ég líka á að eins og ég sagði hér upp á fundar að þá hefur sömuleiðis formaður umhverfis- og samgöngunefndar Alþingis haft áhyggjur af þróun mála og ætlar að beita sér fyrir endurskoðun samningsins á Alþingi. Þannig að það er komið víðtækur stuðningur við það að kalla eigi eftir endurskoðun sáttmálans. Það er alveg ljóst. En meirihlutinn lokar augunum fyrir því. Hann einangrar sig við það að vilja ekki endurskoða þennan sáttmála þegar allir bæjarstjórar og formaður samgöngunefndar og fjármálaráðherra telja að það eigi að endurmeta þennan sáttmála. Og það er því með ólíkindum að það kveði við annan tón hjá meirihlutanum og hann telur í rauninni algjöran óþarfa að virkja þetta endurskoðunarákvæði sáttmálans og talar að vernda stöðuleika og stöðuleiki sé lykilatriði varðandi sáttmálan. Maður spyr sig hvaða stöðuleika? Er það stöðuleiki aðgerðaleysi og vanáætlanir? Vanefndum þar sem engum framkvæmdum er lokið sem eiga nú að hafa verið lokið og vanáætlaðar kostnaðaráætlanir sem hækka 50 milljarða frá upphaflegri áætlun. Sveitarfélögin bera ábyrgð á framvindu sáttmálans. Miðað við fjárhagsstöðu Reykjavíkurborgar er það með ólíkindum að meirihlutinn hafi ekki áhyggjur af þeirri gríðarlegu hækkun sem hefur orðið á samningnum eða þeirri gífurlegu hækkun sem hefur orðið á Sæbrautarstokk sem hljóðar upp á 15,5 milljarð. Því hefur reyndar verið ósvarað hér á þessum fundi hvernig svo hækkun verður fjármögnuð. En sennilega verða sett á stokkagjöld en ég hef heyrt að borgarstjóri hafi viðrað þá hugmynd við Alþingi og þá yrði það viðbót við þau tafagjöld og vegtolla sem meirihlutinn boðar. Sem sagt auknar álögur á skattgreiðendur og enn þyngri byrði fyrir skattgreiðendur. Það er líka óábyrgt að meirihlutinn hafi ekki áhyggjur af því að enn ríki gríðarleg óvissa samgöngum samgöngusáttmálans og að enn hafi ekki verið lögð fram rekstraráætlun fyrir borgarlínu eða hver eigi að reka hana. Þessu hefur heldur ekki verið svarað hér í dag og þessi rekstraráætlun hefur ekki verið lögð fram og það er óábyrgt að halda áfram með verkefnið meðan þetta liggur ekki fyrir. Það er alveg ljóst.
Hér talaði borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson að hér væri verið að grafa undan þverpólitískum sáttmála með tillögu okkar sjálfstæðismanna. Ef einhver að grafa undan sáttmálanum, þá það borgarstjórnar meirihlutinn sem gerir það með sínum vanefndum. Við boðum hér bókun og borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson mun gera grein fyrir bókun okkar sjálfstæðismanna. Borgarfulltrúin hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Ég vil þakka fyrir þessar að ýmsu leyti ágætu umræður samgöngusáttmálann og samgöngumálin. Ég sagði það hér í andsvari eða ræðu fyrir í dag að mér fannst oddviti Sjálfstæðisflokksins gera nokkuð skýra grein fyrir því að Sjálfstæðisflokkurinn staði með öllum verkefnunum í samgöngusáttmálanum. Ekki voru allir félagar mínir fyllilega sammála því og höfðu nokkuð til síns máls, en því var allavega ekki mótmælt nema þá af öðrum félögum oddvitans í Sjálfstæðisflokknum í seinni ræðum þeirra sem í raun höfðu allt á hornum sér varðandi samgöngusáttmálann. Og það lýsir kannski svona andanum í borgarstjórn þegar kemur að aðalskipulagi samgöngumálum. Þessum svona stóru lykilmálum sem að það að stýra borg gengur út á, að Sjálfstæðisflokknum gengur illa að ná saman þessa hluti efnislega og í meginatriðum. Já, nema þá svona tillögum að sem alveg opinn að endurskoða eitthvað sem áður hefur verið ákveðið, þannig að Sjálfstæðisflokkurinn geti þá fengið eitthvað vettvang til þess að takast á það í eigin röðum hvað flokknum finnst þegar kemur að framtíðarsýn og framtíðinni. En ég held að orku og athygli þeirra sem koma af samgöngumálum og framvindunni í því hér á höfuðborgarsvæðinu sé miklu betur varið til þess að hrinda þessum framkvæmdum í verk, huga að því hvað geti bæst við og hvað þurfi til að ná árangri í loftslagsmálum varðandi önnur markmið samgöngusáttmálans og hlakka í raun til þessa árs meðal annars vegna þess að það mjög margt sem að mun koma fram bæði af skipulagstillögum og beinum framkvæmdum. Hér hefur fleiri en einn og fleiri en tveir borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins verið að kalla eftir skóflustungum og ég bara vonast til þess að við getum mætt þeirri eftirspurn og mun leggja mig fram að bjóða aldrei borgarstjórn til þess að vera viðstödd við slíka viðburði vegna þess að við höfum svo sem ekki verið að gera það hingað til þegar við höfum verið að efna til og klára verkefni í samgöngusáttmálanum en kannski mikilvægt í ljósi þessar umræðu að gera þetta allt saman eins sýnilegt og hægt er. Samgöngusáttmálinn stendur vel fyrir sínu og byggir á framtíðarsýn sem mjög margir hafa komið að því að móta. Og skiptir mjög miklu máli í mínum huga að hann hafi markvissan og góðan framgang. Það býsna mikið af því stýrikerfi sem var sett upp þegar fyrir hendi og ég skil meginþorra borgarstjórnar þannig að fólk vilji nú að verkin verði látin tala og ég fer bara með þau skilaboðin í frekari samtöl og viðræðu við fulltrúa ríkisstjórnarinnar sem að koma þessum málum. Legg til að tillögu að virkja endurskoðunarákvæði verði felld og vil bara að síðustu hnykkja á því að hér var spurt hvort það væri ekki rétt munað og ég held að það hafi verið Friðjón Friðjónsson sem spurði að því að ég hefði leitt viðræður sveitarfélagana tilraunaverkefni til 10 ára á sviði almenningssamgangna 2011 að nei, það rangt munað í þeirri samninganefnd fyrir hönd
SSH eða Sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu sátu Gunnar Einarsson, bæjarstjóri í Garðabæ sem var formaður nefndarinnar, Ármann Kr. Ólafsson, bæjarstjóri í Kópavogi, Ellý Katrín Guðmundsdóttir borgarritari og Haraldur Sverrisson, bæjarstjóri í Mosfellsbæ. Með nefndinni starfaði Páll Guðjónsson, framkvæmdastjóri SSH. En læt ég þessu lokið og ítreka að ég legg til að tillagan sé felld. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóð undir þessum lið þessar umræðu og telst þá umræðu lokið og við göngum til atkvæðagreiðslu tillöguna. Nei. Jú, lesum það eftir atkvæðagreiðslu. Já. Það vantar ykkur inn í salinn. Friðjón. Þá erum við fullmönnuð og þá er borin upp tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins endurskoðun ákvæða samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins. Borist hefur málsmeðferðartillaga að fella tillöguna og göngum við til atkvæðagreiðslu þá málsmeðferðartillögu. Er þetta ekki málsmeðferð? Nei, þetta fyrir ekki, þetta er misskilningur forseta. Það er ekki, já. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu tillöguna og þeir sem eru samþykkir tillögunni vinsamlegast gefa þess merki. Þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefa merki. Já, þeir sem eru samþykkir í tillögunni vinsamlegast gefa þess merki. Já. Já, og þeir sem að móti kunna vera. Og tillagan er felld með atkvæðum meirihluta og VG og hjásetu sósíalista. Meirihluta VG, já. Og þá göngum við til næsta máls á dagskrá sem já, fyrir ekki við ætlum að lesa bókun Helgi Ás Skjöldason, borgarfulltrúi. Já, þetta er bókun Sjálfstæðisflokksins undir þessum öðrum dagskrárlið. Frá undirritun samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins hafa fulltrúar Sjálfstæðisflokks undirstrikað mikilvægi þess að gætt verði tímaáætlun framkvæmda og ráðdeild hvað varðar framkvæmdakostnað. Með sáttmálanum þyrfti að tryggja frelsi og val í samgöngum, einn faramóti skyldi ekki útiloka annan. Framtíðin ætti að fela í sér valfrelsi og sveigjanleika. Tæpum 4 árum eftir undirritun sáttmálans ríkir hins vegar enn mikil óvissa fjármögnun hans. Jafnframt kom nýverið í ljós að tilteknar framkvæmdir reyndust stórlega vanáætlaðar langt umfram verðbætur. Að auki hefur ekki verið lokið við neina þeirra flýtiframkvæmda sem tilgreindar voru sem forgangsverkefni í sáttmálanum. Telja fulltrúar Sjálfstæðisflokks því æri tilefni fyrir ríki og sveitarfélög höfuðborgarsvæðisins að hefja tafarlaust viðræður endurskoðun þeirra framkvæmda og kostnaðaráætlana sem liggja til grundvallar sáttmálanum. Það þarf ávallt að viðhafa ábyrgð og ráðdeild þegar sýslað er með almannafé. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að lesa upp bókun og við göngum til 3. liðar á dagskrá sem umræða hlutfall félagslegs húsnæðis í borginni að beiðni borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands. Og frummælandi í því máli er borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir.
það ástand hefur verið. Það er erfitt að finna húsnæði á viðráðanlegu verði og margt fólk neyðist til að búa við óviðunandi aðstæður. Fjöldi býr í ósamþykktu húsnæði þar sem ýmsar hættur geta skapast líkt og ófullnægjandi brunavarnir sem á við þegar leitast við að koma sér fyrir í húsnæði sem ekki hannað til búsetu. Margt fólk greiðir allt of hátt verð í leigu og býr við gríðarlegt óöryggi í húsnæðismálum. Og þá hefur fjöldi barna sem býr við ótryggar húsnæðisaðstæður fjölgað gríðarlega. Fyrir rúmum 3 árum, þann 1. desember 2019, þá bjuggu 153 barnafjölskyldur við ótryggar aðstæður og voru á biðlista eftir félagslegu leiguhúsnæði. Og þann 1. desember 2022 þá var fjöldi barnafjölskyldna í slíkri stöðu komin upp í 206, fjölgun 53 barnafjölskyldur sem að búa við mjög erfiðar aðstæður í húsnæðismálum og þar af það voru 411 börn. 411 börn sem búa við ótryggar aðstæður í borginni og fjöldinn fer vaxandi. Þar sem borgin gerir ekki ráð fyrir því að byggja yfir þau sem eru í neyð. Tölurnar á biðlistanum þær breytast með tímanum en staðreyndin er sú að það er alltaf stór hópur sem er í neyð, skilinn eftir og látin bíða til lengdar eftir það húsnæði sem hentar. Á síðast ári þá var meðaltími eftir félagslegu leiguhúsnæði 16 mánuðir og þar á undan 22 mánuðir. Núna eru samtals 895 manneskjur sem eru að bíða eftir félagslegu leiguhúsnæði. Og með því þá er ég að tala biðlistan sem að nær utan almennt félagslegt leiguhúsnæði en svo eru aðrir biðlistar sem ná til hópa í annarri stöðu. Og borgin er með húsnæðisstefnu og áætlanir sem eiga miða að því að við fáum öll viðeigandi húsaskjól. Borgaryfirvöld hafa lengi verið með markmið að stefna því að 25% nýrra íbúða verði á vegum húsnæðisfélaga sem ekki eru rekin í ágóðaskyni og 5% þeirra verði félagslegar íbúðir. Og núna er hlutfallið þar með 5% í kringum það. Núverandi stefna, hún hefur samt augljóslega ekki verið að sinna þörf þeirra sem að bíða eftir öruggu húsnæði en stefna borgarinnar byggir meðalans á því að félagshúsnæðir fyrir hönd borgarinnar kaupi sig inn í ný uppbyggingarverkefni. Og í öllum uppbyggingarsamningum sem samið er á grundvelli samningsmarkmiða þá er samið 5% kauprétt félagsbústaða. Og þannig hafa 177 íbúðir farið til félagsbústaða árunum 2018 til 2022 en það er ekki tæmandi talning þar sem að það liggur ekki fyrir íbúðafjöldi í samningum á Ártúnshöfða og bensínstöðva lóðirnar. En er þessi útfærsla að virka? Er stefna borgarinnar að ná utan þau sem eru í þörf? Og svo er ekki. Þessi fjöldi þeirra sem bíða til lengdar eftir félagslegu leiguhúsnæði er mjög mikill og ég ætla að beina sjónum sérstaklega að barnafjölskyldum í þessari umræðu. Þegar við lítum tilbaka og skoðum þróunina á fjölda barnafjölskyldna sem bíða eftir öruggu húsnæði að þá eru tölurnar sem að þar koma fram sláandi og sýna okkur að börn eru sífellt skilin eftir í borginni Reykjavík og ég skoðaði stöðuna með febrúar ár hvert og fór eins langt aftur og bak og tölfræðivefur borgarinnar leyfði mér og þar má sjá sem sagt að fjöldi barnafjölskyldna á bið eftir það félagslegu leiguhúsnæði hefur verið í kringum 200 barnafjölskyldur og það er þessi mynd. Ég skoðaði hver var staðan í febrúar ár hvert, hvað eru margar barnafjölskyldur að bíða eftir félagslegu leiguhúsnæði. Og við sjáum þarna þróunina, þetta breytist þetta síðan eftir mánuðum, en við sjáum þarna þróunina, þetta hefur verið í kringum 200 barnafjölskyldur, það fór niður á við á síðust árum, en núna er staðan þannig, miðað við febrúar, að það eru 216 barnafjölskyldur að bíða eftir félagslegu leiguhúsnæði hjá borginni, sem hafa fengið þau skilaboð, staða þín er metin þannig að þú og fjölskylda þín er í þörf fyrir húsnæði, en þú þarft að bíða og við vitum ekki alveg hversu lengi. Og með barnafjölskyldum þá er ég að tala einstæða foreldra og hjón eða sambýlisfólk með börn. Og svo ég komi að húsnæðisstefnu borgarinnar þá segir þar með leyfi forseta.
Það er stefna Reykjavíkurborgar að allir borgarbúar hafi öruggt húsnæði á viðráðanlegu verði, hvort sem fólk þarfnast stuðnings með húsnæðismál sín eða ekki. Húsnæðisstefna Reykjavíkurborgar nær þannig utan húsnæðisþarfir allra borgarbúa óháð eignaformi, stærð og gæðum húsnæðis. Tilvitnun lýkur. En við vitum að staðan er ekki svo. Það er ekki verið að taka utan húsnæðisþarfir allra borgarbúa, þar sem fjöldi er að bíða og svo er einnig fjöldi sem er í brýnni þörf en uppfylla ekki öll skilyrðin sem þarf til að komast inn á biðlista eftir félagslegu leiguhúsnæði. Og til að eiga möguleika á því þá þarf að vera metin til stiga sem segja til hversu slæmt þú hefur það fjárhagslega og félagslega og stigafjöldin er svo mismunandi eftir fjölskyldu stærð. Og til að vera metin í þörf þá þarf að vera með tekjur undir ákveðnu marki og sem dæmi þá eru þau sem eru með eitt barn, saman hvort það sé einstaklingur, hjón eða sambúðarfólk, þau þurfa að vera metin til 12 stiga út frá ákveðnu matsviðmiði sem er metið út frá 6 þáttum sem er staða umsækjanda, staða maka, tekjur á ársgrundvelli, fjöldi barna, félagslegar aðstæður og svo er litið til þess hversu lengi viðkomandi hafi búið í Reykjavík. En við sjáum að núverandi stefna er augljóslega ekki að virka. Það er ekki hægt að ætlast til þess að fjöldinn allur sé að bíða eftir öruggu húsnæði og borgi á meðan rándýra leigu eða búi inn á öðrum. Og sósíalistar hafa margoft lagt fram tillögur að byggja fyrir þau sem eru í þörf og eða biðlistum, en alltaf hefur svari verið það að ekki sé talin þörf á því og ekkert í gögnunum sýni fram á að það þurfi að auka uppbyggingu félagslegs húsnæðis, þó að þessar tölur tali sínu máli. Þannig að ég spyr hver er áætlunin? Það gengur ekki að segja að áætlunin sé að halda áfram á sömu braut því að sú vegferð gengur ekki og það gengur ekki að segja að biðlistar hafi helmingast og að við þurfum bara að halda áfram á sömu braut af því að það gerir ekkert fyrir þau sem að sitja eftir í þörf. Nýlega var sett fram samkomulag aukið framboð íbúðarhúsnæðis fyrir árin 2023 til 2032 og fjármögnun uppbyggingar hagkvæmra íbúða og félagslegs húsnæðis. Og markmið þess er að byggja meira óhagnaðardrifið og á félagslegum grunni, en það er samt ekki miðað við að auka hlutfall félagslegs leiguhúsnæðis í borginni. Stundum skarast þessar tvær tegundir húsnæðis, það er rétt að taka það fram, en það eru líka mörg tilfelli þar sem að þau sem eru að bíða eftir félagslegu leiguhúsnæði eru ekki að fara að uppfylla kröfurnar sem eru að baki þess að geta fengið það sem er skilgreint sem óhagnaðardrifið húsnæði. En hvað felst þá í þessum óhagnaðardrifnum íbúðum eða þessu hagkvæmum íbúðum sem fjallað er í nýframlögðu samkomulagi og með leyfi forseta þá er það svohljóðandi: til hagkvæmra íbúða á viðráðanlegu verði teljast þær íbúðir sem eru byggðar án hagnaðarsjónarmiða, svo sem uppbygging sem nýtur stofnframlaga, húsnæði fyrir stúdenta, tiltekna hópa eldri borgara og öryrkja, en einnig þær íbúðir sem byggðar eru fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur sem falla undir hlutdeildarlán, tilvitnun lýkur. Og þannig að hér er að ræða ýmsar skilgreiningar á hagkvæmum íbúðum sem eiga að henta fjölbreyttum hópum. Það meðal annars talað íbúðir sem henta stúdentum, tilteknum hópum eldri borgara og öryrkja, en svo líka eru þarna inn í kaup íbúðir sem eru þá hugsaðar fyrir fyrstu kaupendur. En í þessu samkomulagi þá er ekki verið að auka hlutfall félagslegs leiguhúsnæði sem er áfram miðað við að verði 5%. Og svo við tökum til dæmis stöðu öryrkja að þá er það þeirra hópa sem eru mikilli þörf á félagslegu húsnæði. Öryrkjar hafa jafnvel ekki tök á því að kaupa íbúð þó hún sé skilgreind sem hagkvæm. Öryrkjar hafa jafnvel ekki tök á því að fara í stúdentaíbúð eða íbúð sem er byggð af vegum húsnæðisfélaga verkalýðsfélaga þar sem það húsnæði nær þá utan þau sem hafa verið starfandi á vinnumarkaði síðustu mánuði. Þannig að miðað við allar þessar forsendur þá er spurningin hvernig er planið, hvernig að byggja yfir öll þau sem eru í þörf og tryggja að þau sé ekki að bíða til lengdar. Og núna eru 895 að bíða eftir almennu félagslegu leiguhúsnæði hjá borginni. Þannig að spurningin er hvernig sé Reykjavíkurborg fram að tryggja öllum sem nú er í bið eftir slíku húsnæði þannig heimili og hvað er gert ráð fyrir því að þau þurfi að bíða lengi.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Magnús Davíð Nordal. Gjörðu svo vel. Já, forseti, virðulegur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir, bara þakka þér fyrir þessa fínu ræðu og eins fyrir að koma með þetta mál hér á dagskrá. Borgarfulltrúinn saknaði eins í þessari ræðu og það er kannski að fjalla þessi mál með heildstæðum hætti vegna þess að höfuðborgarsvæðið er annað og meira en bara Reykjavík. Og ef við berum Reykjavíkurborg saman við hin sveitarfélagin á höfuðborgarsvæðinu þá erum við að standa okkur mjög vel. Við erum með 22 félagslegar íbúðir á hverja 1000 íbúa á meðan Garðabær er með það bil 2 félagslegar íbúðir á hverja 1000 íbúa. Það sveitarfélag sem kemur næst á eftir Reykjavíkurborg er Kópavogur með 11 félagslegar íbúðir á hverja 1000 íbúa. Þannig að ég held að það er spurt hver er lausnin. Ég held að hún sé kannski ekki síst svo að við sem hér erum í borgarsveitur Reykjavíkur þrýstum á önnur sveitarfélög að leið mér að grípa þannig til orða, gera þessi brók og standa sig jafn vel úr Reykjavíkurborg þegar að kemur að þessu, að byggja upp félagslegt húsnæði. Svo er eitt sem að þarf að tiltaka líka og það er að reglum var nýlega breytt hvað varðar lögheimilisskráningu. Þar að þú þarft ekki að hafa átt lögheimili í Reykjavík í tilskilin lágmarkstíma en þetta telja þeir sem eru í fyrirsvari við félagsbústaði að hafi verið eina ástæðan þess að biðlistanir lengdust umtalsvert. Þannig að borgarfulltrúinn saknaði þess aðeins að þetta væri, að þetta mál væri rætt með heildstæðum hætti í ræðu borgarfulltrúans. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari, ekki satt? Sanna Magdalena Mörtudóttir, gjörðu svo vel. Forseti, þetta er mjög heildstætt. Þetta snýst það hvernig við sem Reykjavíkurborg ætlum að sinna okkar skyldum gagnvart Reykvíkingum sem að búa hér og þetta er ekki í lagi hvað önnur sveitarfélög standa sig illa en eftir stendur svo spurning hvernig ætlum við að mæta þörfum Reykvíkinga sem hafa sótt félagslegt leiguhúsnæði og eru núna á biðlista. Má þá skilja að með því að hvetja önnur sveitarfélög til þess að byggja, til þess að stytta biðlistan, að þá sé ætlast til þess að Reykvíkingar fari úr sínu sveitarfélagi og flytji þá í annað sveitarfélag þar sem að Reykjavíkurborg sé ekki að ná að mæta þörfum þeirra. Og já, vissulega var reglum breytt varðandi lögheimilisskráningu en það er samt sem að þannig að þú færð í rauninni 1 stig fyrir að hafa búið í Reykjavík í 12 mánuði eða lengur, þannig það er alveg litið til þess þegar að vera að skoða matsviðmiðið. Þannig að ég sem borgarfulltrúi í Reykjavík sé þennan vanda og sé þennan biðlista og hugsa með mér hvernig ætlum við að leysa það og gætum við tekið eitthvað svona umræðum hvernig við ætlum að uppfylla skyldur okkar gagnvart þeim Reykvíkingum sem nú er á bið eftir félagslegu leiguhúsnæði. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara ansvari og veit þá ansvar öðru sinni Magnús Davíð Nordal, gjörðu svo vel. Já, forseti og virðulegur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir, takk fyrir þetta andsvar. Spurt eiga þá íbúar Reykjavíkur að flytja til annarra sveitarfélaga ef þau sveitarfélög fara að byggja meira félagslegu húsnæði. Ég held að getum líka snúið þessu við og þá með vísandi þess sem ég sagði hér áðan að reglum fyrir lögheimilisskráningu var breytt. Þannig að það má líka ætla að fólk sé einmitt að sækja til Reykjavíkur, vilji jafnvel búa í öðrum sveitarfélögum, geti það ekki, sæki hingað vegna þess að við höfum hér verið mjög duglega að byggja félagslegt húsnæði. Þannig að ég held að þessu sé svolítið snúið á hvolf hjá borgarfulltrúanum hvað þetta varðar. Og auðvitað eigum við að þrýsta á önnur sveitarfélög að standa sig eins vel og Reykjavíkurborg hefur gert hvað þetta varðar. En tölurnar tala sínu máli. Það eru 22 félagslegar íbúðir á hverja 1000 íbúa í Reykjavík á meðan í Kópavogi er það helmingi minna. Og svo ferði sveitarfélögin þar fyrir neðan komin í Garðabæ og þá ertu með 2 íbúðir. Auðvitað eigum við að þrýsta á þessa aðila og þetta er auðvitað hluta til ástæða þess að biðlistarnir eru svona langir hjá okkur. Höfuðborgarsvæðið er ein heild. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá ansvar öðru sinni Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, tölurnar tala sínu máli og það er staðreynd að reglunum var breytt en það er líka staðreynd að það er þannig að núna eru 895 að bíða eftir félagslegu leiguhúsnæði þannig ég myndi gjarnan vilja fá umræðu hvernig við sjáum fyrir okkur að eyða þessum biðlista eða hvort það sé pælingin að við gerum það ekki, hvernig við sjáum fyrir okkur að mæta þörf þessara 895
sem eru núna að bíða og hafa verið metin í þörf fyrir félagslegt leiguhúsnæði í borginni vegna félagslegra aðstæðna og fjárhagslegra aðstæðna, þannig hvað ætlum við að gera til að mæta þeim? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og það næst á mælendaskrá Heiða Björg Hilmisdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það vissulega stefna Reykjavíkurborgar að allir borgarbúar hafi öruggt húsnæði og það sé á viðráðanlegu verði fyrir alla, hvort sem að fólk þarfnast til þess stuðnings eða ekki. Og þannig nær í rauninni húsnæðisstefna Reykjavíkurborgar utan húsnæðisþarfir allra borgarbúa, óháð hver á húsnæðið eða hver fjárhagsgeta eða sér þarfir, hvaða þarfir það eru sem að viðkomandi mögulega hefur. Og þannig stefnan, spurt hvert planið. Það auðvitað mikilvægt að við séum alltaf að meta þarfir og óskir samfélagsins fyrir húsnæði og við vinnum alltaf að því að svara þeim þörfum og óskum og það er gert. Og það í rauninni bara tryggja húsnæði fyrir fólk, hvort sem það vil kaupa eða leigja eða búa þröngt eða búa þétt eða vill hafa bílastæði eða nálægt almenningssamgöngum eða fólk sem þarf aðgengilegt húsnæði eða húsnæði með þjónustu og svo framvegis og það auðvitað það sem við erum að gera og í rauninni Reykjavíkurborg hefur gert mjög myndarlega undanfarin ár og ég verð að segja að svona í kjölfar samþykktar húsnæðisstefnu borgarinnar og þeirra samningsmarkmiða sem hér hafa nú verið nefnd að þá hefur mjög mikið breyst í borginni og við erum þar líka að horfa á ekki bara það á nýjum uppbyggingarsvæðum verði, eða samningsmarkmiðin voru þau á nýjum uppbyggingarsvæðum verði 20% íbúða í hverjum leiguíbúðir, stjórnundaíbúðir, íbúðir í eigu félagsbústaða fyrir aldraða og búseturéttaríbúðir eða 5% félagsbústaða heldur líka það að við værum að bæta félagslega blöndun inn í hverfum og að við festum þessa kauprétt félagsbústaða á 5% íbúða inn í þessum nýju svæðum. Það skiptir líka máli, því það skiptir líka máli gæði borgarinnar sem þú býrð í. Nú síðan hefur borgin sett fram húsnæðisáætlun sem að kannski tengist þessu ekki beint en óbeint samt því það gerir okkur kleift því hún þarf auðvitað bæði að byggja á þörfum og óskum íbúa. Þar á meðal þeirra sem bíða eftir félagslegu leiguhúsnæði en líka öllum hinum sem að kjósa mögulega einhverja aðra húsnæðiskosti. Og þetta sett fram og þar má sjá stöðu húsnæðismála hverju sinni og hvernig borgin hugsar sér að mæta þörfum og óskum samfélagsins og hvað líka raun eftir þeim efnum. Og borgarstjóri hefur síðan gert árfórunslega það bil, lagt fram stöðuna og við hefum kynnt hana hér hverju hausti. Þannig að við fylgjumst vel með stöðu húsnæðismála í borginni og það vel að mér finnst í rauninni að í þeim rammasamningi sem við skrifum undir daginn við Húsnæðis- og mannvirkjastofnun og innviðaráðherra að þá byggir það að mjög mörgu leyti á þeirri vinnu sem að Reykjavíkurborg hefur unnið undir forystu borgarstjóra og fleiri aðila hér sem hafa verið hér brautryðjendur. Við höfum sýnt og við höfum náð árangri. Og þannig ætlum við að gefa í og núna erum við að tala 30% verði hagkvæmar og vistunaríbúðir en við höldum okkur vissulega eins og borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir sagði í sinni ræðu við það markmið að 5% af íbúðunum verði félagslegt húsnæði. Við erum að ræða þann anga af húsnæðinu en það er alls ekki þannig að allir vilji búa þar eða geti en það er auðvitað mikilvægt og gríðarlega mikilvægt að fyrir þá sem að fyrir því geta verið margar ástæður að þú þurfir á því að halda að fá stuðning sveitarfélagsins þíns til þess að koma þaki yfir höfuðið og yfir fjölskylduna þína eða eignast fastan samastað og það geta verið félagslegar aðstæður, það geta verið tekjur og
annað slíkt. Og fólk í þessum aðstæðum getur auðvitað sótt félagslegt húsnæði til borgarinnar og það verkefni höfum við tekið mjög alvarlega. En mér finnst samt rétt að geta þess að leigan til dæmis hjá bæði húsnæðisfélagi Bjargi sem svona leigufélag á vegum verkalýðshreyfingarinnar og Brynju húsjós sem félag á vegum Öryrkjabandalagsins. Þar sama tekjubil í gildi og alls ekki nein hærri leiga. Þannig að í rauninni má segja að þessi félög séu svolítið að mæta þörfum að mörguleyti sama hóps og við séum kannski, jafnvel að þróa okkur meira en í að mæta svona sérhæðari hópunum. Þannig að mín skoðun svo að aðalatriði sé að það sé nægt húsnæði og það eins og Reykjavíkurborg hefur lagt upp með. Aðalatriði ekki hver á húsnæðið. Heldur það að óháð því í hvaða stöðu þú ert að þú getir eignast það húsnæði sem að þig langar til í borginni, leigt það húsnæði sem að þig langar til og fólk búi við húsnæðisöryggi. Því það auðvitað það sem fyrst og fremst og það mikilvægasta. Og það hefur við auðvitað verið að vinna með félagsbústöðum, með að vinna með sérstaka hópa, að koma yfir þá húsnæði þannig að enginn sé á hrakhólum með það eða viti hvar hann eigi heima. Og við greiðum auðvitað sérstakan húsnæðisstuðning ofan á það því að þú kýst að leigja annar staðar heldur en hjá félagsbústöðum þó að þú tilheyrir þessu tekjubili eða búir við félagslegar áskoranir eða eitthvað slíkt sem að þá getur þú sótt sérstakan húsnæðisstuðning og við niður greiðum leiguna óháð því hver á húsnæðið. En við erum samt að gera áfram. Við höfum fjölgað húsnæði mjög mikið á undanförnum árum og ég hlynnt því og við eigum ekki að þurfa að hafa langa biðlista eftir húsnæði hjá okkur. Við höfum á síðasta kjörtímabili, á tímabilinu 2018-2022, þá fjölguðum við í eignasafninum 404 einingar og ef við horfum bara úthlutanir hjá félagsbústöðum árinu 2021, þá voru það tæplega 300, en þess má geta að þar fara saman milliflutningar og nýjar úthlutanir. Þannig ég ætla aðeins að fara ofan í það og ég sá að borgarfulltrúinn lagði mikið upp úr biðlistum sem ég skil og það auðvitað eitt af því sem ég tekið til greina þegar ég verið að skoða og meta þörf á markaði. En það samt þannig að það mjög mikil hreyfing á félagslegu húsnæði og það ekki þannig að fólk fái úthlutað félagslegu húsnæði og búi síðan þar sem eftir Þrátt fyrir það að 84% leigjenda séu mjög ánægðir með það að leigja og ánægðir með þjónustuna sem þeir fá. Það bara þannig að það tölvur hreyfing og núna á biðlista eins og komið fram í máli Sönnu Magdalenu Mörtudóttur, borgarfulltrúa, á bið 872 einstaklingar. Upphafi síðasta kjörtímabils voru það 954 en á sama tíma höfum við úthlutað 800 íbúðum. Þannig og 373 þar til viðbótar hefur fengið milliflutning. Þannig að þegar við tölum biðlista þá verðum við líka að tala hreyfanleikan og hversu margir fá úthlutað og að þetta ekki alltaf sama fólki sem á biðlistanum. Heldur kemur fólk, skráir sig eðlilega og sum af þeim sem skrá sig hjá okkur fá mögulega úthlutað annar staðar, kjósa að búa annar staðar, kjósa að flytja til félagsbústaða og þannig á þetta að vera og það held ég eitt af því sem sem ég sýna að þetta kerfi farið að virka svolítið betur og það meiri hreyfanleiki á milli. Og eftir að hér var talað barnafjölskyldur þá voru síðasta kjörtímabili 316 barnafjölskyldur sem fengu úthlutað og ég fór nú ekki svona langt aftur eins og 2013 en það vissi ég svo sem ekki alveg inntökgræðunar hér. Þannig að það alls ekki þannig að börn séu skilin eftir í borginni, hreint ekki og barnafjölskyldur eru alltaf í forgangi og það litið til þess að hjálpa þeim með að útvega sér húsnæði hvort sem hjá félagsbústöðum eða annar staðar og margir fá líka stuðning til þess að finna sér húsnæði annar staðar og fá það til þess að niðurgreiða þá leigu, húsnæðisstuðning og sérstakan húsnæðisstuðning ef þú tilheyrir þeim hóp sem gæti fengið úthlutað þarna. Þannig að fjölskylduna ganga fyrir og við eigum auðvitað aldrei að láta fjölskylduna bíða en ég held að það sem framundan að halda áfram að fjölga svona hratt því að það mikið að fjölga 100 íbúðir á ári í eignasafni þar sem íbúðirnar núna það orðnar yfir 3000 en við höfum verið að fjölga 100 á ári
og ætlum að gera það næstu 5 árin. Við erum að tala að mögulega eftir 5 ár þá gætum við fækkað niður í 80 ári. Það ætti að geta ná nokkuð vel utan þennan biðlista nema að það verði einhverjar breytingar. Og fyrir því erum við alltaf vakandi og ég myndi segja að við höfum svona náð nokkuð vel að ná utan þessar þarfir núna. Ég hefði auðvitað vilja að við hefum geta fjölgað en það meira á síðasta, svo við ætluðum okkur, við vorum að tala 500 en það alltaf líka spurningum þess að geta á markaði. Ég held að það sé mjög farsælt fyrir leigjendur félagsbústaða að við séum að leggja áherslu á þessa félagslegu blöndun og ég held að næst sé að leggja sérstaka áherslu á uppbyggingu á húsnæði fyrir fatlað fólk, búsetukosti fyrir einstaklinga sem að gjarnan bíða lengur heldur en fólk sem með börn og svona horfa á svolítið nýsköpun og fjölbreyttari búsetu möguleika. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Ekki eru fleiri á mælendaskrá. Einmitt, og þá til þess að loka umræðinu gerir ég ráð fyrir Sanna. Þá að lokum kemur Sanna Magdalena Mörtusdóttir borgarfulltrúi og lokar þessari umræðu félagslegt húsnæði í borginni. Gjörðu svo vel. Forseti og borgarstjórn, nú hefur stærðfræði aldrei verið mín sterkasta hlið. Ég sé töluna 895 sem eru núna að bíða eftir félagslegu leiguhúsnæði hjá Reykjavíkurborg. Talað að fjölga íbúðum 100 ári. Hvaða skilaboð eru við að senda þeim sem nú eru að bíða? Hvernig á ég að taka þessi skilaboð og svara þeim sem eru núna að bíða eftir húsnæði, hafa sóst eftir að búa hjá félagsbústöðum og vilja fá félagslega leigt húsnæði? Þannig hvaða skilaboð eiga þau að taka út úr þessari umræðu? Að Reykjavíkurborg sé búin að vera rosalega dugleg, þau þurfi bara að halda áfram að vera þolinmóð. Það mikið talað hérna núna hvað hefur verið gert en ekki hvernig við ætlum að leysa núverandi stöðu. Nema að sú lausn felist í því að þau sem eru í þessari stöðu bíði bara, bíði. Ég fór yfir meðaltali áðan, það beðið til lengdar, það staðreynd. Og þegar þú ert á þessum biðlista þá ert ekki að pæla í því hvað að gerast hjá öllum hinum sem eru á biðlista og hafa fengið íbúð. Þú ert ennþá í sömu ömurlegri stöðinni. Þannig já, ég hefði gjarnan viljað fá svona meiri umræðu hvernig við ætlum að mæta þessari stöðu, að það eru svona mörg sem eru að bíða og eru að bíða til lengdar. Það talaði að sé verið að fjölga en það ekki verið að fjölga nógu hratt, þannig það þá bara rétt skilið hjá mér að það sé til ásættanlegt að það sé alltaf ákveðin hópur sem eru á biðlista og á biðlista þá ekki eins og sért eitthvað svona bara bíða að því þú viljir fá eitthvað sem við líka betur við, það að því þú ert í þannig þörf að þú þarft að fá öruggt húsnæði en ferð það ekki. Og þú ert að greiða háa leigu á meðan sem þú ræður ekki við, þannig ég skil ekki alveg hvaða vegferð við erum á. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Heiða Björg Hilmisdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, já, ég fór sem sagt yfir það í ræðunni minni áðan og leitt ef að það hefur ekki skilist, en vegferðin sérst í samþykktir húsnæðisáætlun borgarinnar og liggur fyrir. Við erum að fjölga það bil 100 íbúðir á ári og það eru til viðbútar úthlutuðu við 800 íbúðum á síðustu 4 árum sem gera kannski sirka bát 200 ári að meðaltali á síðustu 4 árum. Það eru 300 íbúðir sem myndu þá losna og fólk sem á biðlista margt líka á biðlista eftir fleiri búsetukostum. Fólk að leita fyrir sér og finna sér húsnæði. Það eðlilegt að það sé alltaf einhver hópur á biðlista þar sem að leið og sækjur ertu settur þar, mögulega í húsnæði á vegum Reykjavíkurborgar, á gistiheimili eða annar staðar. Við stöndum með fólkin okkar og eigum að gera það áfram, en það okkar mat núna, það þurfi ekki að hækka þetta viðmið, þar sem að verið að vinna með fleiri aðilum á markaði, eins og Brynjuhúsi húsnæðisfélagi eldri borgara, eins og fleiri, Bjargi og fleiri félögum. Það ekki endilega víst að það sé
best að Reykjavíkurborg eigi allt húsnæðið, aðalatriðið er að fólk búi við húsnæðisöryggi og við teljum að þetta markmið geti mætt því. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og þá er umræðu lokið. Þá erum við komin að máli 4 á dagskrá borgarstjórnar í dag og það er umræða orsakir skólaforðunar og viðbrögð skólayfirvalda og fagfólks að beiðni borgarfulltrúa Flokks fólksins og það frumalandi Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar að fylgja úr hlaði þessari umræðu og það væri voða gaman að fá að heyra einhver svör eða svörin og viðbrögð bara frá meirihlutanum í þessu máli. Það hefur verið nokkur umræð skólaforðun núna upp á síðkastið og reyndar kemur hún alltaf svona í sveiflum en velferðarvaktin hefur verið að kanna umfang hennar. Og það er nýlega búið að málþing einnig en við erum að tala hérna vandamál þegar að börn og ungmenni forðast einhver hluta vegna að fara í skólan og núna er svona áætlað að 1000 börn séu talin vera að glíma við þennan vanda, treysta sér sem sagt ekki til að mæta í skólan og ætla má að sá fjöldi sé jafnvel meiri. En þetta er ekki nýtt vandamál, þetta var reyndar að kalla skólafælni fyrir nokkrum árum heima rétt og en skólaforðin er núna hugtak sem er fessi í sessi. Mér langar aðeins til að fara ofan í þetta og ég hef komið sjálf á svona málum í gegnum árin og þetta er getur verið alveg rosalega fast og erfitt að leysa. Núna finnst mér mikilvægt að við tölum þetta og þetta er einhvern veginn eini staðurinn sem að býður upp á það að eiga samtal saman þennan vanda og það væri líka gaman að heyra bara viðhorf og skoðanir meirihlutans sem að stýra núna skólamálum í borginni því það eru nýir einstaklingar komnir. Þetta hefur líka verið sérstaklega erfitt kannski núna í ljósi þess að þessi vandi hefur vaxið og þar kannski kemur COVID-ið eitthvað inn í en að því við þekkjum öll biðlistavandann í skólaþjónustunni í Reykjavík og sá listi frægur, hann lengi sífellt og þegar ég var að skrifa þetta þá var þeir sem bíða eftir fyrst og frekar þjónustu komnir yfir tæp 2300 og þá erum við að tala bara börn sem er að bíða eftir þá helst þjónustu sálfræðinga og talmeinafræðinga og ég get farið yfir það með þeim sem sinna þessu, hvernig þessi tali er fengin ef það er eitthvað flókið en það er auðvitað að leita alls konar samsetningu en allir helstu lykilaðilar hafa verið að ræða þessi mál og þá allt land og bæði í ræðuriti og málþingum og þessna finnst mér Reykjavíkurborg með ekki láta sitt eftir liggja. Það eru margir foreldrar einfaldlega mikilli angist með þetta því að þetta er afar erfitt viðureignar oft og auðvitað má tengja þetta líka umræðan barnasáttmálan sem hefur ekki verið innleiddur í Reykjavík og kannski þegar það gerist, ef það gerist þá myndir vera hægt að tengja betur þetta að það sé við séum sannarlega að standa vörð börn sem eiga erfitt. En allavega það er ekki boði að gera ekki neitt, það verður að gera eitthvað því að áhrif og afleiðingar langvinnar skólaforðunar getur hreinlega bara leitt til félagslegra fötlunar einstaklingsins og kemur niður á möguleikum hans til að stunda nám og vinnu í framtíðinni. Dæmi samkvæmt rannsóknum þá eru helstar orsakir taldar að vera félags- og tilfinningalegar og auðvitað einnig erfiðleikar í námi og vitsmunaþroska og aðrar raskanir. Þetta er oft ekki einhver ástæða þó að það geti byrjað með einhver einu tilfelli en stundum er þetta komið svona í bunkt af ástæðum og þarna allavega í grunninn er einhver ógn í skólanum sem að barn er að forðast. Einhver vanlíðan að geti þetta verið á leið úr og í skóla en þarna er eitthvað sem að barnið er hrætt við, það óttast og treystir sér ekki að takast á við.
Auðvitað geta síðan verið einhver aðrar ástæður eins og að barn vilji bara frekar hafa það kósí heima við tölvu og komist jáfnvel upp með það, en engu síður einhverstað byrjunin. Og okkur skildi þá barn frekar vilja það heldur en að fara og vera með sínum vinum eða stunda nám. Þannig að það alltaf einhvers konar upphaf, og það það sem að mér finnst í rauninni svo áhugavert í þessum málum, og það að finna á hverju hófst þetta og á hverju fekk þetta þróast og hvernig þetta orðið og hvað þarf að gera til að fjarlæga þessa hindrun eða þessa ógn til að hægt sé að koma barninu aftur í skólan til þess að vera með sínum jafningum. En ef þetta nær einhvern veginn að festa sig í þessu og grafa sig og vaksa, að þá kvíðinn ofta orðið svo viðvarandi að það bara ennþá erfiðara að ná einhvern veginn utanum þetta og barnið hægt og sígandi missir tengslin við skólafélagana, oftast verður ekki tekið aftur inn í hópinn og upplifir sig jafnvel aldrei hafa verið hluta hópnum og forðunin verður bara dýpri og meiri og barn treystir sér alls ekki að fara og það auðvitað ekki hægt að taka barn og þvinga það til neins, þannig að þetta hið versta mál stundum þegar þetta komið út í það. Þannig að aftur ég svona að hugsa orsakirnar og hvað skólayfirvöld og auðvitað skóla- og frístundasvið sem yfir öllum reykvísku skólum, hvernig verið að vinna í þessum málum, hversu mikið forgang fá þau, og ég hef verið með fyrirspurnir að spyrja hvað mörg mál hafa leyst og þetta hefur sem sagt tekist að ná barni algjörlega út úr þessu og allt sé orðið eðlilegt og hvað verið að glíma við mörg mál af þessu tagi ennþá. En það nefnilega engin tvö mál svona eins, það alveg á hreinu að það sannarlega engin tvö mál eins og það engin lausn í raunin á þessu annað en að barni sæki skólan á ný með reglubundnum hætti og reyndar í algjörum undantekningatilfellum að ræða heimakennslu og bara sem sagt ef allt annað hefur verið reynt og ekki gengið að þá þetta verður að fylgja lögum og það skólaskylda, þannig að það auðvitað alltaf einhver börn sem kannski bara hreinlega að fá kennsluna heim. En fyrst þurfum þetta allir að reyna og það barnið sjálft sem þarf að vinna með og vilja vinna með í þessu máli, öðruvísi gerist ekki neitt. Foreldrarnir að sjálfsögðu skólayfirvöld og fagfólk skólana. Þetta hópur sem þarf að sinna þessu og fylgja þessu eftir. Nú af orsökunum, og það einhvern veginn það sem mér finnst svo mikilvægt að skoða, það getur þetta verið innra með barninu, getur verið orðin klínísk kvíði, þunglindi, fælni og þá þarf þetta aðalega einhvern veginn skólaaðstæðurnar að því og hvort sem það að stytta viðverutíman eða barnið verði í smærri hópum eða það sé tekið sérstaklega á móti barninu eða það hafi líka vissan tengilið innan skólans sem alltaf til staðar. En síðan getur þetta upphafið hafa verið í umhverfinu, það hefur þetta geta verið eitthvað í náminu, námskráin hafi ekki passað við barnið, það hafi ekki ráðið við námið, það hafi ekki verið gerð einstaklingsnámskrá eða barnið hafi lent í félagslegum vanda, verið strítt eða lagt í einelti. Nú námsráðgjafar og sálfræðingur skóla lykilaðilar í svona málum eins og ég hef séð þau og ekki skipti síður máli skilningur skólayfirvalda, starfsfólk og samhugur bekkjarfélaga, þannig það ekki nóg bara að vinna með barnið og þann hóp í kringum það þarf líka að vinna með bekkjarfélaginu. Eins og þegar barnið að koma aftur eftir langvinna skólaforðin þá skiptir svo miklu máli að það sé vel tekið á móti því og það finni öryggi meðal bekkjarfélagana. Það sem þetta ræða við bekkin, en umfram allt þarf að finna út hvað var það sem að setti þetta af stað og síðan að rekja það og að lokum að vinna barnið út úr þessum aðstæðum og þetta í rauninni bara eins og mín reynsla svona málum alveg ótrúlega vandmeðfarin mál og viðkvæm og það má eiginlega ekkert fara úrskeiðis til þess að verði ekki bakslag og barnið taki kannski eitt skref fram og síðan aftur hálft tilbaka eða svona sé að fara fram og tilbaka því að þetta svo brothætt. Nú, mér langar aðeins að koma skólakerfinu og vanmátt þess og styrkleikar. Auðvitað styrkleiki skólakerfisins gríðarlegur hér í Reykjavík og
og börn upp til hópa eru mjög sátt í sínum skólum, þeim líður vel í sínum skólum og leikskólum og sem alveg yndislegt og ég hef áður sagt það hér í pontu að ég sé svo mjög dæmi þess. En vandinn að það skortir fagfólk og til þess að hjálpa þeim börnum sem þess þurfa. Og við höfum rætt það áður hér að fagfólk hefur ekki fjölgað í skólum borgarinnar í samræmi við fjölgun nemenda og það vantar að ná þeim inn í skólana og ég held að það verði ekki gert að viti fyrir en að búið að leiðrétta laun þessara stéttar, sérstaklega sálfræðinga, að þau séu að fá laun í samræmi við sitt menntunarstig. Það eitthvað held í laununum sem veldur því að þau eru að fara annað og þar sem sálfræðingar fá bara einfaldlega betur borgað. En það mikið búið að hrópa og ég ætla að hrópa eftir að fá að komast aftur á mælendaskrá. Vinsamlega forseti vill setja mig bara strax því að mér langar að koma í milliræðu áður en ég fæ svo að ljúka málinu. En inn á milli óska ég eftir því og vonast til þess að fleiri vilja nú taka til máls í þessu viðkvæma máli. Þetta mál sem varðar okkur öll. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Sabine Leskop, gjör svo. Já, þakka borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir fyrir að setja þetta mál á dagskrá. Mikilvægt, ekki spurning og frábært að hún kynni sér þetta á málþingjum og rannsóknum og kemur hér inn með hugleiðingar orsakir og ég er ekki alveg viss hvað launamál sé hér til umræðuna en alltaf með það. En ég sakna svolítið að hún kynni sér allt það sem við erum að gera. Hún segist hér hafa sendt fyrirspurnir en hún nefnir ekki einu orði öllum þeim ráðstöfum og skrefum og aðgerðum sem eru í gangi. Ég er að tala skýrsluteymi sem skólaforun, ég er að tala betri borg fyrir börn, ég er að tala innleiðingu farsældalaga, vinnusmiðju sem við erum með í gangi í öllum hverfum, skólaforunateymi, lausnateymi. Af hverju kemur það ekki fyrir í hennar umræðu? Borgarfulltrúi Sabine Leskop hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvarið borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég get glatt borgarfulltrúan Sabine Leskop fyrir með því að ég var bara ekki komin svona langt en ég mun sannarlega koma að þessu öllu en ég mun líka að sjálfsögðu koma að því að það vöntun á fagfólki og það sársaukafullt fyrir meirihlutann en það samt eitthvað sem við verðum að ræða en ég var nú enda með því að segja áðan einmitt að það væru margir styrkleikar þannig að það ekki allt búið í dag. Borgarfulltrúi Sabine Leskop. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að svara andsvari, þá telst andsvörum lokið og næst tekur til máls borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Hæstvirtur forseti, ágætu borgarfulltrúar og þeir sem kunna að vera að fylgjast með okkur. Kæra þakkir fyrir að setja þetta á dagskrá, borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Skólaforðun í sjálfu sér ekki nýtt fyrirbrigði, auðvitað hefur það náttúrulega verið til í gegnum tíðina að börn sem sagt á mismunandi aldri og einhverjum tímapunkti forðist það að mæta í skólann fyrir ýmsar sakir en við vitum það, höfum rætt það hér áður að bæði kvíði, einmanaleiki og þunglyndi hefur aukist í bæði yngsta aldurshópnum sem og hjá öðrum aldurshópum en Reykjavíkurborg hefur staðið í fararbroddi varðandi viðbrögð við skólaforðun sem alvarlegt fyrirbrigði. Að mörgu leyti má líka segja að við höfum ekki bara borgin heldur höfum við líka opnað fyrir það úrræði sem við höfum einhvern tíma rætt hér áður sem það að það til skóli sem á netinu, hugsanlega þegar við horfum til framtíðar að þá erum við að sjá að það kannski ekki ein lausn hentar öllum. En það sem við höfum verið að gera sem að borgarfulltrúi Sabine Leskop orðaði ágætlega áðan í stuttu máli og ég ætla svo ekki að fara yfir mjög löngu máli að borgin hóf starf sitt 2017 og þá það í samstarfi bæði SFS og velferðarráðs
eða velferðar sem og þetta var sérstaklega í kjölfarið á innleiðingu farsældarlagana en í rauninni þetta horft á þetta þannig þetta sé út í hverfinu þannig að það eru hverfin sem að mynda miðstöður fyrir þetta vandamál og styðja við skólana. Það í rauninni hverfisráð eða ekki hverfisráðin heldur þjónustumiðstöðvarnar sem að hafa yfir umsjón og það var gerð skýrsla skólaforðun sem var gefin út 2017 og samþykkt var viðmið það hvernig ætti að bregðast við 2019. Það aðalega auðvitað skóli og miðstöðin og barnavernd sem að koma hugsanlega málum, það fyrir eftir hvernig þeim er framgengt, en það mjög mikilvægt að við sáum þetta fyrirbrigði aukast í kjölfarið á heimsfaraldrinum og árið 2020 að þá var þetta samstarf eflt í rauninni stofnað í fyrsta lagi með tvennum hætti sem hefur komið fram og haldið áfram, það að stofna skólaforðana teymi í öllum hverfum og sem eru með fulltrúa grunnskólana og miðstöðuna og skilgreina betur vinnuna. Þannig að við erum búin að vera að útbúa áætlanir sem að gera auðvitað með það að formörkjum að koma í veg fyrir og að koma til móts við þá nemendur sem að þarna tala ekki foreldra, þannig að það eru eiga að vera skólaforðana teymi í öllum hverfum. Og þetta hefur gengið vel, en það eitt af því sem við höfum verið að taka eftir að það ákveðin aukning og því búið að ákveða að fara af stað með herferð í fræðslu til foreldra, þannig að við séum að koma til móts við foreldra og þetta verður gert, þessi verður hleypt á stokkum bara alveg á næstunni, þar sem að samfólk verður dregið að borðinu. Við höfum verið að setja inn spurningavagna til þess að reyna að greina vandamáli betur sem með hliðsjón af skólaforðun og við erum með ennþá meiri samstillingu varðandi innleiðinguna á farsældarlögunum og það búið að ráða sérfræðing til eins árs sem á að fylgja eftir innleiðingu lausnarteymana bæði í grunnskólum í borgarinnar. Þannig að það eru vinnusmiðjur sem að Helgi Grímsson leiðir með henni Fríðu Bjarney sem á því sem að til þekki vita að þau eru bæði mjög öflugt skólafólk í þessum vinnusmiðjum sem að hafa núna farið í gegnum eða ef hægt að segja öll hverfi borgarinnar. Þar meðal annars verið að fjalla þetta og hvernig við getum brugðist við því. Þannig að vissulega ég hjartanlega sammála því að þetta sé eitt af því sem að við þurfum að takast á við og ég líka alveg sannfærð það að við erum að takast á við þetta fyrirbrigði með tiltölulega skýrum og að mínum mati skilvirkum hætti. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, Kolbrún Baldursdóttir. Ágæta borgarstjórn, ég vil byrja að þakka borgarfulltrúanum Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur fyrir hennar innlegg. Já, og þakka fyrir það að í því var heilmikil jákvæðni sem mér finnst gott að heyra. Mér langar að vita meira þetta sem hún var að segja, borgarfulltrúin. Ég hef ekki heyrt af þessu áður, við í Flokki fólksins eigum ekki fulltrúa í skóla og frístundaráði en reynum að fylgjast samt vel með öllu því sem þar fer fram. Ég minnist þess ekki að hafa séð tillögu sérstaka herferð sem hér lýst í fundagerðum, en það svo sem ekkert að marka. Kannski það ekki allt í fundagerðunum, en mér finnst líka mikilvægt bara að heyra svolítið frá þessu hver fókusin á foreldra, á hvaða stigi farið að vinna með foreldra, þetta foreldra barna sem eru komin nú þegar í þennan vanda eða þetta fyrir alla foreldra og það líka kannski það sem að borgarbúar væri gott að hugsa alltaf að því að borgarfulltrúin Sabine Lesko talaði áðan að það kannski veit ekki allir hvað að gerast bak við tjöldin. Það þarf kannski meiri upplýsingar og þegar borgarfulltrúar sjálfur ekki inn í því nýjasta þá kannski ekki vonað foreldrar út í bæ endilega viti úrræðin. Þannig að ég myndi gjarna vilja að borgarfulltrúin nýti allar sína mínútur til þess að upplýsa
okkur hér á borgarbúa sem eru mögulega að fylgjast með þessa herferð. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Það svarar andsvari borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Forseti, borgarstjórn og borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Sko, það í rauninni hægt að horfa á þetta út frá mismunandi stigum. Ef við horfum á þetta út frá skólum, að þá get ég nefnt sem dæmi að við fengum einmitt kynningu í gær Víkurskóla sem að er með svokallaða lausn sem heitir Nullið, þar sem að þau reyna að grípa börn áður heldur en að þegar þau finna að það er kannski kemur fram að þau eru fann að mæta illa eða þeim líður illa og starfsfólk verður vart við það, þá eru þau með lausn sem að heitir Nullið, þar sem að sko í rauninni má segja að það sé útbúið þannig að fólk geti farið þar inn og núllstilt sig og þau fá þá sérstaka aðstoð bæði til þess að svona öðlast innri ró bara með leiðum þar sem að þau eru með starfsfólk sem að hefur til þess þekkingu og þannig hafa þau gripið marga, auðvitað þetta áður heldur en að fólk er komið í alvarlega skólaforðun. Hverfamiðstöðin kemur inn þegar við erum komin með skólaforðun sem er orðin alvarleg og börninu hætt að mæta í einhver tíma, þá er það hverfamiðstöðin sem að í sjálfsögðu vinnur það með foreldrum. Nú varðandi herferðina þá hefur hún ekki sérstaklega verið rædd akkurat núna á undanfæri en það er nú, við tökum ekki inn í skólafrístundur, við ekki endilega með á sviðsfundum nákvæmlega allt sem er í áætlun. Það hangir þó saman við menntastefnunu að við viljum grípa börn og þá sérstaklega vil ég minna á innleiðingu farsældarlaganna þar sem að Betri borg fyrir börn er hugsuð til þess að grípa börn í svokölluðu fyrstu stigs þjónustu og þetta hangir saman við það. Nú herferðin eða innleiðingin eða hvort ég að kalla það svörin sem við erum að leita eftir bæði í spurningarvögnum sérstaklega og með þeim fundum sem að verið að vinna núna öll hverfi borgarinnar snúa að því að finna út úr því hvar vandinn er, þar að segja gera greinagerð, taka stöðuna. Takk. Borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur lokið við að svara andsvar, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Já, takk fyrir þetta. Ég ætla ekki að vera með spurningar núna í seinna andsvari, þar sem að það er ekki kostur á að svara því, en það sem ég var að hugsa þegar ég var að hlusta hvort að þetta væri meira bara í höndum skólana, hvers fyrir sig, eða hvort þetta væri eitthvað miðlægt. Það var nefndur þarna einn skóli, Víkurskóli, með eitt úrræði og þá fór ég að hugsa hvort að þetta byggist kannski bara á því hvernig skólar hver og einn eru hversu duglegir þeir eru að sinna akkurat þessu. Maður er alltaf smá hræddur að kannski það er ekki allir jafn duglegir að sinna þessu og ef það er ekki eitthvað miðlægt, einhvers konar leiðbeiningar eða kannski stuðningu frá skólafrístundssviði að þá gæti sumir skóla verið algjörlega frábæri að taka á þessu akkurat en aðrir kannski ekki gert mikið. Og ég síðan líka með svo miklar áhyggjur af þeim börnum sem eru jafnvel búin að sitja heima mjög lengi og foreldrar búin að gefast upp og enginn einhvern veginn treysti sér í málið og barn bara hreinlega neitar öllu og það er alveg dæmi það að þetta er komið í það á það stig og þá hefur einhvern veginn stundum bara skólagöngu barns bara lokið, því bara henni er lokið og sem að því að það er bara allir í uppgjöf og mér langar svo einhvern veginn að það sé hugsa til þessara barna ef að þau eru einhver og eftir þegar ég kem aftur í ræðu þá langar mig að ræða þessi viðmið sem að við höfum rætt hér áður sem miðlægu viðmið til að greina skólaforðin og ræða það og hvort að það sé eitthvað í bígerð að endurgera þau því að þau eru með agnúa. Ég veit ekki hvort að borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur kynnt sér það er ekki allir skólar sem hugnast þessi viðmið og það er eitt og annað sem að kemur upp í hugan sem að mér finnst að þurfi kannski að skoða sérstaklega.
Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá telst andsvörum lokið og til máls tekur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Og hér með lokar forseti mælendaskrá. Ágæta borgarstjórn. Ég nýlega búin að leggja fram fyrirspurn hvað mörgum málum í fyrra, 2022, svona málum, skólaforðunar vandamálum, voru tilkynnt til barnaverndarnefndar. Ég hef upplýsingar frá árum áður og það voru ótrúlega mörg mál sem að höfðu verið komin á það stig að það voru allir komnir í uppgjöf og búið að vísa málunum til barnaverndarnefndar. Þannig að barnaverndarkerfið var komið inn í málið sem að við vitum að náttúrulega bara þegar að komið á virkilega alvarlegt stig. Það þýðir að það allir í uppgjöf, foreldrarnir, skólinn og ekki ræðst neitt við neitt. En nú beðið eftir þessum tölum fyrir árið í fyrra og það verður mjög áhugavert að sjá hvort að tölurnar hvort að þeim hefur fjölgað þessum málum eða hvort að hefur dregið úr þeim og vonandi sjáum við síðarnefnda. En ég hef verið áður með umræðu skólaforðun eða tillögu í fyrra og sú tillaga var þannig að það yrði gerð úttekt á þessum viðmiðum sem eru í gangi. Það eru samræmdar skólasóknarreglur eða miðlægt viðmiðunarkerfi sem hefur nú verið við lýði í 4 ár og einmitt hugsað til að greina á milli ástæðu og fjarvista. En það hafi ekki allir skólar stuðst við þetta kerfi og það var svona ástæðan fyrir því að ég var með tillögu í fyrra að gera úttekt hvernig þessi viðmið hafi nýst og hvað margir skólar mögulega voru ekki að nota þessi viðmið. En þeirri tillögu úttekt, hún fór sína leið eins og við þekkjum hver en þetta sem sagt sérstakt viðmið til þess að greina ástæðu fjarveru og finna út sem sagt hverjar eru þá orsakirnar og hvernig hvað hægt sé að gera til þess að takast á við málið. Og ástæðan fyrir því að sumir skólar höfðu ekki áhuga á þessum viðmiðum var að sá agnúi á þeim að það var ekki gerður greinamunur á ástæðu fjarveru til þess vegna veikinda annars vegar og óleyfilegra fjarvista hins vegar. Þannig að þetta einhvern veginn rann allt saman í eitt og var ekki almennilega hægt að skýra þann hluta sem einungis tilheyrði þessum skólaforðunar vanda. Og það var þetta sem að ég heyrði í nokkrum skólastjórum sögðu við getum bara ekki hugsað okkur að nota þetta kerfi. En því miður að þá veit ég ekki síðan hvort að þetta enn svona. Það nú ár síðan ég var með til úttekt og það í rauninni alveg spurning að það verði skoðað hvort að þetta gamla viðmiðunarkerfi eða 4-5 ára sé enn við lýði og hvort að síðan þurfi mögulega þá að laga það. Þannig að allir skólar geti nýta og finni ekki einhverja vanlíðan í sambandi við það. Þannig að við hefðum almennilegan samanburð. Því að það já, fyrir okkur í flokki fólksins þá viljum við að börn sitji við sama borð og foreldrar og fái sambærilega þjónustu. Börn og foreldrar og fjölskyldur sé ekki að finna sér búsetu þar sem að betri þjónusta í einu hverfinu umfram annað hverfi. Og það allt og mikið af slíku eins og við sjáum bara með biðlistan ef hann greindur á skólana og gríðarlegu mismunir á hversu langur biðlisti milli hverfa eftir svona einstaka fagfólki. Og það eiginlega eitthvað sem barnasáttmálinn myndi taka á ef við hefðum nú haft getu til að innleiða hann í Reykjavík eins og til dæmis í Kópavogi, að það væri búin að vega og meta það hvort að væri að brjóta á börnum vegna þess að þau sitja ekki við sama borð.
En hérna ég óska eftir að fá aðeins lengri tíma þegar ég er að taka saman milliræðuna og lokaorð. Nema þú viljir ég setjist á milli og komi aftur. Það er alveg sjálfsagt. Ég óska eftir að fá... Nei, forseti gefur tíma með það, en forseti kann hins vegar ekki á tímamaskinuna, þannig að við þurfum að finna út úr því. þá tala ég bara alveg. Gæti fara að blikka, þannig að ekki láta þig bregða. Nei, ekki. En hérna, þú fær 3 mínútur í viðbót. Já, en svona til þess aðeins kannski, ég eiginlega svona, mér langar að hafa þau tilmæli til skóla yfirvalda hér í salnum að rýna þessi í sig viðmið. Og eins og eitt skólastjóri sagði mér í fyrra að þá hérna var það virkilega svona, það fór svona fyrir brjóstið á þeim skólastjóra að þetta skildi vera svona ekki almennilega gerðu greinamunir þarna á því að ég meina það er alls konar fjarvistur út af alls konar. En þetta, það er til mikils að vinna að taka á þessum erfiðum málum og það verður að gera það faglega. Þessi mál verða ekki leyst án fagfólks þegar að komið er út í svona alvarlega skólaforðin á vanda. Það sem barn situr heima og neitar að fara í skólan. Það verður að koma sérfræðingar að svona málum. Það bara sá ég á mínu ferli þegar ég var í sálfræðinni. Og það þarf að vera einhver sem heldur utan svona mál, sem sér að ákveða, halda utan viðtölin, hvenær á að hitta barnið, hvenær á að fara heim, hvenær á að boða, því að það hefur stundum verið, ef það er ekki einhver lykilaðili sem heldur utan svona mál, að þá enda með því að veit enginn hvar málið er statt og það enda með því að hver bendir á annan. En umfram allt að þá verður að finna út af hverju barnið vill ekki fara í skólann. Hvað skeði? Var þetta einhver árás, eitt tilvik, eitthvað eitt sem skeði eða er þarna eitthvað annað að koma inn í þetta? Þetta getur verið alveg ótrúlega flókin staða. Og eins líka að það er dæmi það mjög mörg að börn hætta að vilja fara í skólan ef þau finna sig ekki meðal jafningja. Þau sitja bara í bekknum, vita ekkert hvað er að ske vegna þess að þau eru mögulega með einhvern vitsmun og þroskavanda. Það getur verið lesskilningsvandi, það getur verið athyglisbrestur, það getur verið allt mögulegt og þegar þú ert í aðstæðum, við getum prófað það sjálf að vera í einhverjum aðstæðum þar sem okkur líður ekki vel, við finnum ekki einhvern veginn tilfinningana fyrir hvað er að gerast, við skiljum ekki kannski það sem við verðum að segja, við vitum ekki hvað við eigum að gera og til hvers er ætlast. Myndum við vilja vera í þeim aðstæðum? Nei, ég held ekki, við myndum ákveða það að fara ekki í þær aðstæður. En fyrir barn sem er skólaskylt, að það getur ekkert ákveðið það. Það hefur ekkert það að segja, leið og hættir að mæta í skólan, að þá er farið að kalla. Þannig að þetta með námið, og það er þessna sem líka skimanir og greiningar þurfa stundum að koma til. Og ég held að eina ástæðan fyrir að þessi mál eru fleiri núna, það er náttúrulega allt mögulegt og ég vil ekki einfalda flókin hlut, en það er að það hefur dregið svo mjög úr öllum svona vitsmun á þroska greiningum. Og nú var ég 10 ár skólasálfræðingur og var með bara töskuna hérna sem við köllum viskið, greindaprófið fræga, vitsmun á þroska prófið, sem ekkert er gaman að leggja fyrir því að það er svona pínu tekur tíma, en það var samt prófið sem sagði allt til hvernig barnið var statt vitsmunalega. Og það var svo oft ótrúlega niðurstöður sem kom út úr þessu prófi, að þá skildi maður af hverju barnið leið illa í skólanum. Það var kannski með mjög góða útkoma á einhverjum ákveðnum sviðum, en síðan kannski mjög slakar á einhverjum öðrum sviðum. Og þegar við vorum búin að skoða kannski þessar niðurstöður og sjá hvað þyrfti að gera, aðlaga námskránna, og kannski eitthvað meira í aðstæðunum, þá allt í einu fór þetta barn að njóta þess að vera í skólan. Og síðan erum við þetta með smærri hópa og við erum aðstofa. Það er svo margt sem hægt er að gera. Þannig að ég hef svona þá trú að þetta hafi haft svolítil áhrif þegar var farið að spara allt og mikið í greiningunum. Ég held að það sé ekki gott mál. En við erum að tala hérna vanda sem ef hann fær að halda áfram óáreittur, að þá mun þetta hafa ekki bara alvarlega áhrif til skemmri tíma, heldur líka lengri tíma fyrir barn. Og við getum verið að tala að þetta verulega leiði til fötlunar. Og ég hef séð mál þar sem barn var bara unglingur á leiðina að verða öryrki. Skólaforðunarvandinn hafði aldrei náð stuttanum hann og barnið fór ekki neitt.
Þannig að ég bara biðla til meirihlutans og þess vegna langaði mig nú að mörgu leyti að komast í þennan meirihluta til að geta gert eitthvað, en ég er nú svo sem ósköp fegin að vera ekki í meirihlutanum núna, maður vissi náttúrulega ekki að þetta myndi kannski verða svona erfitt tímabil, en ég verð bara að biðla til meirihlutana að taka þetta mjög alvarlega og ég svo sem bara, mér langar bara til að trúa að það verði gert og ég held að svo sem að við erum öll á sama máli það að við viljum börnunum í Reykjavík allt það besta. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Má ég biðja varaforseta Sabínu að fara fram og óska eftir meira hljóði? Og gjarnan koma inn í salinn, jável líka. Allan. Þá er lokið umræðu orsakir skólaforðunar og viðbrögð skólayfirvalda til og fagfólks sem er mál 3. Forseti leggur til að umræðu hvernig borgarstjórn endurheimtir traust almennings að beiðni borgarfulltrúa Vinstri grænna, Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar verið frestað og ef enginn hefur mótmælum við því að þá er því frestað. Þá er komið að máli 6 sem er umræða málefni Árbæjar og Norðlingaholts að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og frummælandi er Björn Gíslason. Gjörðu svo vel. Heyrðu, hvað er bendið? Já, stopp. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Hér ætla ég að fjalla Árbæinn, en við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins ætlum á næstu misserum að taka hvert hverfi fyrir sig í Reykjavík og fjalla það hér í borgarstjórn. Og við byrjum hér á Árbænum, eða Árbæjarhverfi, sem má segja samastandi af 4 hverfum, það er Árbærinn, Selás, Ártúnsholt og Norðlingaholt. Hverfið afmarkast af Vesturlandsvegi, Suðurlandsvegi og Elliðaám, oft talað að hverfið sé nokkurs konar bær í borg og enda er mikil hverfiskennd meðal íbúa. Nú íbúar í Árbæjarhverfi eru 11.500 talsins. Nú hverfið hefur stækkað með þéttingu byggðar, rúmlega 200 nýjar íbúðir hafa verið byggðar efst í Hraunbæ, yfir helmingu þeirra eru tilbúnar og hefur verið flutt inn í þær. Svo er að reisa fjölbýlishús við Rofabæ, eins hafa verið byggðar rúmlega 200 íbúðir í Norðlingaholti við Elliðabraut og er flutt inn þær nánast allar. Til stendur að reisa 60 íbúðir við Brekknaás í Selási og innviðir hverfisins þola ágætlega þessa stækkun, en mikilvægt er að innviðir haldist í hendur samhliða stækkandi hverfi. Nú innviðir hverfisins eru að mestu leyti í lagi. Í hverfinu eru 4 grunnskólar og eru íbúar hverfisins almennt ánægðir með skólana sína. En 2 af þessum skólum hafa hlotið íslensku menntaverðlaunin sem er frábær viðurkenning og leikskólar í hverfinu eru samtals 8 og er einnig ánægja með starf leikskólana í hverfinu og einn af þeim hlaut einmitt nú síðastliðið haust íslensku menntaverðlaunin. Nú, Árbæjar mikið félagsstarf er í hverfinu bæði fyrir unga sem aldna. Til að mynda er félagsstarf aldraðra í Hraunbæ 105 vel sótt. Jafnframt er Árbæjarkirkja með félagsstarf fyrir eldra fólk sem og fyrir börn og unglinga. Síðan er skátafélagið Árbúar með öflugt barna- og unglingastarf í hverfinu og síðast en ekki síst félagsmiðstöðin Ársel sem heldur úti öflugu tómstundastarfi fyrir börn og unglinga.
Árbæjarlaug gríðarlega vinsæl sundlaug með íbúa Árbæjar og annarra reyndar, enda mjög vel skipulögð og staðsett á fallegum stað með útsýni yfir Elliðaárdalinn. Gaman að segja frá því að fjallað var Árbæjarlaug sem eina af bestu almenningssundlaugum í heimi sem birtist á vef breska ríkisútvarpsins BBC í ágúst síðastliðnum, þar sem fjallað var bestu sundlaugar í heimi. Íþróttafélagið Fylkir gegnir veigamiklu hlutverki í hverfinu og heldur út í fjölbreyttu starfi í 8 deildum, knattspyrnu, handbolta, fimleikum, karate, blak, körfubolti, rafíþróttir og svo nýjasta deildin, Betri borgar sem við köllum, sem leikfimi fyrir eldra fólk. Það gaman að segja frá því að það eru 150 iðkendur skráðir í þeirri deild og æfingar fara fram 2 í viku. Annars fjöldi iðkenda hjá Fylki tæplega 1700. Aðstaða hjá Fylki hefur farið batnandi en töluvert vantar upp á að aðstaðan sé fullnægjandi. Það eru viðræður í gangi milli Reykjavíkurborgar og eigenda hússins að Norðlingabraut 12 þar sem Fylkir með aðstöðu fyrir fimleikadeild, karatedeild, rafíþróttadeild og þessa nýjustu deild Betri borgara. Máli snýst að það þarf að stækka húsið sérstaklega með tilliti til fimleikadeildar. Það að hún geti haldið út í öllum greinum fimleika eins og til dæmis hópfimleikum sem ekki hægt í dag, en hópfimleikar eru mjög vinsæl fimleikagrein sérstaklega hjá stúlkum. Íþróttafélagið Fylkir sennilega eina íþróttafélagið Reykjavík sem ekki getur státað sig af félagsheimili. Búið að teikna félagsaðstöðu hús fyrir Fylki og svo teikning búin að vera tilbúin og samþykkt í nokkur ár og hugmyndin með þessu svo að þar kemur jafnvel bókasafn og þá gæti svæðið orðið eins konar menningarmiðstöð hverfisins eins og við þekkjum til dæmis úr Úlfarsárdal, þar sem tengir saman íþróttir, bókasafn og sundlaug. Fylkir og Reykjavíkurborg gerðu með sér samning í lok árs 2017 þar sem Fylkir lét frá sér æfingavelli við Hraunbæ og borgin hefur skipulagt þar byggingu yfir 200 íbúða sem að mestu lokið eins og ég nefndi hér fyrr í ræðu minni. Í staðinn fékk Fylkir nýjan gervigrasvöll við aðalknattspyrnudeild félagsins ásamt því að áhorfendastúka var kláruð. Ánægja var með þennan samning á sínum tíma en honum hefur ekki verið lokið því miður og fer ég nú ekki nánar út í það hér. Menning blómstrar í Árbænum eins og víða í hverfum borgarinnar. Tónskólar eru starfandi í öllum skólum hverfisins, bæði innan veggja skólan og utan. Jafnframt tónlistarfélag Árbæjar með aðstöðu í hverfinu sem nefnist Tónhylur. Það fyrir ungt tónlistarfólk þar sem lagt áhersla á að styðja þá sem að stíga sem fyrstu skref í tónlistarflutningi. Árbæjarsafn skipar stóran sess í Árbæjarhverfi en það safn gamalla húsa sem flest hafa verið flutt á svæðið úr miðbæ Reykjavíkur og gefur góða mynd af umhverfi og bæjarbrag Reykjavíkur á 19. og 20. öld. Safnið heimsækja 150.000 gestir árlega og gaman að því að þeir eru með ýmsar uppákomur þarna í Árbæjarsafni megnið á árinu þó aðalega á sumrin svo sem. Borgarbókasafnið í Árbæ býður upp á fjölbreytta menningarstarfsemi og aðstöðu til lestrar og annarra afþreyingar. Það staðsett á annarri hæð í Ásnum. Á þessu svæði var einnig staðsett þjónustumiðstöð Árbæjar sem veitti íbúum fjölbreytta þjónustu og stuðning. Hún hefur nú sameinast þjónustumiðstöð Grafarvogs undir heitinu Austurmiðstöð og staðsett í Grafarvogi. Þeir sem þurfa á þessari þjónustu að halda eru frekar óánægðir með að hún hafi verið flutt úr hverfinu enda ekki auðvelt að komast með strætó í Grafarvoginn. Með öðrum orðum það ekki hægt að komast beina leið úr Árbæ í Grafarvog með strætó. Efst í Elliðaárdal hestamannafélagið Fákur með sína aðstöðu í Víðidal. Það samfélag hestafólks og hægt að fara í fjölbreyttari leiðir, reiðstiga, meðal annars inn í Heiðmörk og fleira. Elliðaárdalurinn eitt vinsælasta útivistarsvæði Reykvíkinga en þangað koma
cirka 46% íbúar Reykjavíkur einu sinni oftar ári til að njóta útiverun í dalnum. Þetta samkvæmt reyndar eitthvað 5 ára gamalli konnun. Það geta kannski verið orðið fleiri núna. Þetta einstakt útivistarsvæði en mikillar óánægju gæti meðal íbúa í Árbænum vegna tæmingar Árbæjarlóns og þeirra umhverfisspjalla sem sú aðgerð orsakaði eins og þekkt er. Það sem er einn mest óánægja með í hverfinu eru samgöngumálin innan hverfis og ekki sé hægt að fara með einu strætisvagni enda á milli í hverfinu. Heldur þurfa að taka skiptivagn, til dæmis þessi búi í Ártúnsholti, eða börnindum sem það þurfa að fara, þurfa að taka skiptivagn til þess að komast í Norðlingaholt og öfugt. Síðan þessar endalausu umferðartafir til að komast til og frá vinnu eða skóla á morgnana og síðdegis sem við þekkjum reyndar öll sem búum þarna í Austurborginni. Aukning íbúða í hverfinu fylgir meiri umferðarþungi og margir hafa áhyggjur af því. Sérstaklega á þetta við Elliðabraut í Norðlingaholti. Foreldrar barna hafa miklar áhyggjur af börnum á leið í skóla sem þurfa að fara yfir Elliðabraut. Algjörlega vantar þar merktar gangbrautir svo börn og aðrir geti farið yfir götuna með sem öruggustum hætti. Þarna væri hægt að setja svokallaðar snjallgöngubrautir. Það koma sér vel. Nú, á Norðlingabraut, sem við sjáum hérna á skjánum, í Norðlingaholti á móts við göngubrúna yfir Breiðholtsbraut einnig þörf á betri merkingu yfir götuna. Krakkar á leið í íþróttir í Fylki og eins í Árbæjarsundlaugum nota þessa leið mjög mikið, bæði gangandi og hjólandi og þarna töluverð hröð umferð. Nú, en annars á heildina litið bara mjög gott að búa í Árbænum og þetta hið besta samfélag og ég þreytist nú ekki að sýna ykkur lónstæði þarna, Árbæjarlónið, en það er líka dálítið gaman frá því að segja að í þessum leysingum og rigningu sem var núna daginn, þá náttúrulega fylltist lónið og allir eru glaðir hann, en það var mjög skamminn gleði, en allavega var stíflan, hún bjargaði held í neðri hluta dalsins og menn alveg sammálu það. Annars hefði flætt niður allan dalinn og valdið miklum spjöllum. En ég segi þetta gott, Vilji, takk. Borgarfulltrúi lokið máli sínu næstur á mælendus. Nei, það var beðið ansvar og það er Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti, sjálfur sér engin spurning. Mér langaði bara að koma framfæri þökkum til formannsstjórnar Fylkis fyrir þessa ágætu kynningu á þörfum félagsins og bara ágætis landkynningu fyrir hans félag. Þá hefur Alexandra Brím, borgarfulltrúi, lokið að veita ansvar. Forseti bendir samt á að ávarpa hér borgarfulltrúi með titli og nafni. Já, og þá ætla Björn Gíslason, borgarfulltrúi, að svara ansvari. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég bara þakka Alexandru Brím fyrir borgarfulltrúa fyrir þetta. En ég náttúrulega hérna sem borgarfulltrúi, en auðvitað, Fylkir er hluti Árbæjarhverfi og það er ekki hjá því komist að nefna Fylki. Takk. Þá er ansvörum lokið og næstur á mælendaskrá Helgi Ásgrétarsson, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, það er náttúrulega erfitt að koma hérna á eftir Birni Gíslasyni, Árbæingi og tala hverfið hans. Ég var nú þess heiðurs aðnjótandi seint á síðasta ári að heimsækja og skoða aðeins Norðlingaholtið í fylgd Björns og fleiri góðra einstaklinga. Og við enduðum síðan ferðina fimleikahúsið eða húsið sem hann sýndi hérna áðan, þar sem meðal annars fimleikadeildin er. Og það hafði töluverð áhrif á mig sem foreldri og ég held að borgarfulltrúi Aðalsteinn hafi líka haft áhuga á því verkefni sem varðar rafíþróttir. Mér fannst mjög gaman að sjá
aðstöðuna þar út af því að ég hef bara fundið það á eigin skinni hvað það er mikilvægt að bjóða ungum börnum og úrlingum upp á að fara á eitt stað þar sem þau geta sinnt tölvuleikjum í raun og veru og það sem er gert að verkum að einstaklingarnir hreyfi sig aðeins og það var ung kona sem að sá þessa starfsemi og hún var mjög áhugasöm og talaði einmitt það að hún hefði sjálf vilja geta gert þetta. Þannig að ég vildi nú bara svona bæta kannski svona þessum jákvæða punkti við að þetta er eitthvað sem að ég held að við þurfum að hafa í huga, sérstaklega á tímum þar sem að mörg börn og unglingar hafa tilhneigingu að ánetjast tölvuleikjum ef svo má orðið komast. Nú, borgarfulltrúi Björn Gíslason fór svona þá heilt yfir stöðunni í hverfinu og það er alveg rétt að það er mjög fallegt og gaman að sjá að svo virtu miðill sem BBC hafi valið Árbæjarlaug sem bestu sundlaug heims eða meðal þeirra bestu. Það er frábært. Nú, ég kom ekki hérna upp bara til þess að vera mjög jákvæður, þó að maður svona vilji það náttúrulega þegar verið að tala hagsmuni Árbæjarhverfisins og ég ætla nú kannski líka bara að beina þá mögulegum spurningum til frummælandans ef að hann tekur því kannski saman hérna í lokin, en það varðar Árbæjarlónið. Núna sem sagt var það mál rætt miðjan nóvember. Það mál var rætt miðjan nóvember. 2 vikum eftir það sýnist mér að Orkuveitan hafi á fundi, það er að segja 28. nóvember 2022, ákveðið að setja á fót sameiginlegan stýrihóp Orkuveitu Reykjavíkur og Reykjavíkurborgar endurheimt náttúrugæði í Elliðaárdal eftir að raforkuvinnslu í Elliðaárvirkjun er lögð af og svo eru valdir tilteknir fulltrúar. Mér finnst mjög athyglisvert hvaða fulltrúar sitja þarna. Það eru allt saman fulltrúar að mínu mati sem eru til þess fallnir að styðja þá aðgerð sem var síðan fallist á að hefði farið á svig við lög. Allt saman hér í borgarkerfinu eða hjá Orkuveitu Reykjavíkur. Kannski þá spyr ég frummælandann, var eitthvað að leita til mögulega þeirra sem hefðu andstæða skoðun, vegna sem við vitum að í Árbænum og eftir atvikum í Breiðholti er hópur fólks sem hefur áhuga á þessu málefni og að Árbæjarlón verði endurreist í þeirri mynd sem það var áður en að hinn ólöglega aðgerð var framkvæmt. Þetta vil ég vekja athygli á vegna þess að hér er sem sagt komin hérna stýrihópur og í bréfi þá til umhverfis- og skipulagssviðs frá lok janúar er gert grein fyrir því og talið að þetta sé skylt samkvæmt tilteknu ákvæði í vatnalögum og sýnist að þetta sé allt saman starfsmenn Orkuveitunar eða þá aðilar innan borgarkerfisins sem að hafa tiltekna skoðun á þessu máli. Þetta er svona eitt atriði sem að ég ætla nú svona bara að spyrja svona smá kannski gagnrýni á og fá kannski hugleiðingar frummælandans það. Svo kannski líka að öðru leyti Elliðaárdalinn og ég vona að ég sé nú ekki setja of mikinn þrýsting á félaga minn, Björn Gíslason, en hvort að hann viti hvaða framkvæmdir séu áætlaðar í Elliðaárdalnum á til dæmis þessu ári eða því næsta svo sem göngu eða hjólastígar, brýr eða svo framvegis. Það verið gaman líka að fá upplýsingar það. Svo kannski líka bara aðeins nánari útskýringar varðandi vatnselgin sem var fyrir stuttu. Þú veist, það sem fyrirspurnin hún beinist í raun og veru bara að því hvað er í gangi í Elliðaárdal með tilliti til framkvæmda sem til göngu eða hjólastíga, brýr, nýbyggingar og svo framvegis. En hvort að hann hafi einhverja sérþekkingu á því eða eftir atvikum aðrir borgarfulltrúar hérna í salnum. Svo bara örstutt ef hann gæti út af vatnselgnum sem hann var hérna fyrir stuttu
ef að stíflan hefði bara alls ekki verið, eða það var búið að leggja hana niður, hvað hefði þá í raun og nákvæmlega gerst fyrir dalinn? Það mjög fróðlegt að fá það. Og ég held að það væri alveg þess virði fyrir okkur sem að teljum að það er að vanda til verka í stjórnsýslunni vegna þess að formaður umhverfis- og skipulagsráð, borgarfulltrúi Alexandra Briem, var með ýmsa kenningar, það mátti lesa ýmislegt úr þeirri fyrirspurn sem hún beindi til borgarfulltrúans Björns Gíslasonar. Og að sama meði þá finnst mér vera fyllilega eðlilegt að þegar það verið að skipa svona stýrihóp eftir að það ljóst að aðgerð eins og sú sem að var framkvæmd haustið 2020 er ólögleg, að þetta sé ekki einslítur hópur fólks sem er valinn með tiltekin markmið í huga. Þannig að það er alveg eðlilegt að það megi þá líka spyrja út í það vegna þess að það hlýtur að vera svo fyrir Árbæinga og fyrir Árbæin og eftir atvikum þá sem að búa og sjálfsögðu líka í Breiðholtinu að við okkur sé umhugað framtíð og velferð Elliðaárdalsins og að framtíð hans og ásýnd ákvörðunartöku sé þess eðlis að auka líkurnar að sátt náist þá framtíð. Þá hefur Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, lokið máli. Hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar, Hjálmar Sveinsson og Alexandra Briem. Forseti ætla samt að benda borgarfulltrúum á að málstofan borgarstjórn er í raun ekki þannig að við getum sent spurningar út í kosmos í okkar ræðum. Þannig að borgarfulltrúinn er hvattur að taka til ansvars undir ræðum borgarfulltrúans. Því að þú gerir forseti ráð fyrir að borgarfulltrúi Björn Gíslason kemur aftur hér upp og getur þá tekið til máls, bara svona sem ábending. Ætla borgarfulltrúi að taka til máls undir fundarsköp þá? Já, ég verð að tjá mig fundarsköp vegna þess að það mátti alveg draga þá ályktun af framsögu frummælandans og svo eftir atvikum þáttöku í borgarstjórnarsalnum að það væri ljóst að umræðan myndi enda með ræðu frummælandans og þess vegna var verið að beina atriðum sem hann gæti haft í huga þegar hann kæmi aftur upp í pontu. Það var bara til upplýsingar og vangaveltur í staðinn fyrir að ég væri að eyða tíma hér í andsvörum. Og það var líka til þess að bara nefna nokkur atriði sem að mér hafi dottið í hug, þannig ég tel að þetta sé ekki algjörlega, ég tel þetta ekki vera rétta athugasemd í andmælina að minnsta kosti á svo stöddu. Dan Magnússon, borgarfulltrúi, fundarsköp. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég er mjög hissa á þessari túlkun forseta og ég tel hann að vera alranga. Hér hefur tíðkast held ég heila öld að í sölum borgarstjórnar að menn beini spurningum hver til annars og auðvitað bara borgarfulltrúum í sjálfsagt sett ef spurningum beint til þeirra hvort svarið þeim, oft þeim ekki svarað, en að reyna á forsetastóli einhvern veginn að takmarka málfrelsi borgarfulltrúa með því að beina til þeirra að þeir spyrja ekki hver annan spurninga, það finnst mér með miklum ólíkindum. Já, það er reyndar ekki nýtt að þetta sé rætt hér í forsetastólum og forseti bendir á að ansvarsréttur borgarfulltrúa er takmarkaður. Þannig að þegar frummælandinn er að beina spurningum að öðrum borgarfulltrúum sem þeir eiga þannig að þvinga þau í ansvar, þá hefur hann áhrif á þeirra lýðræðislega rétt að tjá sig í ansvörum. Takk. En þá er það ansvörin sem hér Já, forseti borgarstjórnar, þetta svona, ég skil ekki alveg þessu umræðu, þessu alveg eins og svona hver er tilgangur hennar og svo virkar þetta líka svo litið á mig eins og eitthvað leikrit, 2 manna leikrit, það sem einn spyr hinn og
Þetta virkar ekki eins og þetta sé improviserað, heldur jafnvel fyrir svona skrifa leikrit. Ég veit ekki hver höfundurinn geti verið. En þannig að ég ætla kannski að spyrja því, er þetta hugsað sem einhvers konar leikþáttur hérna í borgarstjórnarsal? Það er kannski þetta svara því síðasti ræðumæður. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara það ansvari Helgi Ás Grétarsson. Forseti, borgarstjórn. Eitt sem ég hef lært í pólitík er að aldrei að leyfa andstæðingum nappamann í orðræðu sem að fer mann út í skurð. Hvers vegna á að veita slíkum andstæðingi slíkt vald? Það meikar ekki neitt sens. Við erum að ræða hér Árbæinn og framsögðan var bara þess eðlis að mér fannst bara vera eðlilegt að fara upp og velta hluti upp í ræðustól hérna í borgarstjórn út af því að við erum að ræða málefni Árbæjar. Og ég vildi bara í anda þess sem að framkom í máli frummælandans segja það sem mér finnst vera uppbyggilegt og flott í Árbænum, sem er margt bara mjög jákvætt, og koma einnig að hugleiðingum sem mér finnst vera brýn og varða framtíð Elliðaárdalsins. Þetta er kjarni málsins. Að öðru leyti hef ég ekkert við svar mitt að bæta. Þá hefur Helgi Ás Grétarsson lokið við að svara ansvar, veitir þá ansvars Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti, ég vildi nú bara að það kæmi fram að í þessum hóp hjá Orkuveitunni, sem að ég svo sem ekki alveg með henni hvort þeir kalla starfs- eða stýrihóp, en í borginni er það verklagið að við köllum það stýrihóp ef kjörnir fulltrúar í hópnum, en starfshóp ef að starfsfólk að ræða, en ég veit ekki hvort það er sama verklag hjá Orkuveitunni. Að minnsta kosti þá er það þannig að það eru ekki kjörnir fulltrúar í þessum hóp Orkuveitunar, að mér vitandi, en það er í samræmi við niðurlagningar ákvæði í vatnalögum sem að Orkuveitan þarf að fara í gegnum slíkan hóp. Hvað varðar borgina þá samþykktu við það að sé þess óskað þá fari fulltrúi frá umhverfis- og skipulagssviði til samráðs í hópinn, en skipuðum í sjálfu sér ekki að okkar hálfu neitt í þannan hóp, þannig að ég get ekki svarað fyrir það hvernig er valið eða ekki valið þangað. Skipulagsráð einfaldlega gaf blessun sína fyrir því að skipulagssvið tæki þátt í þeirri vinnu væri þess óskað. Ég ætla ekki að fara í neina kennslustund það hvernig menn eiga að haga sínum ræðum hins vegar. Ég leyfi mér að ímynda mér að hefði ég farið upp á eftir til dæmis Magnúsi Nordal og sagt, en Magnús, viltu nú ekki segja ykkur frá þessu og þessu og þessu, eða þá myndi fulltrúi minnihlutans þykja það pínulítið auðlegt af mér, en ég hefði engu að síður haft rétt á því, þannig að það er ekki til dæmis að gagnrýna. Það er samt rétt að þó maður geti alltaf spurt viðbrögð eða beðið fólk viðbrögð við einhverju ákveðinu, þá hefur maður aldrei heimtingu á því að það komi beinlínis í andsvöri eða jafnvel í ræður. En það er kannski ágætis munur til að hafa í huga. Það er svona pínu skrítið að einhvern veginn ætla að stýra því hvenær aðrir borgarfulltrúar komi í ræður eða andsvör, en þá bara er maður kannski pínu skrítið ef maður vill. Hún var að tjá sig hér fundasköp, það hefði verið kannski rétt að tjá sig sérstaklega, en hérna borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson ætla að svara ansvari. Forseti, borgarstjórn, ég veit ekki betur en að það sé einn kjörinn fulltrúi í stýrihópnum. Það sem að ég er bara að benda á fyrir framtíð Árbæinga og Elliðaárdalinn er að koma þeirri skoðun á framfæri að það er tekin ólögleg ákvörðun sem er staðfest af þar til bæru stjórnvaldi. Stutt eftir umræðu hér í borgarstjórn fer stjórn Orkuveitar Reykjavíkur áfram með málið og skipar hóp sem ég tel vera nokkuð einsleita með tilliti til skoðana hvað ég að gera við Árbæjarstífluna. Og ég vil bara koma þeirri skoðun hér á framfæri undir þessum lið. Annars tel ég bara að vera mikilvægt þegar vera að tala einstök hverfi og fyrir liggur að maður með mikla reynslu, innsýn og þekkingu málefnið að reyna að draga þá þekkingu og reynslu hér fram í borgarstjórnarsalnum vegna þess að ég myndi bara gjarnan vilja vita meira og það kæmi þá opinberlega fram.
Ef að það er heimskulegt og aululegt, þá verður bara svo að vera. Helgi Ás Grétarsson lokið við að svara andsvar, veitir það ansvaru til Alexandra Brím. Forseti, já bara, eins og ég segi, árétta það að ég er ekki búinn að fara yfir að sérstaklega hverja Orkuveitan skipaði í þennan hóp. Það er ekki negin skipun á kjörnum fulltrúa í gangi af okkar hálfu og hafi borgarfulltrúin eitthvað við skipun Orkuveitunar í þennan ágæta hóp að athuga, þá bara hvet ég borgarfulltrúin til þess að koma athugasemdum þess efnis til stjórnar Orkuveitunar, þá jafnvel í gegnum kjörin fulltrúa hjá sínum flokki sem að skipa þeir í stjórnina, en örugglega hægt að koma því til skila í gegnum hvaða stjórnarmann sem er í Orkuveitunni. Takk. Þá hefur Alexandra Brím, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvaru sinni, svara það ansvaru sinni Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, eða svona er maður að læra eitthvað hverjum degi og hvað maður getur grætt á því að fara hérna upp í pontu svona bara improvisera það. Maður er alltaf að læra eitthvað nýtt og ég bara þakka Alexandru Brím, borgarfulltrúa, fyrir góða ábendingu og aldrei vita nema ég fylginu eftir. Þá ætla borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir tjá sig fundarsköp. Þetta er bara svona forlót spurning, er búið að loka dagskráni? Eða þú veist, erum við, já, nei, ég meina mælendaskrá. Nei, það er ekki búin að loka mælendaskrá og borgarfulltrúin var komin á mælendaskrá. Ok, takk. En ég forseti gerir ráð fyrir að Björn Gíslason ætla að loka mælendaskrá, já. Já, gjör svo vel. Málið sem vorum að ræða. Mér voru bara að berast upplýsingar rétt í þessu að mér skilst að sem sagt mögulega hafi íbúaráð skipað fulltrúa eða eitthvað svoleiðis. Það gæti verið að þannig gæti verið komin kjörinn fulltrúi í hópinn. Það er eina sem dettur í hug. Nei, það var stutt athugasemd málið sem vorum að ræða. Stutt athugasemd við sem sagt viðbót við ansvar. Ætla borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson að svara líka? Bara örstutt, jú, þetta eru formenn íbúðaráða Breiðholts og Árbæjar og af því að við erum að ræða hérna málefni Árbæjar þá beinist bara vangavelta mín upp á framtíð Elliðaárdalsins og þar með varðandi hagsmuni Árbæjar að þeir sem eru í þessum stýrihóp og hafa mögulega töluvert áhrif á því hverju framvindur að þeir séu að hópurinn sé þannig samansettur sem flest sjónarmið komist að. Svo sýnist mér ekki vera með við skipan hópsins. Þá er ansvörum lokið og næst á mælendaskrá er Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Ekki ég. Vill hún? Já, forseti býst afsökunar, það var hérna eitthvað sér. Það er Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, býst afsökunar. Forseti, kæra borgarstjórn, ég segi nú bara, kæri Sjálfstæðisflokkur, takk fyrir að hleypa mér hér upp með þetta skemmtilega mál sem er þá málefni Árbæjarins. Og klukkan hjá mér, hún fer upp, sem er líka svolítið skemmtilegt, en það er nú annað. Með leyfi forseta. Þessi brú er hættuleg, hún er ærið varasöm, það var rétt með naumundum að enginn datt í ána. Þetta er sem sagt það sem við Árbæingar syngjum og kveðum það sem við göngum Elliðaárdalinn. Enda eru margar brýr, þið sem hafi komið í Árbæjarsvæðið, það sem við Árbæingar eigum samneyti með breiðhyltingum, kyssum breiðhyltinga gjarnan á stíflunni eða við hittumst eða föðmumst, þess vegna eru brýr mikilvægar. Og þessi litla vísa er úr Tumakukku sem var nú gömul ljóðabók Menntskælinga úr Hamrahlíð og hefur ætíð verið í hávegum höfð upp í Árbæ. Þetta er frábært hverfi og Björn Gíslason borgarfulltrúi bara fór yfir alla kosti hverfisins hér áðan. Bara ég er búin að búa hérna í Árbæ í tæplega 30 ár. Satt bara hér og dásamaði því að þetta var náttúrulega bara svona niður minningar stígana alla. En
í ræðu borgarfulltrúans kom bersýnilega í ljós hversu frábært hverfið þetta er. Og borgarfulltrúi Helgi Ás spurði áætlanir og ég held að sé nefnilega, það er gríðarlega spennandi hlutir að gerast upp í Árbæ og við skulum eiginlega tala þetta bæði í Árbæ og Breiðholti af því að samkvæmt hjólreiðaáætlun sem fyrrverandi borgarfulltrúi Katrín Atladóttir leiddi og var samþykkt hér hjólreiðastefna að þá er gríðarlega mikið í gangi sem snýr að hjólreiðastígum og við sem búum hérna og lifum og hrærumst höfum náttúrulega ekki farið varhluta því að það er búið að taka hjólastíginn hólamegin, ef ég leyfi mig nú að vera svolítið tæknileg, í gegn og gera hann bara miklu betri, sérstaklega fyrir þannig að við séum ekki að sameinast svona mikið á þessum stígum, það er að segja gangandi fólk og hjólreiðafólk, þegar stígarnir eru orðnir mikið samgöngutæki. Og ég ákvað að fara hérna með ljóðið og að syngja það brúna sem er hættulega því að partur af áætlunum er einmitt brúin sem er svokölluð efsta brúin í dalnum, bara rétt við Elliðavatnið. Sú brú hefur verið alveg gríðarlega erfið og hefur verið bara mjög slæmt aðgengi þar. Þannig að partur af þessum áætlunum er einmitt að gera nýja brú þar og ég get alveg tala fyrir Árbæinga hönd að það er gríðarleg ánægja með það. Sú brú sem nú er illfær fyrir alla nema bara þá sem eru léttir á fæti. Það er nánast ekki hægt að fara upp eða niður hana með vagna eða kerrur og meira segja hjól getur verið flókið. En nú bara eru tíðindi hvað þetta varðar því að það á að gera nýja brú. Það hefur verið heilmikil umræða brýrnar í dalnum. Hvar eru best að hafa þær og þegar að lónumræðan var sem heitust og svona fólk að takast á það hvort það ætti bara hreinlega að rífa stífluna sem að ég var nú ósammála en það var alveg sú umræða og það var ákall fólk sem sagði bara aftur til fortíðar og bara upprunalega ástandsins rífum stífluna og þá var mikið rætt að setja brú rétt fyrir neðan, sem vestan við stífluna en stíflan sjálf, svo ég tala aftur aðgengi, er nefnilega ekki góð og aðgengi þar er slæmt og það er erfitt að mætast, það er erfitt fyrir barnavagna, fyrir hjólreiðafólk, þannig að það er fullt af verkefnum framundan og ég held að sé mikið til þess fengið að bæta aðgengi þar. En ég ætla aðeins að fá að tala lónið, það er nefnilega merkilegt, það er gaman að heyra að Björn Gíslason kemur inn upp og segir þessi mikil óánægja íbúa, það er bara þvert á, það er bara alls ekki. Það er mikil ánægja með það að lónið sé farið. Ég skil vel, það var fallegt, ég fylgdist með svönunum, ég er búið að búa á bökkum lónsins í 22 ár. Þannig að trúi mér, ég hef elskað þetta lón. En ég hef líka áttað mig á því hvað það er hættulegt. Allir sem eiga börn í Árbænum þekkja hvað þetta lón er hættulegt. Og þeir sem eru glaðastir í dag með það að lónið sé farið og áin sé komin aftur í sinn upprunalega farveg er ekki bara laxveiðimenn og konur eins og ég, heldur foreldrar ungar barna og það sem er kannski átakanlegt á milli okkar Árbæinga er það er bara kynslóðabil þarna á milli, það er bara kynslóðaklofningur það hvort okkur finnst að lónið eigi að vera eða ekki og það verður bara að segjast upphátt, eldri deildinni, við sem höfum búið þarna í áratugi, okkur finnst það erfitt, yngra fólkinu sem á þarna börn segir bara, það er bara frábært að það lón sé farið. Við erum miklu rólegri með börnin okkur á göngustígunum hérna. Við vitum það að þau detta á hjólunum sínum, þá detta þau ekki bara beint í lónið. Þannig að við skulum ekki gefa okkur það séu bara allir ósáttir. En nóg það. Lónið er lónið, það er farið. Við erum bara í góðum málum, það verður fallegra og fallegra þetta er árstæði með hverju árinu. Og við skulum bara hætta þegar ákallast við, það eru 3 ár síðan að lónið fór. Þetta var Orkuveitan og við þurfum ekki að ræða það lengur hérna. Mér langaði kannski aðeins að taka upp nokkra hluti sem snéru, sem að Björn Gíslason borgarfulltrúi komið mitt inn á og kannski glemdi að segja, en það er náttúrulega mikla pælingar með staðsetningu á bókasafninu og það var ákveðið í borgarráði í maí 2022 ef ég man rétt og ég skal nú bara, 27. apríl 2022 framtíðar staðsetningu bókasafns og menningarstöðvar í Árbæjarhverfi og það var sett á dagskrá. Ég geri bara ráð fyrir því að við förum að fara að heyra hvernig þeir framvindur. Þetta er
unnið af starfsfólki fulltrúa eignaskrifstofu, menningar- og ferðamálasviðs, íþrótta- og tómstundasviðs, skóla- og frístundasviðs og þjónustu- og nýsköpunarsviðs verði falið að fara í þessa vegferð. Þarna er verið að skoða staðsetningarkosti fyrir bókasafnið og ekki síst með því tilliti að það verði svona menningarhús í leiðinni og það er verið að skoða það bæði sem snýr að dalnum og sundlauginni eins og borgarfulltrúinn kom inn á, en líka upp á Árbæjartorginu og í tengslu við bæði kirkjuna og skólan og svona að það skapist mannlíf í hverfinu og þetta er gríðarlega spennandi mál af því að þetta hefur líka að gera með þjónustuna í hverfinu og kemur svolítið inn á þjónustuna sem að Björn Gíslason borgarfulltrúi kom inn á að nú er sótt í Grafvoginn og það er ekkert eðlilegt að við séum með þjónustumiðstöðvar á hverjum einustu 5.000 manneskjum. Það er eðlilega að við séum hagkvæm og séum með stórar stöðvar á stórum stöðum. En það er ekki óeðlilegt að bókasöfn í framtíðinni verði anddyri þessara þjónustu og sérstaklega í stafrænni þróun að þá er það gríðarlega mikið tækifæri. Þannig að talandi áætlanir þegar borgarfulltrúi Helgi Ársæll spurði hann því að þá er þetta náttúrulega ein af stóru svona framtíðarpælingunum fyrir Árbæ, svo ég tala nú ekki hverfaskipulagið því það er ekkert verið komið inn á það að Árbærin er fyrsta hverfið sem að líkur við hverfaskipulag er alveg ævintýralega flott að fá það fyrir hverfið til þess að vita hvernig það á að líta út. Þéttingin hún endurspeglast mjög mikið í því og þar eru teiknaðar inn á að Rófabærinn breytist í Borgargötu sem að Rófabærinn er í rauninni borgargati í dag því að hún er hæg umferð, ein akrein í báðar áttir fyrir ykkur sem hafi ekki komið þarna nýlega en það sem má bæta er það því að það er nóg pláss og það eru ekki nein bílastæði við þessa götu. Það má bæta þarna aðgengi hjóla og gangandi því að það er mikil hjólaumferð núna upp í Árbæ. Það er bara mjög mikil vakning hjá yngra fólki núna að hjóla í vinnuna og ekki síst á þessum nýju örflæðis hjólum. Þannig að það er gríðarlega mikið að gerast í Árbænum sem er bara mjög spennandi. Ég set spurningamerki við það við séum eina hverfi ekki með félagsheimili. Mér finnst eins og ég hafi dottið aftur 1970 cirka og ég sé kannski Borgarfirðinum eða Þingeyjarsýslunum, kæri borgarfulltrúi Björn Gíslason, því að félagsheimili er ekki alveg það sem ég hugsa inn í hverfum borgarinnar. Við erum með þjónustumiðstöð í Hraunbæ 105, það sem er félagsmiðstöð og gríðarlega gott starf. Ég ætla að sprikla þar þegar ég verð aðeins eldri, mögulega með Birni Gíslasyni. Tæknilega gæti það orðið. Það er líka mjög góð aðstaða í kirkjunni og þegar það verið að tala menningarhús og bókasafn saman, þá myndi náttúrulega eitthvað að vera þar. Þannig að ég sé ekki alveg að íþróttafélagið eigi þá eitt og sér að vera með eitthvað félagsheimili sem væri þá ekki opið öðrum. Ég myndi allavega ekki setja eina forgangsröðun í það, en talandi forgangsröðun, að þá er það nefnilega þannig sem var komið einmitt inn á hérna áðan að í forgangsröðun íþróttamannvirki, að þá var einmitt fimleikadeild fylkis, eitt af forgangsverkefnum þar, bæta aðstöðuna sem að ég held að sé algjörlega frábært af því að það er ekki síst gott að styrkja fylki sem fjölbreytt hverfafélag. Við þurfum alltaf að passa okkur á því að þetta snúist ekki allt boltagreinarnar. Fylkir er mjög sterkur í fótboltagreininni og er bara með gríðarlega góða aðstöðu hvað það varðar og hverfið hefur bara verið mjög ánægt með það í gegnum tíðina, en við verðum og megum ekki gleyma því að Hraunbærinn og Árbærinn og Holtin eru fjölbreytt hverfi og við þurfum fjölbreytt tækifæri. Ég kann ekkert ljóða lokum en hann segja bara Árbærinn og Árbærinn þú yndislega þorp eða eitthvað álíka. En ég bara þakka fyrir, mér finnst þetta hafa verið svona skemmtilegur smá leikþáttur, bara borgarfulltrúi Viðreisnar spjallar við borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, en takk fyrir. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið ræðu sinna og þá hefur Helgi Ás Grétarsson óskað eftir að veita andsvar. Forseti, borgarstjórn, ég ætla bara að þakka fyrir ræðu borgarfulltrúans Þórdísar Lóu og bara þarna í lokin, það er alveg rétt að held ég að það er ekki bara að leggja áherslu á boltaíþróttir, heldur líka aðrar og þess vegna var ég meðal annars að minnast á rafíþróttadeildina og fimleikadeildina og svona, en það var kannski líka bara eitt atriði sem ég gleymdi að félag eldri borgar í Reykjavík er með húsnæði þarna í Stangarhyl sem er hluti af Árbæjarhverfinu
og ég hef haft það mikla gleði að taka þar þátt á skákmótum, það er öflugt starf þar. Þannig að þetta er svona fjölbreytt og ég tek bara undir með henni að þetta er mjög gott hverfi. Nú er andsvörum lokið og næstur á mælendaskrá er Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég fagna þessari umræðu málefni Árbæjar og Norðlingaholts og er bara mestulítið sammála því sem hefur komið hér fram hjá mörgum sem að tjá sig hér á undan. Það er ljóst að við erum að tala eitt besta hverfi borgarinnar. Ég held að undir svona umræðu þá eigum við að tala sko efnisatriðin sem er náttúrulega Árbæjarhverfi en ég var svolítið hissa var farið hérna út í formið og fundarsköp og eitthvað slíkt sko og eftir sem ekki tjá með mér það en bara kannski komið tími til þess að það verði haldið námskeið í almennum fundarsköpum fyrir borgarfulltrúa og kannski ekki síst þeirra sem gegna störfum forseta hér meðal okkar því að þeir eiga auðvitað að vera sem hlutlausastir í sínum störfum. Ef borgarfulltrúinn ætlar að tjá sig aftur fundarsköp þá er hann velkominn að biðja. Já, takk fyrir það, forseti góður. Ég held reyndar að okkur borgarfulltrúum sé heimilt að tjá okkur fundarsköp í ræðum okkar eða undir fundarsköpum. Sko þetta biðja fundarsköp, það gefur manni tafarlausan aðgang að hljóðnemanum. En það er ekkert sem bannar okkur að fjalla fundarsköp í ræðum okkar. Að minnsta kosti verða ekki þeim fundarsköpum sem ég lærði. En að efninu og frá forminu, borgarfulltrúar góðir, það er ljóst þetta er mjög gott hverfi, þetta er að stækka, það er íbúum að fjölga sem er gott. Björn Gíslason, borgarfulltrúi, fór hér vel yfir íþróttamálin, enda þekkir þau vel. Ég ætla að það væri mjög óviðeigandi menn fara eitthvað að hnýta í það að hann sé formaður fylkir sem fjallum þessi mál. Fylkir eru sjálfboðaliða samtök og ekkert að því að þótt við borgarfulltrúar fylgjum einhverjum íþróttafélögum eða séum í og gegnum sjálfboðaliða störf fyrir þá að við minnum á þau og ég get vitnað að Björn Gíslason borgarfulltrúi, hann er ekki bara bent á umbætur í íþróttamálum fyrir fylki, heldur mörg önnur góð félög í borginni. Og það sem hann myndi meðal annars á, fylkissel, sem sumir kalla nú reyndar Björsakot, sem er gamla mesthúsið í Norðlingaholti, það sem fimmleikahús fyrir fylki. Það er verið að tala viðbyggingu þar og ég man ekki betur en á síðasta kjörtímabili. Þegar að það var sérstakur starfshópur, fór yfir allar óskir íþróttafélagi hér í borginni, þá hafi þessi hugsanlega stækkun fylkisselsins verið sett í fyrst, það voru teknar allar óskir íþróttafélagana sjálfsögðu inn í það og ég man ekki betur en þessi hópur hafi raðað þeirri framkvæmd númer 1 eða 2, sem sagt sú framkvæmd væri mjög brýn. Nú, fjölumvænt og gott í þessu hverfi sem að komið inn á þessum tölu hér undan mér. Ég vil aðeins minnast á umferðaröryggismálin. Það vill brenna við að þegar við komum austur í borgina við borgarfulltrúar, við fáum ábendingar það og athugasemdir að hverfunum, sem sagt austustu hverfum borgarinnar, úthverfunum, þeim sé síður sinnt en margt hér vestamegin og auðvitað stundum á það við rökastiðast, stundum ekki, en það vakti athygli mína nýlega þegar ég fór að skoða umferðaröryggismálin í Norðlingaholti sem Björn var að koma aðeins inn á, borgarfulltrúi, þá fannst mér að það þyrfti að taka til hendi og við tókum hann á skoðunarferð við nokkrir borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins ásamt íbúum og það eru gangbrautarmálin í Norðlingaholti. Nú í framhaldi af því þá höfum við lagt fram tillögur á vettvangi umhverfis- og skipulagsráðs að gangbrautir þar verði merktar betur. Það vantar til dæmis gangbraut yfir Norðlingabraut við göngubrú sem þar er. Það þarf að merkja þessa gangbraut betur, það er mikill hraðakstur hann götuna og lýsa upp þessa gangbraut. Hið sama þarf að gerast hjá gangbrautinni yfir Norðlingabraut við Ólís.
Það mikil umferð, ekki síst barna og unglinga, því að enn sem komið er Ólís-verslunin, eina verslunin í hverfinu, þannig að börn og unglinga fara gjarnan þangað. Það vantar einnig bætingu á gangbrautum við Björnslund og síðan við Fylkisel, þar sem mörg börn og unglingar sækja sitt tómstundastarf. Nú í flestu þessum tilvikum þá eru alveg gangbrautir til staðar og í sjálfu sér ágætis gangbrautir, þær eru bara illa merktar. Og ég held að við eigum að leggja okkur fram það við borgarfulltrúar að við eigum að hafa allar, eða sem flesta gangbrautir í borginni vel merktar og ekki láta það spyrjast okkur einhvern veginn að það sé farið í, það sé mismunandi eftir hverfum, að gangbrautir í einu hverfi séu miklu betur merktar heldur en til og frá skóla, heldur en gangbrautir í öðru hverfi og það jafnvel gleymist að merkja gangbrautir almennilega eins og ég sýnist hafa svolítið gerst í Norðlingaholti. Úr þessu þarf að bæta og auðvitað líka æskilegt að þarna sé sem mest samræmi milli merkinga í Reykjavík og nágrannasveitarfélögunum. Þannig að ef við tölum kerfi slíka merkingar þá einhvern veginn breytist ekki merkingar á gangbrautum eftir hvort maður fer úr einu sveitarfélagi í annað, því að venjulegt fólk það gerir engan greinarmun á því hvort það er að gangi við götu í Kópavogi eða Reykjavík. Þetta þarf að vera samræmdast. Er það ekki alls ekki nóg vel í Norðlingaholti og við sjálfstæðismenn höfum lagt fram tillögur þetta í umhverfis- og skipulagsráði og þeim þar bara vísa inn í einhverja vinnu og sagt að þetta sé gendilega í forgangi, kannski og kannski ekki, en ég vil bara vekja athygli á sér í borgarstjórn og hvetja þá til að taka þessi mál alvarlega. Þá hefur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, forseti og ágæta borgarstjórn, ég ætla ekki að hafa þetta langt vegna þess að mér finnst eiginlega bara flest alltaf að komið fram og erindið hans Björns Gíslasonar bara virkilega flott og greinargott og ég ætla líka að fagna því að við sett þetta á dagskrá, við höfum sett þetta á dagskrá, þetta bara virkilega gaman að taka fyrir svona málefni hverfana og fá að kafa hans ofan í þau og Árbærinn eins og hefur margoft komið hérna fram alveg frábært hverfi. En svo þegar það eins og eitt sem mér þótti þurfa aðeins meiri umræðu og það væri raun og veru strætóþjónustan í hverfinu vegna þess að þegar ég tala við árbæinga þá þetta svona yfirleitt fæ ég athugasemdir varðandi hana svona fyrir utan lónið sem náttúrulega mikið hitamál þar. En þá á ég við þetta að vissulega eins og hefur komið hérna fram að þá fólk að kvarta við því að það sé ekki hægt að taka strætó úr Árbænum og yfir í Grafarvog tilbaka. Núna nýlega þá var verið að færa heilsugæslu Grafarvogs yfir til dæmis í Árbæinn. Þannig ég myndi benda á að þetta stríðir gegn markmiðum okkar að geta tekið að vera með góðar samgöngur á milli, sérstaklega hvað varðar þegar fólk að sækja heilbrigðisþjónustu. Hitt það sem fólk hefur bent mér á að eftir klukkan 8 þá ganga ekkert allir strætóar í hverfinu og börn hafa svona verið að kvarta undan þessu. Þannig að ég ætla svo sem ekkert að hafa þetta langt en ég vildi svona vekja bara kollega mína hérna til umhugsunar það hvernig við ættum að kannski bæta strætó og þjónustustrætó í þessu hverfi og hvort það sé ekki bara metnaði fyrir því. Herru, takk. Þá hefur Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Dagbjörn Eggertsson borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vildi bara aðeins blanda mér í umræður mitt gamla góða hverfi Árbæinn og þakka fyrir það ræður og innlegg sem hérna var komið. Það enda dálítið merkilegt að ef maður fylgist með sem ég veit að allir borgarfulltrúar gera, fundargerðum íbúðaráðs Árbæjar, að þá hefur verið tekið býsna skipulega á nákvæmlega þeim málum sem að hér hafa helst verið nefnd. Þannig var samgöngustjóri eða fólk frá samgöngudeildin á fundi hverfisráðsins á dögunum til að fjalla gangbrautarmálin sem að eru í vinnslu og að fara í framkvæmd og á síðasta
fundi var framkvæmdastjóri Strætó á fundi íbúaráðsins og ræða það sem að Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir kom hér inn á. Ég vildi nefna og taka undir með Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur borgarfulltrúa varðandi þetta spennandi verkefni að velja bókasafninu stað til framtíðar. Kannski það bara á góðum stað, þá kemur það út úr greiningunni, en það eru fleiri staðsetningar sem að koma til greina. Nú er búið að leggja fram hugmyndir að breyta Rofabænum í anda borgargatna á grundvelli hverfisskipulags, eitt af mörgum framfaramálum sem byggja á hverfisskipulaginu, og það má alveg sjá fyrir sér að í kringum Árbæjartorg, þar sem Ársel og kirkjan og Árbæjarskóli eru, gæti verið áhugaverð staðsetning fyrir útibú Borgarbókasafns sem gæti þá nýst sem skólabókasafn í leiðinni. Síðan hafa sumir telt fram hugmyndum að bókasafnin væri best komið nálægt sundlauginni og þar með fylkisvæðinu niður í nágrenni þess. En þetta þarf einfaldlega að skoða og leggjast yfir. Það var ekki alveg rétt munað að fimleikaðastaðan fyrir fylki hafi lent í fyrsta sæti. Það var íþróttahús í Laugadalnum sem að lenti í fyrsta sæti, en það var nokkuð ofarlega. Og í tillögunni sem samþykkt var í borgarráði var rætt það að taka upp viðræði við eiganda húsnæðisins þar sem fimleikarnir eru núna, en til samanburðar að skoða einhvers konar útfærslu í tengslum við aðstöðu fylkis á núverandi stað. Fylkir hefur verið að kalla eftir aukinni búningaaðstöðu á ákveðnum endurbótum, og það alveg hugsanlegt að sérstaklega að gengur illa að ná saman hagstæðum samningum við eiganda fimleikahússins að það verið hagkvæmara að byggja nýtt nálægt aðstöðu fylkis. Ég vil svo taka undir spennu varðandi hjólreiða áætlanir og endurbætur á brúm í dalnum. Og eitt af því sem gæti komið út úr útfærslu á í raun því að núna verið að hætta raforkustarfsemi tenging, göng- og hjólatenging yfir Elliðaárdalinn í tengslu við stífluna og líka í tengslu við gamla stokkinn þar sem hann lá yfir í botni dalsins. Og þar vildi ég aðeins bara hnykkja á því að því hér var verið að spurja hvernig stendur á því að hér er verið að skipa einhverja stýrihópa eða starfshópa. Það er vegna þess að það er lögáskilnaður að gera svokallaða niðurlagningaráætlun þegar hættir raforkuvinnslu í einhverju virkjun. Og það eru bara tiltekin skref og áætlun sem þarf að skila til Orkustofnunar. Og núna er unnið að því og stofnun og þetta samráð er hluti af því ferli. Og þá er látið tekna fyrir bara skipulega þær spurningar sem að vakna og auðvitað verðum við að treysta því að Orkuveitan vilji vanda sig í þessu vegna þess að það skorti mjög á samráð þegar tæmt var úr lóninu og allir sammála það hafa verið. Og þess vegna þarf að vanda næstu skref. Af því að hér var verið að tala að þar til bær stjórnvöld hefðu skorið upp úr það að framkvæmdin hafi verið ólögleg, að þá er hægt að upplýsa það að Orkuveitan hefur stefnt málinu fyrir dómstól vegna þess að þetta var niðurstaða úrskurðarnefndar, hefur stefnt því fyrir dómstól sem snýr nú svo undarlega að það er annars vegar kærandinn og hins vegar ég sem erum dregin fyrir dóm, þannig en mér er kunnugt það og ég held að það get ekki verið neitt leyndarmál því að þetta er auðvitað opinber þinghald, þannig að ég vildi upplýsa það að það væri í gangi og þá ætti þá yrði þeirri óvissu eitt, því að þó að úrskurðarnefndir séu mikilvægari þá er það auðvitað dómstólar sem hafa síðasta orðið varðandi lögmæti og ólögmæti.
í svona málum, en það að mörg að hyggja eins og ég held að allir sem hafa farið í gegnum minnisblað borgarlögmanns sem lagalega stöðu þessara mála átti sig á. Það mjög mörg lög sem að koma hann til skoðunar og það getur verið svona nokkuð flóki úrlausnarefni að feta sig áfram í því, þannig að nú verið að vanda sig. Og eins og hér kom fram á þar síðasta borgarstjórnarfundi þá það ekki þannig og ekki rétt munað ef að einhver telur að í niðurstöðu úrskurðarnefndarinnar hafi falist að það ætti að búa til lónið aftur. Það var sérstaklega tekið fram að það var ekki tekin afstæða til þess, enda reynir þá fjölmörg lög. En þetta nú lengra en ég ætlaði að hafa þetta, vildi bara upplýsa stöðu þessara nokkru mála sem að höfðu verið í umræðinni hér. Öll mál sem snerta Árbæinn eru auðvitað í eðlisínu mál þar sem verið að gera gott hverfi ennþá betra. Vegna þess að ég get tekið undir góð orð og sönn gæði þessa frábæra hverfis. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og hefur Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, óskað eftir að veita andsvar. Forseti, borgarstjórn og þakka borgarstjóra fyrir yfirlitið sem hann veitti og það líka bara flott að finna það að það sé samstaða hvað Árbæinn er flott hverfi. Og ég tók þetta nú varðandi hennar stýrihóp og bara benda á hvar framtíðin væri varðandi Elliðaárdalinn og hvernig við sæjum þetta fyrir, og ég bara vildi líka koma þeirri persónulegu skoðun framfæri. Ég hefði kosið að þarna hefði verið svona fjölbreyttara val í þann starfshóp, það mín skoðun, og ég bara þakka líka einnig fyrir að borgarstjóri veitti upplýsingar að þetta dómsmál hafi núna verið höfðað, og þá kemur í ljós hvað dómstólar segja þetta atriði sem að úrskurðarnefndin kvað á að framkvæmdin hafi verið ólögmæt þar sem hún hafi þurft framkvæmdarleyfi, enda meiri háttar breyting á ræða á skipulagi. En að öðru leyti hef ég ekki meira málið að segja. Svörum loka og síðastur á mælendaskrá þá frumælendinn Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Já, forseti, þá geta borgarstjórn, þetta er bara að fagna þessar umræðu, þetta er bara búið að vera mjög góð og skemmtileg umræðu Árbæjarhverfið, og ég held að þetta sé bara besta mál að við tökum svona hverfi stöku sinnum fyrir og ræðum það, og það var náttúrulega, ég viðurkenni það, þetta var náttúrulega erfitt að gera þetta á 10 mínútum, að fara mjög grundigt yfir hverfið, eins og maður segir, eða allt sem að þarf að gerast, en það þó allavega eitthvað, og ég held að hafa allir, við höfum öll gott af því að ræða þetta, og þetta hefur nú verið gert áður fyrir einhverjum árum síðan. Þá var þetta gert að hér í borgarstjórn tekið eitt og eitt hverfi og farið yfir það, og það bara ég held það var ágætisumræða sem þá var og allir seldi sáttir. Nú borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson kom og var að tala hverju varandi sem eru valdir í þetta stýrihóp eða sem að þarna með Orkuveitunni og held ég einhverjum frá Reykjavíkurborg inni. Og það jú rétt, það er formenn íbúðaráða í Árbæ og Breiðholti sem eru þar inni, og það sem er kannski, maður hefði nú kannski ég hefði viljað sjá einhvern úr hópi hollvinasamtaka Elliðaárdalinn í þessum stýrihóp. Ég veit ekki hvort að menn muni það, en einhverju kannski að þegar það var þá hétt þetta hverfisráð, þessi íbúðaráð, sem var hverfisráð Árbæjar og hverfisráð Breiðholts komu sér saman í rauninni að stofna þessi hollvinasamtök.
því að Orkuveitan var að segja sig frá dalnum og menn höfðu áhyggjur af því að þetta myndi nú eitthvað, kannski eitthvað minna eftirlit með dalnum og þannig að þetta nú svona séð til þess að gengið vel dalinn. Og þau voru stofnuð og af þessum hverfisráðum og sem bara mjög gott. Ég fór á þennan stofnfund og árið seinna kom Orkuveitan og tilkynnti það, Hollveiðarsamtökum það, að þeir myndu væri að segja sig frá dalnum og það var bara gert með pompi og prakt af forstjóra Orkuveitunar og þannig fór það. Og Hollveiðarsamtökin hafa alla tíð hugsað ágætlega þennan dal og haft auga með honum. Þannig að þarna vantar fulltrúa þeirra í þennan stýrihóp og ég held að það væri nú alveg tilleiðanlegt að bæta fulltrúa frá þeim í þennan stýrihóp. Og mátti að beina því til Orkuveitunar og jafnvel skipulagsins. Nú varðandi svona stíga á tíðinlega einhverja framkvæmdir í dalnum. Jú, Orkuveitunar hefur með framkvæmdir niður frá kringum rafveituheimili sem bara mjög flott framkvæmt og vel gert og bara fallegt, svona segið það nú bara, og gert það vel. Nú síðan með stíga, þetta allan langt komið, það sem á að koma, það á að koma brú þarna fyrir neðan sem sagt stífluna eins og maður segir. Því að það nú svona, þetta mjög þröngt að ganga þarna yfir stíflugarðinn og það á teikniborðinu, eða búið að teikna brú þarna fyrir neðan stífluna sem þá göngu- og hjólabrú. Og eins og borgarfulltrúi Þórdís Lóa kom inn á efstan upp frá við Elliðavatn, þar á að koma ný brú. Þannig þetta eins og maður segir, þetta mikið útivistarsvæði og það mjög fínt að hafa allt fullkomið þarna í bæði göngu- og hjólastíga. Nú og býtu nú við, já það var með vatnselginn og sem var þarna, það alveg, ég held að sé alveg ljóst, það sáu það allir að ef vatnselgurinn, ef stíflan hefði ekki verið þarna fyrir, þá hefði þetta farið mjög illa þarna í dalnum, Elliðavatnsdalnum neðanverðum. Þá hefði flætt þarna allt og maður veit ekkert, örugglega eitthvað eyðilagst, einhverja brýr, trébrýr sem eru þarna á göngustígum og fleira geti verið því þetta var gríðarlegt vatnsmagn sem kom þarna og stíflan alveg sannaði sig hvað hún hélt þessu niðri. Og býtum nú við, það og vandi lónið, en ekki að fara inn í það alveg rétt, það ekki allir með því að lónið sé áfram, en ég finn ekki fyrir öðru en það sé mikill meiri hluti allavega sem maður svona hefur tilfinningu fyrir. Að því Þórdís Lóa fór nú sérstaklega inn á þetta, en þetta kemur allt í ljós, það búið að kæra þetta og Orkuveitan kæruðu hennan úrskurð, nú, það komið að þessu. En við verðum bara að sjá hvernig það fer. Þetta fer í einhverja leiðir. Þetta veltist í dómskerfinu í eitt ár væntanlega. En ég held að sé ekkert meira sem að sést það svona. Ég ætla ekki að fara að koma aftur upp hérna. Menn bara spyrja mig þá bara. Eitthvað Þá umræðum þegar dagskrárlið lokið og tekið 5 mínútna fundarhlé. Nei, ekki alveg, næstum því.
Allt í góði í upptökunni. Þá fundi framhaldið og við erum komin að máli númer 7 sem kosning í menningar, íþrótta og tómstundaráðs og með vísan í 27. grein stjórn Reykjavíkurborgar og fundarskjal borgarstjórnar þá lagt til að þessum kosningum verði frestað. Og Halda, þú hefur óskað eftir að taka til máls undir fundarskjal, væntanlega talaðu bara, gjörðu svo vel. Já, við ætlum náttúrulega bara að mótmæla þessari frestun og hafa það bókað. Eða þú veist, við ætlum bara að segja það hér, við viljum ekki fresta þessu. Takk fyrir það. Fyrir fundurinn liggur til að Sjálfstæðisflokksins að Björn Gíslason taki sæti í menningar, íþrótta og tómstundaráði í stað Ragnhildar Öldu Maríudóttur, en við þá breytingu skipar borgarstjórn í ráðið sem uppfyllir ekki ákvæði sveitarstjórnarlaga sem eru í rauninni kynjahlutföllin. Með þessu Sjálfstæðisflokkurinn með 3 karlmenn, minnihlutinn með 3 karlmenn í ráðinu, þannig að forseti hefur ákveðið að fresta málinu og málið verið skoðað frekar og í samtali við Sjálfstæðisflokkinn að sjálfsögðu. Örstutt, gjörðu svo vel. Hvernig virkar þetta með, sem sagt, þegar að nú kostum við rökin, sko, en við erum kannski ekki sammála þessum rökum, þú veist, á ég þá komið mótrök núna? Nei, þú þarft ekki, hér eru við ekkert að ræða málið, hér eru við fyrst og síðast að fresta málinu. Ok, já, þá bara held ég áfram með það. Þannig að, en ég gerir ráð fyrir því að þú óska eftir atkvæðagreiðslu frestunina, já, og þá ætla forseti að bera upp að, og þetta á við mál 8 líka sem kosning í stafrænt ráð, þessi breyting tengist, hef ég verið upplýst og þá leggur forseti til að þessu máli sé frestað, þeir sem eru sammála því gefi merki. Og þeir sem á móti kunna vera og það samþykkt með mótatkvæðum Sjálfstæðisflokks og Flokki fólksins. Þá erum við komin að fundargerð borgarráðs frá 9. febrúar. Ég bið borgarfulltrúa að fylgjast nú með. Það undir liður 7, talgreining borgarstjórnarfunda, heimild til að hefja verkefni sem við munum ganga til atkvæða Einnig fundargerð borgarráðs frá 16. febrúar, þar eru liður 7 sem viðauki fjárhagsáætlunar frá 2022 og ég búin að sjá þetta og það beðist að koma mælendaskrá, ekki satt á eftir, já. Og síðan það þá liður 8 sem viðauki við fjárhagsáætlun 2023 og það hefur verið óskað eftir að við skiptum þessari atkvæðagreiðslu upp. Það að segja 8. lið viðauka fjárhagsáætlunar. Það var óskað eftir því á fundi forsætisnefndar og við munum gera það, en áður en við förum í atkvæðagreiðslu að þá hafa nokkrir borgarfulltrúar óskað eftir að taka til máls og það þá fyrstur Kjartan Magnússon. Gjörðu svo vel. Kveða með hljóðs undir fundargerð borgarráðs frá 16. febrúar og man ég ekki hvaða liður það en hann varðar borgarskjalasafnið, tillögu borgarskjalasafn sem var lögð fram á þeim fundi og þessi tillaga varðar verulega breytingu á stjórnsýslu borgarinnar og allar slíkar tillögur að sjálfsögðu rétt að ræða og fara yfir áður en þær koma til endanlegrar afgreiðslu og ég legg fram undir þessum lið bókun borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Sósíalistaflokksins og Vinstri grænna við 9. og 10. lið dagskrár borgarstjórnarfundar 21. febrúar vegna fundargerðar borgarráðs frá 16. febrúar, menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 10. febrúar og stafrænsráðs frá 8. febrúar. Og ég held að þessi bókun skýri sig bara sjálf. Og hljóða svo með leyfi forseta. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, Sósíalistaflokksins og Vinstri grænna beina þeim tilmælum til borgarstjóra að hann aflétti nú þegar leynd af tillögu sinni framtíðartilhögun starfsemi Borgarskjalasafns Reykjavíkur
dagsettrið 14. febrúar 2023 ásamt fylgiskjölum. Afar óeðlilegt að leynd ríki slíka tillögu og þau gögn málsins sem kynnt voru í borgarráði 16. febrúar, menningar, íþrótta og tónstundaráði 10. febrúar og stafrænu ráði 8. febrúar. Óviðunandi að slíkt mál sé sveipað leyndarhjúpi enda ljóst að hvorki fjárhagslegum hagsmunum né viðkvæmum persónuverndar hagsmunum væri stefnt í hættu með tafarlausri birtingu umræddra gagna. Þar sem tillagan felur í sig verulega breytingu á stjórnsýslu Reykjavíkurborgar mikilvægt að gögnin verði birt sem fyrst til að tryggja gagnsæi. Þá rétt að upplýstar umræður geti átt sér stað tillöguna og afleiðingar hennar áður en kjörnir fulltrúar taka afstöðu til hennar í viðkomandi fagráðum. Síðast en ekki síst mikilvægt að starfsfólki Borgarskjalasafns og öðrum hagsmunaaðilum verði gefinn kostur á að kynna sér tillöguna ásamt fyrirliggjandi sviðsmyndagreiningum og skila formlegum umsögnum áður en afstaða verði tekin til tillögunar í borgarráði og borgarstjórn. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og borgarstjóri hefur óskað að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér finnst þetta merkileg bókun og dálítið merkilegur málflutningur vegna þess að það var fyrir eindregnar óskir minnihlutans í borgarráði sem að málinu var frestað og þá það bara hluta hefðbundnu verklagi að gögn verði ekki opinber vegna þess að borgarráð vinnur þannig að í anda í raun skandinavískra sveitarstjórna það reynt að ná sem mestri samstöðum mál og þau ekki gerði opinber fyrir en að komið að afgreiðslu þeirra. Ég tók hins vegar eftir því að áður en fundur lauk þá var búið að leka gögnum til fjölmiðla. Þannig að ég hef ekkert síður en borgarfulltrúinn verið hugsi yfir því að svona háttur sé hafður á að biðja frestun og síðan bara allt komið að minnsta kosti í hendur eins fjölmiðils. Þannig að ég mun ekki gefa eitthvað svar það hvort ég geti gert þessi gögn opinber eða hvaða reglur lúta því á þessi fundi enda hafði mér ekki verið gert viðvart tillöguna og engin krafa komið fram hingað til af hálfu minnihlutans að hann vildi hverfa frá fyrri ósk sinni en ég mun bara skoða það strax á morgun hvort að rétt sé að verða við þessu. Raunar leið og þetta lag að þá náðist að halda starfsmannafund með Borgarskjalasafninu þannig að starfsfólk yrði ekki fyrir þeirri ömurð að leki yrði til þess að þau væru að lesa svona tillögugerð í fréttum eða á fréttamiðlum. Hitt annað mál að það að sjálfsögðu engum í þessum sal neinar fréttir að unnið hafi verið að stefnumörkunum framtíðar fyrirkomulag, besta fyrirkomulag Borgarskjalasafns og borgarskjalamála í allan vetur. Vegna þess að í byrjun september síðastliðinn að þá var samþykkt að ráðast í þá stefnumörkun og borgarskjalavörður og annar starfsmaður Borgarskjalasafns hefur komið að þeirri vinnu ásamt öðrum og það eru þau gögn sem hafa orðið til úr þeirri greiningu sem liggja til grundvallar í þessu máli. Og ef bara einhver slær inn leitarstrenginn framtíð Borgarskjalasafns að þá kemur strax upp tillagan að því að þetta yrði skoðað mjög ítarlega. Svo var hnykkt á því, ef ég man rétt með samþykki allra, við afgreiðslu hagræðingartillagna í tengslu við afgreiðslu fjárhagsáætlunar að skoðaðar yrðu leiðir til þess að ná fram hagræðingu í tengslu við framtíðarrekstur Borgarskjalasafns. En það alveg rétt að þessi leki á gögnum hefur orðið til þess að ýmsir hafa tjáð sig án þess að hafa séð gögn málsins sem auðvitað ekki heppilegt fyrir neitt, sérstaklega ekki fyrir þau sem að tjá sig. En fólk virðist nú láta sig hafa það enga síður og það kannski ekki gott fyrir umræðuna, þannig að ég skal bara taka þetta til ákvörðunar, til athugunar, en það mun ekki koma neinn niðurstaða í því hér á þessum fundi því að það þarf að huga ýmsu eins og bara fordæmum og öðru hvort að borgarstjóri þó
æðsti embættismaður borgarinnar sé geti bara upp á sitt einsdæmi aflétt trúna af gögnum sem liggja fyrir borgarráði. Ég þarf bara tíma til að fara við það með mínu besta fólki. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma í andsvar og það er Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er bara gott að borgarstjóri ætlar að skoða þessa ósk eða kröfu frá okkur. En það að vitna síðan í skandinavísk sveitarstjórnarlög og segja að það sé eðlilegt að slíkar tillögur séu þeim sé haldið leyndum, það fannst mér mjög skrítið. Ég ætla ekki að tjá mig þennan leka, enda ber ég enga ábyrgð á honum. En það er bara svo óeðlilegt að þetta er stjórnsýslubreyting, breyting á stjórnsýslu. Þetta varðar niðurlagning eða varðar mikla breytingar á einni stofnun og fjölmarga starfsmenn. Venjan hefur einmitt verið svo að þegar að tillögur eru lagðar fram í ráðum eða nefndum, þá verða þær opinberar, jafnvel þó að þeim sé frestað. Það megi, ef það er ekki einhverjir persónuverndar hagsmunir í húfi eða beinir fjárhagslegir hagsmunir sem liggi í loftinu, þá hafa bara fjölmörg, þá eru mál bara, meginreglan hefur verið svo að þá mál verða opinber þegar þau eru lögð fram. Og svo hefði einnig átt að vera í þessu tilviki. Ég fekk kynningu á þessum sviðsmyndagreiningum, ég og aðrir fulltrúar í menningar, íþrótta og tómstundaráði 10. febrúar. Við óskuðum eftir gögnunum þegar það var búið að kynna þau. Þá var sagt að það væri því miður ekki hægt af því að þau væru ennþá trúnaður þar til þau eru lögð fram í borgarráði. Það bjuggust allir við því á fundinum að þegar þau eru lögð fram í borgarráði þá eru þessum trúna aflétt og allir getur fengið þau. Við hefum ekki fengið ennþá. Og ég sé bara ekki, ég held að borgarstjóri, æðsti embættismaður borgarinnar og embættismaður okkar allra, hann verði að rökstyðja alveg sérstaklega ef að breytingar sem snúast svona stjórnsýslubreytingar að þeim sé haldið leyndum. Venjan hefur verið svo að við höldum upplýsingum ekki lengdum vikum saman nema það séu viðkvæmir persónuverndarhagsmunir eða fjárhagslegir hagsmunir. Ég held að það sé best fyrir alla að trúnaði verði bara aflétt sem fyrst af þessum gögnum og við kjörnir fulltrúar og hagsmunaaðilar fái bara tíma til að kynna sér þar og taki síðan afstöðu til þeirra. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég hef komið að býsna mörgum breytingum á stjórnkerfi borgarinnar og fækka ráðum borgarinnar meira heldur en flestir, fyrst sem formaður stjórnkerfisnefndar og síðan sem borgarstjóri. Og það er sammerkt með öllum þessum breytingum að það er ekki kynnta fyrir en tekin hefur verið formlega aðstaða til málsins. Og stundum hafa mál verið tekin út af dagskrá, nú erum við farin að líta á það sem hálfgerðan ósið vegna þess að þá er ekki hægt að sjá að það hafi verið kynnt. Þarna vorum við til dæmis með gesti og tillaga frestun kom ekki fram fyrir en átt að fara að afgreiða málið. Og það var orðið við því vegna þess að við höfum ekki verið að afgreiða mikið af málum nema þau séu bráð gegn beiðni frestun, þannig að kjörnir fulltrúar geti kynnt sér þau, en það er ekki rétt munað hjá borgarfulltrúanum að mál séu kynnt ef þau eru frestuð þegar er að ræða til dæmis stjórnkerfis- eða stjórnsýslubreytingar. Það er þvert á móti þannig að þær breytingar eru kynntar leið og tekin hefur verið afstaða til málana. Það er allavega hinn almenna regla. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni. Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er bara sjálfsagt að fara yfir það í rólegheitunum hvernig þessu verið háttað í fortíðinni. Ég man þetta ekki ég man þetta ekki eins og borgarstjóri. Auðvitað eru mörg dæmi að mál hafi verið sveipuð trúnaði við ástæðu við þótt til, en ég hegga nú í flestum tilvikum þegar stjórnsýslubreytingar að ræða og ég man ekki betur en að nú er þetta borgarstjóri hafi einu sinni verið formaður svokallaðrar stjórnkerfisnefndar og laði til viðmiklar breytingar og engum datti, þar voru umdeildar, það er rétt sem hann segir, það var eitthvað ráðum að fækkað en hins vegar var fjölgað í ráðunum og svo fjölgaði nefndunum aftur, þarna kostnaði við stjórnsýsluna jókst alveg hrikalega og hefur aukist fram á þennan dag, en það er önnur saga. Ég maður samt ekki betur en þegar að svona tillögur eru lagðar fram,
þá séu það laða fram og svo séu fólk hafa tíma til að kynna sér þar og þær séu senda til umsagnar, að minnstakosti hinnum ýmsu aðilum sem þessar breytingar snerta til þess að kemur kostur á að veita umsagnir. En það virðist vera sem svo að meirihlutinn eða borgarstjóri ætla að reyna að keyra þessar breytingar í gegn með sem minnstri umræðu, væntanlega til þess að þeir sem hafa eitthvað við þetta athuga, þeir bara telli sér að það þýði ekki að mótmáli því að þeir standi frammi fyrir orðnum hlut. Nú ætla ég ekki að leggja dóm á þessa tillögu, það er sagt hún fylgir sparnaði í för með sér og sjálfsögðu erum við til að skoða það, en mér finnst mjög slæmt ef að breytingar sem sátt gæti kannski náðst þeim haldið leyndum og maður getur til dæmis út af svona trúnað, þá getur maður ekki borið tillöguna undir þeim sem þekkja betur til þessara stofnunar, nema að rjúa það okkur trúnað og það viljum við ekki gera. Þess vegna held ég að veri best fyrir umræðuna og fyrir borgarstjórn að þessi tillaga og þessar sviðsmyndagreiningar þetta verði bara gert opinbert sem fyrst og þá geti við og aðrir hagsmunaaðilar og bara aðrir sem þekkja kannski betur til farið yfir þetta. Borgarfulltrúinn hefur þá lokið við að veita andsvaraöðru sinni og svarar þá andsvaraöðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, það mun gefast ríkur tími til að fara yfir þetta mál vegna þess að það hefur ekki verið hlaupið að neinu og það verður ekki hlaupið að neinu. Og ég hef sagt það áður að ég mun bara hugleiða það að aflétta trúnað af þessum gögnum en ítreka að það er bara algjörlega hefðbundið að gögn ekki opinber fyrir við afgreiðslu mála og ef að fram kemur beiðni frestun að þá er beðið með að gera gögn opinber. Það var óskað eftir því alveg sérstaklega að afla væri ákveðna umsagna á fundi borgarráðs og það er eftir því sem ég best veit verið að vinna því. Þannig að það ætti að geta orðið hluti málsins. Þó sýnist mér einhverjar umsagnir berast án þess að umsagnaraðilar hafi gefist kostur á að kynna sér gögnin og ég get alveg tekið undir með borgarfulltrúanum að það er auðvitað dálítið vandræðalegt. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er formaður stutta athugasemd. Gjörðu svo vel. Forseti, góður borgarfulltrúi, ég bara tek undir það með borgarstjóra og ég fagna þeim orðum hans þegar hann segir að það muni gefast nægur tími til þess að rýna málið og fara yfir það. En ég fekkar, var að vísa ekki á landinu, ég fekkar svona upplýsingar af þessum borgarráðsfundi að ef að það hefði ekki verið beðið frestun af fulltrúum minnihlutans, þá hefði málið bara verið keyrt í gegn og það hefði sjálfsög verið mjög slæmt. Mjög gott ef borgarstjóri sér nú að sér og lýsir því yfir hér í heyrnenda hljóði að það muni öllum gefast nægur tími til að skoða málið og hann sé líka jafnframt bara hugleiða að gera þessi gögn opinber sem fyrst. Takk fyrir. Borgarstjóri hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd einnig. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér finnst það bara til vottsum góða kímnigáfu borgarfulltrúans að kalla það að keyra í gegn að taka ákvarðanir vegna þess að við gerum það 50 til 100 sinnum á hverjum einasta borgarráðsfundi og það að við höfum orðið við fyrstu beiðni frestun í þessu máli gefur bara ekkert tilefni fyrir svona kerskni að kalla það að keyra málinu í gegn að veita frestun sem að borgarfulltrúinn var að hafa orð á að væri vandinn í málinu, að málið væri frestun og enginn hefði aðgang að gögnum. Það var bara vegna þess að vera að koma til móts við óskir minnihlutans. Þannig að mér finnst þetta sem umræða bara alveg vera komin á hvolf hjá borgarfulltrúum. Takk fyrir. Þá er þessu lokið. Örstutt. Nei, hann er búinn með það. Það er mælendaskrá og getur komið aftur á mælendaskrá. Má bjóða þér það? Gjör svo vel, þú hefur 1 mínútu. Ég er undrað á þessum málfundingi borgarstjóra. Þetta eru alveg augljósir útúrsnúningar hjá honum. Þetta mál hefði örugglega verið samþykkt ef að fulltrúar minnihlutans hefði ekki beðið frestun á síðasta borgarstjórnarfundi. Það hefði verið mjög slæmt og borgarstjóri á bara að sleppa svona útúrsnúningi. Hann á bara að þakka fyrir að fulltrúar minnihlutans báðu frestun þannig að málið var ekki samþykkt og sá frestur gefur vonandi
okkur og öðrum hagsmunaaðilum kost á að kynna okkur málið áður en það verið borið til samþykktar. Takk fyrir þetta og næstur á mælendaskrá er formaður borgarráðs Einar Þorsteinsson. Þetta mál, forseti, ætlar að forseti ákveður röðina. Hér er að ræða mál sem snýr að borgarráðsákvörðun. Við vitum ekki hvað þú ætlar að tala um. Við vitum ekki hvað borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir ætlar að tala um. Við vitum hins vegar að formaður borgarráðs ætlar að koma upp í þessa umræðu akkúrat þessa sem að Kjartan hóf hér áðan. Borgarfulltrúi. Borgarstjóri hefur nú svona mestuleyti reifað öll þau sjónarmið sem ég ætlaði að koma upp með hér eftir ræðu borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar. Rétt til þess að bæta kannski aðeins við, af því ég sé hér drög að bókun, eða bókununa sem þú last upp hérna áðan, varðandi það að þess er óskað að borgarráð óski eftir umsögnum frá ýmsum hagsmunaaðilum. Það var þegar gert í dag, þannig að það er óþarf að biðja um það, það er búið að gera það. Það kom reyndar fram borgarráð hefur óskað eftir eftir umsögnum frá ýmsum hagsmunaaðilum. Meira að segja að borgarskjalaverði eins og tekið fram hér og mörgum öðrum. Þannig að það verður þá til umræðu í borgarráði með öðrum gögnum málsins á næsta borgarráðsfundi. Ég finnst umræðan hér málsmeðferðina dálítið undarleg. Þarna bara einfaldlega komið inn með mál sem hefur verið lengi í vinnslu, vel unnin skýrsla framtíð borgarskjalasafns sem mikilvægt verkefni borgarinnar og til stóð eðli máls samkvæmt að taka ákvörðun það. Í ljósi góðra umræðna málið var tekin ákvörðun það að verða við ósk frá minnihlutanum og ég leyfi mér að upplýsa það, ég tel að minnihlutinn hafi ekki á móti því, ég greini frá því að þau óskuðu eftir frestun á málinu og þá gefst okkur lengri tími til þess að taka umræðu þetta í borgarráði og þá með umsögnum sem óskað hefur verið eftir og ég hlakka bara til þeirrar umræðu. Þetta er bara mikilvægt mál og það skiptir máli að við vinnum það vel. Þannig að ég vildi allavega koma þessu á framfæri að umsagnirnar sem minnst á hér í þessari bókun Sjálfstæðisflokks, Sósíalista og VG, þær verða vonandi komnar inn á næsta borgarráðsfund til að við tökum þetta mál til afgreiðslu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá næst til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, mig langar að taka til máls undir fundargerð borgarráðs 16.2. og undir lið 31. En það er til að meirihlutans, sem sagt, það er til að fyrirgeði borgarráðs fulltrúa Sjálfstæðisflokks, áheyrnarfulltrúa Vinstri grænna að óska verði umsagna fagaðila og hagsmunaaðila og ég þarf ekki að rekja hana frekar. Það sem að við vitum er að þessi mál, öll sömul sem átti að vera trúnaður, var komið í fréttirnar strax eftir borgarráð og komið á alla miðla. Borgarskjalavörður hefur tjáð sig og sagt að hún hafi ekki haft hugmynd þessa tillögu sem segir nú bara ansi mikið og stemmir ekki við það sem fram hefur komið hér hjá meirihlutanum og það svo sem fleiri starfsfólk þar. En mér langar þess að bara vísa í það sem búið að vera í miðlunum og sem opinbert og þessi til að meirihlutan sem leggja niður borgarskjalasafn sem út allt. Og mér langar að því ég rak augun í pistil sem að svona mátaðist algjörlega við mína skoðun og trú sem mér langar til þess að nota þessa mínútur hér til þess að benda á. Og þá verði ég að fá að víkja sögunni aðeins aftur í tímann til 2020
en þá gerði borgarskjalavörður frumkvæðisathugun í hinu svo kallaða braggamáli sem að flesti kannast við. Og niðurstaða hennar var að lög hefði verið brotin í endurgerðarferli braggans og fulltrúi Flokks fólksins hugsað þess vegna hvort nú sé verið að hreinlega refsa borgarskjalaverði fyrir niðurstöðu sína. Þá 2020 þá bókaði Flokkur fólksins hér verið að draga niður frumkvæðisathugun borgarskjalavarðar sem kemst þeirri niðurstaða að farið var á svig við lög við endurgerð braggans. Borgarskjalavörði fær bágt fyrir að vera fagaðili, nákvæmur og athugull og tók ákvörðun að gera frumkvæðisathugun í óþökk meirihlutans. Og núna bara rétt rak ég augun í pistil eftir Bjarnason, skrifaði hann 18. og það var svo ótrúlegt að lesa þennan pistil og með leyfi forseta þá langar mig að vitna beint í þennan pistil en hann hluti af honum svona. Nú rétt 3 árum frá því að sviðsstjóri Þón gagnrýndi safnið vegna frumkvæðis í braggamálinu vilja hann og borgarstjóri bara loka borgarskjalasafninu helst með hraði og leynd. Í braggamálinu svo kallaði fyrir réttu 3 árum fann Óskar Jörgen að því opinberlega sem sviðsstjóri hjá Reykjavíkurborg að af hálfu borgarskjalasafn skildi vakin athygli á að skjalameðferð vegna framkvæmda við bragga í Nauthólsvík stæðist ekki lög skjalavörslu og skjalastjórn. Og sviðsstjórin sagðist ósammála niðurstöðu borgarskjalasafnsins lögbrot. Og þar með líkur tilvitnin og þetta var beint tilvitnin í pistil Björns Bjarnasonar sem einsinni var hér borgarfulltrúi og var einsinni þingmaður og ráðherra. Og ég verð að segja að þegar maður fær svona tilfinningu fyrir eitthvað sé löngu ákveðið og búið sér að vinna að einhverja ákveðnu hlut svona bakvið kannski tjöldin og þannig að meir sé aðal mannskjan sem rekur borgarskjalavörður sjálfur kemur fram hérna og segist ekki hafa haft hugmynd hvað búið að vera í gangi, þá þetta fær maður svo ónóta tilfinningu að það sé eitthvað kerfi í gangi sem sem ekki neinum tengslum við í rauninni og sýnir enga virðingu fólkinu sjálfu sem þarna Og síðan að lesa þetta frá manni sem ég þekki ekki neitt, Björn Bjarnason og ég höfum held ég bara aldrei ræðst við, þátti mér alveg ótrúlegt og ég vildi þess vegna benda á þetta hér. En varðandi síðan leka, ég hef nokkra sekundur því að ég frétti það eftir fund borgarráðs og sennilega vegna þess að kannski spurði ég hvort það veri trúnaður eða ég veit ekki hvort það fór eitthvað fyrir brjósti á fólki þannig greinilega sem ég sagði að því að nú má ég segja það sem ég sagði á fundi en ekki viðbrögð annar og ætla ég ekki að gera það að þá frétti ég að fólk hafi einhverjir trúa því eða vilja meina að ég hefði lekið þessum gögnum til fréttamiðla og mér þykir það mjög leiðilegt að frétta af því af fólki sem varð vitni af samtali hvernig talað okkur sumhver í borgarstjórn og það var ekkert einu sinni verið að hafa fyrir því að spyrja mig hvort og ég fengi tækifæri til að svara því að Flokkur fólksins bæri enga einustu ábyrgð á þessum leka en síðan bara rétt í lokin þá vil ég benda á það að það fréttist líka að mér hafi verið líkt við hval og ég veit ekki hvort að það sé á umfangi eða hvað ég leyfi því bara verið í tóminu. Takk. Hefur lokið máli sínu og vísar hér í lokaða fundi. Já, ég held ég segi ekkert meira lokuðu fundina en þeir eru lokaðir og við getum ekki verið að ræða þá efnislega á þessum fundi. En næst á mælendaskrá Alexandra Brím, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Aftur á mælendaskrá. Býta aðeins. Takk fyrir. Við ræðum, má ég stýra fundi? Við ræðum ekki það sem fer fram á kaffistofunni hér í sölum borgarstjórnar. Takk fyrir, má ég biðja borgarfulltrúa bara óska eftir að taka aftur til máls. En við skulum samt sem áður ræða hér málefni sem á dagskrá, sem fundargerð borgarráðs, en ekki hvað spjallað á kaffistofunni. Takk fyrir. Borgarfulltrúi, gjörðu svo vel, Alexandra Brím. Forseti og ágæta borgarstjórn. Mér það ljúft og skylt að viðurkenna að það var minn eigin lélegi aulahúmor sem hérna til umræðu,
En þegar að mér flaug á munn að einn borgarfulltrúi hefði verið langreiðastur þá var mér skyndilega stungið, þá flaug það í hausinn á mér, það hljómaði eins og ákveðin dýrategund. Þar var ekki ætlunin að líkja borgarfulltrúanum við þá dýrategund að öðru leyti en því að orðin hljómuðu svipuð á þessu augnabliki og ég biðst bara innilega forláts hafi það farið illa fyrir brjóstið á einhverjum. Einnig tekið fyllilega mark á því að þegar borgarfulltrúi segist ekki hafa leikið á ákveðnum gögnum þá tekið því bara góð og gildu og hvað mig varðar málið þá úr sögunni. En á þessum tímapunkti hefði auðvitað enginn haft tíma eða tækifæri til að kanna það að neinu leyti. En það er auðvitað fullkomlega úr lausu lofti gripið og rangt að það sé verið að refsa borgarskjalaverði fyrir einhverja frumkvæðisathugun sínum tíma og ég vil bara segja að það er bara gjörsamlega engin fótur fyrir því og í rauninni komist ef eitthvað er að einhver skuli ímynda sér það. Ég get ekki heldur ímynda mér að það fyrirtæki sem að vann úttektina skildi láta ímynda sér að það myndi láta frá sér slíka niðurstöðu án þess að fyrir því lægju faglega gögn. Ég átta mig ekki á því hvernig þetta ganga, hvernig maður ætti að bera sig að því að biðja það þess að hljómi svo hálfviti. En það er allavega svo það sé sagt. Það var ekki þannig og ég vænti þess að borgarfulltrúar taki það þá bara gott og gilt ef að maður þarf að ganga svo langt að segja að berum orðum. Það var ekki þannig. Svo vil ég líka benda á að það er engin sérstök, eins og Dagur borgarstjóri fór hér yfir áðan. Það er þegar að borgarráðsgögn eru trúnaðarbundin þar til fundinum lýkur sem þau eru tekin fyrir á. Ef fundarliðnum er frestað þá er birtingu gagna frestað. Ég get alveg tekið undir að kannski ætti að breyta því, kannski ættu bara borgarráðsgögn að vera opin alveg fram að fundi. En það ætti þá að taka einhver ákvörðun að breyta því, við gerum það ekki eftir á. Og það var að beiðni minnihlutans sem að málinu var frestað. Mér finnst það full hart að verða við slíkri beiðni og standa sér svo að því að umræða málið er komið á fullt vegna þess að einhver hafi lekið gögnunum og tillögunni og þá getur maður ekki svarað fyrir tillöguna í fjölmiðlum öðruvísi en að fara þá að brjóta trúnað. Þannig að maður samþykkir frestun í góðri trú og þarf svo að sitja undir því að fólk sé að gagnrýna án þess að upplýsingarnar eða jafnvel með því bara með hluta upplýsingarna og maður hafa engin tækifæri til þess að svara fyrir hvernig ákvörðunin lítur út okkar megin nema vera þá komin í brot við trúnaðarskyldu. Þetta er ofsalega skrítin stað að vera komin í. Ég neita að trúa því að það hefur verið viljaverk. Ég held að ég líta að ímynda mér frekar að borgarráðsfulltrúar hafi bara einfaldlega ekki vitað að trúnaður myndi viðhaldast yfir málum. Þetta er ekki sérstök ákvörðun að trúnaðarbinda eitthvað. Þetta er bara sá trúnaður sem gildir borgarráðsgögn almennt. Þetta er ekki einhver sérstaklega viðkvæmar persónuupplýsingar eða þannig. En staðreyndin er þó að ég efast að borgarstjóri geti tekið einhver einhliða ákvörðun að aflétta þeim trúnaði og eins og við vitum þá fara eins og formaður borgarráðs eða borgarráðsfulltrúar fara bara með valdheimildir borgarráðs á borgarráðsfundum. Það er ekkert að taka ákvarðanir borgarráðs utan borgarráðsfunda. Þannig að ég sé ekki að borgarráð geti ákveðið að aflétta trúnaði fyrir en á næsta borgarráðsfundi. Hins vegar, eins og var beðið á fundinum, þá var hagsmunaaðilum boðið að veita umsögn og þeir fá þá auðvitað gögnin til þess að veita umsögn um þau og við fáum þá þessi gögn og þessa umsögn inn þá vonandi á næsta borgarráðsfundi. En eins og ég segi, mér finnst það hart að verða við beiðni frestun og þurfa svo að sitja undir því í 2 vikur og geta ekki svarað fyrir málið á meðan. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og forseti vill minna á að þegar borgarfulltrúi hefur ræðu sínu undir fundargerðum að vísa nákvæmlega í hvaða fundargerð og hvaða lið. En forseti áttaði sig á því að var að ræða sama lið og Kolbrún Baldursdóttir hafði þá þegar talað og Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, þá þar á undan. En einn hefur óskað eftir að koma í andsvar. Var það ekki rétt skilið hjá mér, Kolbrún Baldursdóttir? Gjörðu svo vel.
Forseti ágæta borgarstjórn, það sem ég ætlaði nú að segja áðan var að það samtal sem ég frétti af að hafi verið mig var ekki samtal sem átt sér staðinn á lokuðum fundi. Það var milli funda eða í lok seinni funda þennan dag. Ég var ekki sjálf viðstödd en það gefur það auga leið. En ég vil líka aðeins að því ég veit nú alveg hvert mitt andlega ástand var í borgarráði og ég var nefnilega ætla bara að bera það frá mér eða hafna því að ég var sennilega rólegasta mannskjan á þeim fundi, aldrei reið, satt yfir við allan tímann. Það voru aðrir sem tóku syrpu á reiðina og æsingin en varðandi það að engu að síður að sá aðili sem var vitni af svona samtali þar sem verið að líkja oddvita Flokks fólksins við hval mjög óaðlaðandi og það kom illa við þá sem heyrði þetta og flutti mér þessar fréttir vegna þess að hún miður sín yfir í hvernig var talað og þetta í rauninni ekki boðlegt og hvalur býtu fyrirgeðu, hann svona reiður eða hvað liggur á bak við svona húmor? Ég hef ekki ágjörð sjálfur mér í þessu heldur þeim sem verður vitna svona til þess að vera komin á góðan vinnustað en síðan að heyra svona hluti. Og þetta í rauninni bara, mér finnst þetta bara svo sorglegt. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar. Þá tekur... Þú vilt svara andsvari, gefa merki þá það strax, gjörðu svo vel Alexandra. Forseti, já, ég bara ítreka afsökunarbeiðni mína að þarna var eins og ég segi, lélegt orðagrín að ræða í hita leiksins og ég bara biðst forláts á því hafi það farið fyrir brjóstið á borgarfulltrúanum og varaborgarfulltrúanum sem það heyrði, það var bara alls ekki tilgangurinn. En ef við erum að tala særðar tilfinningar, þá finnst mér, mér finnst það öllu alvarlegra og hefur sært mínar tilfinningar að það sé látið í veðri vaka í ræðustól borgarstjórnar að borgarstjórnar meirihlutin eða borgarstjóri séu af illum hug að stýra því þannig að embættismanni sé refsað og hann rekinn fyrir frumkvæðisathugun sem hafi verið pólitískt óheppileg. Mér finnst það miklu alvarlegri ásökun heldur en lélegt orðagrín í einhverju framhjáhlaupi sem augljóslega var aldrei ætlað til að raunverulega móðga. En eins og ég segi, ég tilbúin að biðjast afsökunar á því, það var alls ekki tilgangurinn að særa, en mér þætti vænt að borgarfulltrúinn sæi sóma sinn í því að biðjast afsökunar á þeirri gífurlega særandi ásökun sem í því felst að gera því skóna að við sem hér sitjum og erum í meirihluta í borgarstjórn skulum stunda það að leggja niður stofnanir og reka embættismenn fyrir að vinna vinnuna sína á hátt sem að kæma okkur illa pólitískt. Það svo fjarri því að við myndum gera það og það raunverulega mjög djúpt særandi að því sé haldið hér fram í fullum fetum eða lesnir upp pistlar þriðju aðila en engu að síður á þann hátt að það má túlka það sem svo að borgarfulltrúinn sem það gerir sé að beint eða óbeint leggja fram þá ásökun. Takk. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvara og veiti þá andsvara öðru sinni fyrir Kolbrún Baldursdóttir, gjör svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla nú ekki að lengja fundin mikið meir með þetta, en það svo ótrúleg upplifun að þegar að þessi frumkvæðisathugun lá fyrir og umsögn borgarlögmanns var á þá vega að rífa hana niður og gera hana ótrúverðuga, þá flaug í gegnum huga minn akkurat á þessum tíma að það styttist í að annaðhvort borgarskjalavörður verið rekin eða stofnunin lögð niður. Og það svo magnað síðan að lesa núna pistil eftir fyrrverandi borgarfulltrúa og þingmann og ráðherra 18. Björn Bjarnason sem maður sem ég ekki í neinum sambandi sem skrifar nákvæmlega þetta. Þannig að ég verð bara að segja að ég veit það ekki. Þetta langar manni til þess að trúa að svona sé ekki unni hér en það bara mjög erfitt. Og svo í ljósi þess svona hvernig talað mér búið frétta hvernig talað okkur í minnihlutanum að þá maður eiginlega bara, þá trúir maður orðið öllu, því miður. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Forseti vill kannski benda á þá staðreynd að nú verið að vísa í eitthvað sem gerðist á árunum 2014 til 2018. Það var bara einn
flokkur sem er í meirihluta í þeim meirihluta þannig að samsæriskenningar eiga þá við það kjörtímabil. Bara svo að ég haldi því til streitu en ætlaði þú að óska eftir þetta, þú ert búin að svara andsvari, það ekki tvisvar? Já, það rétt hjá þér, gjörðu svo vel, borgarfulltrúi Alexander Briem. Forseti, eins og ég hef sagt, það er alveg sama hver kann að hafa skrifað grein þar sem að ýjað að því. Það sem að borgarfulltrúin að halda fram hérna er ekki það sem gerðist. Ég myndi vita það ef það væri. Ég er í þeirri stöðu í þessu að ef það væri tilgangurinn, þá hefði ég vitað það. Það var ekki þannig. Og ef að borgarfulltrúin vill væna mig það að setja hér í borgarstjórn og ljúga blákalt, þá veit ég ekki hvert við erum komin. Takk. Borgarfulltrúin er lokið við að svara andsvari. Við skulum halda okkur við mál sem er til umræðu hér en ekki braggamálið. Braggamálið birtist okkur á nýju kjörtímabili 2018 en allur gjörningurinn þar gerðist á tímabilinu 2014 til 2018. Við skulum halda okkur við borgarráðsfundagerð sem að hér ræðir. Næstur á mælendaskrá er Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, og þú kannski segir okkur núna í hvaða máli þú ert að fara að tala ef það er sama mál, gjör svo vel. Aftur í sama mál, gjör svo vel. Mál sem vísar til 2014 til 18. Auðvitað, ég held að svo skýrsla hafi verið á síðasta kjörtímabili sem hefur verið að fjalla segja að fulltrúar minnihlutans sé að koma hér með samsæriskenningar varðandi það. Þetta er mjög gildishlaðið orðalag sem að sjálfsögðu borgarfulltrúi meirihlutans getur alveg sagt úr pontu, en mér finnst bara ekki sæmandi að forseti borgarstjórnar segi það. Mér finnst það ekki sæmandi og tel kannski að það sé mjög knýjandi sem ég nefndi hér fyrir á fundinum að forsætisnefnd og þeir sem bregða sér hér öðru hvori forsetastóli eða sitja sem forsetar, að þeir fari á námskeið í almennum fundarsköpum og hlutverk forseta. Sjálfsögðu bara vel meint. Og ég hnaut líka það þegar að Kolbrún borgarfulltrúi hafði lokið hér máli sínu áðan, að forseti sagði þá beint fullyrti að hún væri að vitna í samtalalokuðum fundum sem okkur er ekki heimilt. Svo kom í ljós að það var ekki lokað fundur, hún var ekki að vitna í það, hún var að vitna í eitthvað annað. En svo vil líka segja samt að lokum að ég held að þetta ákvæðum að það með ekki vitna í samtalalokuðum fundum, það eigi ekki við hreinan og beinan dónaskap. Ég held að ef ég myndi kalla fulltrúa meirihlutans illum nöfnum á lokuðum nefndarfundi sem ég vona að komi nú aldrei fyrir mig, að þá held ég að þetta ákvæði myndi ekki ná yfir það og það eru dæmi það úr fortíðinni. En almennt málið þá tel ég Alexander Briem borgarfulltrúi tala það fannst kannski ekki rétt að við beintumst til borgarstjóra. Við beinumst til borgarstjóra, hann er framkvæmdastjóri sveitarfélagsins, hann situr borgarráðsfundi, hann getur tekið upp þar. En ég tek eftir að í fundargerðinni frá síðasta borgarráðsfundi þá segir, með leyfi forseta, lögð fram trúnaðarmerkt tillaga borgarstjóra framtíðarhögun starfsemi Borgarskjalsins Reykjavíkur og svo framvegis. Þannig að ég tók því þannig bara, ég var ekki á fundinum, ég las bara fundargerðina, ég tók því þannig að borgarstjóri, þetta er tillaga borgarstjóra, og hann hefði trúnaðarmerkt hana. Og ég myndi segja svona almennt hefur nú framkvæmdastjóri sveitarfélags, hann hefur nú ríka heimild til þess að aflétta trúnaðargögnum og þar þá kannski að svara fyrir borgarauðvarandi það. Ef hann hefur beðið trúnaða okkar og hann metur síðan hann í afléttaðum trúnaði, þá held ég að við nú að treysta framkvæmdastjórunum til þess og hann gaf nú alveg góð orðum það hér fyrir á fundinum að hann myndi að minnsta kosti hugleiða. Ég skil vel að hann vilji sofa á því, en ég er á því að þetta að gera strax og ég vona að það gerist ekki bara það gerist í fyrst, á morgun ekki síðar en á fimmtudag. En svo hjó ég eftir því sem
Formaður borgarráðs sagði hér áðan við okkur að mér fannst hann sagði mestulítið góð, sagði að það væri mikilvægt að menn fengi að kynna sér málið og ég bið menn bara að sýna vandaða stjórnsýslu þegar að ræða miklar breytingar á einni stofnun, miklar breytingar á stofnun borgarinnar, miklar breytingar. Virðist ekki hafa verið nógu vel kynnt, ég hef ekki talað við alla þessa starfsmenn, ég hef heyrt það samt úr þeirri átt að þeir hafi ekki fengið að sjá tilhöfuna, þeir hafa vitað af að geti verið vona á henni, þeir hafa ekki fengið að sjá hana eða gögnin sem fylgja. Mér finnst það vönduð stjórnsýsla að leggja þetta fram og gefa öllum hagsmunaaðilum, borgarfulltrúum öllum hagsmunaaðilum, líka starfsmönnum, líka starfsfólkinu okkar, kost á að kynna sér þessar sviðsmyndagreiningar, leggja mat á þetta, koma skilaboðum til okkar, eiga fund með okkur ef þið vilja og ég fullyri að þannig hefur margoft verið unnið áður í stjórnsýslubreytingum, til dæmis þegar að okkar núverandi borgarstjóri hefur staðið að málum, þó að við höfum oft gagnrýnt vinnubrögðin við í minnihlutanum þegar hann stóð fyrir þeim, þá var, ég man ekki annað en að það hefur gefið nægt ráðrúm. Tillögurnar hafi verið kynntar, síðan hafi verið gefið ráðrúm, vikur, jafnvel mánuðir til þess að menn getur kynnt sér þetta, svo var þetta kannski bara keyrt í gegn, en fólk fekk að minnsta kosti ráðrúm til þess að kynna sér þetta og Sjálfstæðisflokkurinn auðvitað margoft samþykkt og stjórnsýslubreytingar þegar menn hefur ekki að kynna sér þær. En ég hjó til þessu vegna þess að formaður borgarráðs, hann sagði held ég í lokin að menn myndi fá nægt ráðrúm til að kynna sér þetta áður en þetta verið lagt fyrir næsta fund borgarráðs og samþykkt þar. Ég verð að segja ef að það ætlunin að leggja þetta fyrir borgarráðsfund á fimmtudaginn og þá það ekki nægur tími að mínu mati. Ég hveti formaður borgarráðs og borgarstjórn að hugsa þetta betur og gefa nægt ráðrúm, ekki bara 2 dagi í viðbót, tala þegar gögnin hafi ekki einu sinni verið gerð opinber. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Einar Þorsteinsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, bara til að svona rétt að fara yfir það sem hægt að fara yfir í þessu máli, að þessi vinna fór á stað fyrir löngu síðan, öllum hefur verið ljóst það að hún væri í gangi, borgarskjalavörður tók þátt í vinnslu tillagnanna, hafði aðgang að því sem þar að finna og málið hefur verið kynnt í menningar- og íþróttaráði og stafrænaráðinu, kom þaðan inn í borgarráð, þannig að það ekki hægt að segja það að þetta hafi verið dulið fyrir kjörnum fulltrúum, þannig að nú fáum við inn á næsta borgarráðsfund umsagnir, fleiri gögn, hugsanlega gest í því máli og það bara verið að vinna þetta mjög vel og vandlega og það algjör óþarfi að gera þetta mál eitthvað tortryggilegt. Þetta bara eðlileg stjórnsýsla í kringum mikilvægar breytingar og ég vona að á næsta borgarráðsfundi verði bara fagleg og góð umræða þessar tillögur sem ég held að sjálfstæðismenn muni bara taka vel í þegar þær koma fram og þið fáið þær upplýsingar sem þið hafið óskað eftir. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari öðru sinni Kjartan Magnússon en það kemur engin nýr inn í þetta andsvar. Var ég að skilja þig rétt? Ja, nei, það sem sagt, já, það andsvar í gangi og þetta þannig að ég ætla að bjóða Kjartani Magnússon að svara andsvari, gjör svo vel. Takk, forseti, góði borgarfulltrúar. Ég get ekki alveg tekið undir að mér finnst þetta að vera vel og vandlega unnið. Það alveg rétt að 10. febrúar þá fengum við í menningar, íþrótta og tómstundaráði, við fengum kynningu, góða kynningu. Svo óskaði ég eftir að fá gögnin og þá var sagt að þið getið því miður ekki fengið gögnin fyrir þetta hefur verið lagt fram í borgarráði í næstu viku. Og það næstu vika liðin síðan, þetta var lagt fram í borgarráði og ég hef ekki fengið þau afhent ennþá. Þannig að ég hef ekki að tilmynda það sé verið að vinna þetta vel, tala ef þetta hefði verið samþykkt í borgarráði síðasta fimmtudag eins og mér skilst að hafi staðið til. Hins vegar, það er hægt að bæta vinnubrögðin og landa allan á vinnubrögðinum í sátt. Það er hægt að auðvitað bara gera gögnin opinber þannig að við fáum að sjá þau, við getum kynnt okkur þau, við borgarfulltrúar allir og aðilar í viðkomandi ráðum og svo auðvitað þeir sem eru kannski meiri sérfræðingar í þessu við og geta sendt okkur ábendingar.
og ég hvet bara meirihlutann til að gera það. Borgarfulltrúinn hefur svarað andsvari og því lokið. Þá umræða þetta mál, þá því lokið undir þessum 9. lið á dagskrá fundar borgarstjórnar í dag. Eins og forseti fór yfir áðan þá munum við skipta upp kosningu við viðauka við fjárhagsáætlun 2023 sem 8. liður, en við skulum byrja á byrjuninni og ég ætla að fá alla borgarfulltrúa í salinn. Marta, Friðjón, já. Og þá komið að við erum í 9. lið á dagskrá borgarstjórnar. Ég bið borgarfulltrúa að fylgjast vel með. Það þá 7. liður, talgreining borgarstjórnarfunda heimild til að hefja verkefni og það óskað eftir að afgreiða það mál. Þeir sem eru samþykkir því gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera, og þetta samþykkt með atkvæðum meirihluta Vinstri grænna og sósíalista og mótatkvæðum Sjálfstæðisflokks og Flokks fólksins. Þá það fundargerð borgarráðs frá 16. febrúar og það 7. liður sem viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2022. Þeir sem eru samþykkir þessum, það strætó, já, það 2022. Þeir sem eru samþykkir því gefi merki. Það samþykkt samhljóða. Þá erum við komin á 8. lið sem viðauki við fjárhagsáætlun 2023 og þar hefur verið óskað eftir að sá viðauki verði borinn upp í 3 atkvæðagreiðslum. Það annars vegar 5. lið viðaukans sem fjallar hækkun greiðslna vegna orlofsskuldbindinga Jafnlaunastofu og síðan við 7. lið viðaukans sem fjallar hækkun á árgjaldi á samtökum sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Síðan þessum 2 liðum loknum þá mun forseti bera upp afganginn af þessum viðauka. Allir með þetta á hreinu. Allir þrælvanir hér. Þá skulum við byrja á 5. lið viðaukans. Þeir sem samþykkja að hækkun greiðslna vegna orlofsskuldbindinga Jafnlaunastofu gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera, það samþykkt og engin atkvæði á móti. Svo greiðum við atkvæði 7. lið viðaukans sem fjallar hækkun á árgjaldi hjá samtökum sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Þeir sem eru samþykkir því gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera. Takk fyrir það. Og þá viðaukinn borinn upp að öðru leyti og greitt atkvæði það sem eftir stendur þá og þeir sem eru samþykkir því gefi merki. Og þeir sem á móti kunna vera. Samþykkt með atkvæðum meirihluta Flokks fólksins, Vinstri grænna og sósíalista og hjásetu Sjálfstæðisflokks. Takk fyrir þetta. Og þá hér fundargerðir forsætisnefndar, það 10. liður á dagskrá borgarstjórnar og það fundargerðir. Það fundargerðir forsætisnefndar frá 7. febrúar. Ég ætla að fá að fara í gegnum þetta allt fyrst og svo má bjóða þeir að koma á mælendaskrá. Það fundargerð forsætisnefndar frá 17. febrúar, fundargerð mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð frá 9. febrúar, fundargerð menningar, íþrótta- og tómstundaráðs frá 10. febrúar og fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 7. og 15. febrúar, fundargerð stafrænsráðs frá 8. febrúar, fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 8. og 15. febrúar og fundargerð velferðarráðs frá 15. febrúar. Og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að taka til máls. Það Kolbrún Baldursdóttir og forseti biður borgarfulltrúanum að upplýsa undir hvaða fundargerð og undir hvaða lið. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar að taka til máls undir fundargerð mannréttinda- og ofbeldisvarnaráðs frá 9. febrúar, liðir 5 og 7. Við í Flokki fólksins eigum fulltrúa í þessu ráði og höfum verið að reyna að vera virk og aktív, enda þetta mikilvægt ráð og þarna búið að setja líka inn
ofbeldisvarnamálin sem var nú áður heilnefnd en okkur skiptir miklu máli að þarna sé unnið að kappi helst nótt og dag. Það sem hefur hins vegar að gerast í ráðinu og mér langar svona orða hér er að öll okkar mál eru ekki bara felld eða vísa frá sem svo sem við erum orðdálítið vön hér í Flokki fólksins eða ég, heldur er svona líka svona verður svolítið að rífa þau niður þannig að fulltrúi Flokks fólksins sem er í ráðinu að hann er svona ekki bara farið að þykja nóg og það er þá svolítið svona þessi frasi, þetta er ekki nóg sértækt, þetta er ekki framkvæmanlegt og stundum er jáfnvel kvartað yfir að þessi ekki búið að kostna með þetta tillögurnar. Og mér langar að taka dæmi svo aðeins að útskýra hvað ég á við að við vorum til dæmis með 2 tillögur núna ekki alls fyrir löngu Flokk fólksins og önnur er svona að mannréttindaráð beiti sér þegar kemur að því að standa vörð aðgengi fatlaðs fólks með skerta hreyfigetu að miðbænum á tyllidögum annars vegar og hins vegar að ráðið bregðist við og beiti sér gegn ofbeldi gagnvart fötluðu fólki til dæmis með því að bjóða upp á fræðslufundi eða málþing. Þá kemur þetta aftur að þetta er ekki nógu sértækt og maður nú svona átt að segja á hvað er ekki nógu sértækt, þetta er ekki framkvæmanlegt og síðan að þessu sinni var reyndar ekki talað kostnaðarmat. En þá eru við svona komin dálítið með þetta hvort að minnihlutafulltrúar eiginlega svona einhvern veginn að hugsa hvert einasta snifsi í tillögunum til enda því að við höfum líka verið skömmu fyrir það að vera stundum ónákvæm og ekki gefa svigrúm fyrir útfærsluna sem er meiri hlutin sá sem ákveður að lokum allt saman. Þannig að maður svona veit aldrei í hvort fótinn maður á að stíga. Þannig að svo er það varðandi kostnaðarmat. Við í minnihlutanum, við eigum ekki kost á að kostnaðarmeta tillögur. Hvernig í veröldinu eigum við að gera það? Við erum ekki með aðgang að neinum á fjármálasviðinu og eina skipti sem boðir upp á það er þegar fjárhagsáætlun er lögð fram. Og ég reyndar og við í Flokki fólksins á síðasta kjörtímabili þá lagði ég fram tillögu það hvort við gætum fengið aðgang að hluta af starfsmanni á fjármálasviðinu til þess að fá svona grófar hugmyndir hvað tillögur okkar kosta. Þannig að já, við vildum það gjarnan en því var synjað. Þannig að okkur er verulegur vandi á höndum í þessu málum og erum svona að reyna að ímynda okkur hvernig við eigum að finna taktin því okkur langar til að þetta mikilvæga ráð sé lifandi og virt og það sé baráttuhugur þarna borð og tengi sig við fulltrúa borgarbúana. Þetta er risa málaflokkur og við höfum reynt að rýna samþykktina í tætlur til þess að reyna að orða þetta nú þannig að það sé svona í takt við samþykktina en það breytir eiginlega engu hvernig við snúum þessu og orðum að það er alltaf bara þessi frasi, ekki nógu sértækt, ekki framkvæmanlegt og stundum bara hvað kostar svona. Þannig að ég vil svona bara deila með ykkur þessum áhyggjum okkar í Flokki fólksins og ég vil þá að fá bara leiðbeiningar. Við í Flokki fólksins nennum ekki að sitja bara einhver ráði og gera ekki neitt. Við viljum náttúrulega reyna að bæta mannréttindi og hér er víða pottur brotin í borginni. Það er broti á fólki daglega, börnum, eldri borgurum, öryrkjum og við viljum að þessi tekja á þessu og þetta ráð er svo öflugt ef það vill vera það. En það kostar vinnu og það kostar það að leggja eitthvað í hlutina og hér er flokkur sem er virkilega að vinna úr sér vitið í borginni og reyna að koma málum áleiðis. Þannig að við erum annars svolítið svona leiðar fulltrúarnir í Flokki fólksins að alltaf bara ekki nóg sértækt, ekki framkvæmanlegt og hvað kostar þetta. Þannig að þið sjáið að þetta er bara mjög vond staða og ég kalla eftir skilningi og ég líka bara er að segja við ykkur, ég meina þetta er einstakt tækifæri að vera borgarfulltrúi þið sem eru nýjana. Hér bara þýðir ekkert annað en að vinna myrkran á milli og berjast fyrir öllu með kjaft og klóm. Og ég held þið hljóta að vilja gera þið. Þau eru kjörnir fulltrúar, þau eru kosin af fólkinu. Það er ekki hægt að hafa það huggulegt í borgarstjórn, einhver skyldi hafa dottið það í hug. Það er bara ekki boði. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sínu, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Magnús Davíð Norðdahl, gjörðu svo vel. Já, forseti, virðulegur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir.
Ég held að það hafi nú ekki farið fram hjá neinum og sérstaklega ekki formennum fagráða í borginni að flokkur fólksins hefur lagt fram ansi margar tillögur og svo virðist vera sem að ákveðnar tillögur eru lagðar fram í einu ráði og svo eru þær jafnvel lagðar fram óbreyttar í öðru ráði. Það er verið að leggja fram fyrirspurnir hinn ólíklegustu málefni og oft á tíðum þegar upplýsingar liggja fyrir og auðvelt er að afla þeirra þá er verið að taka tíma að fagráðum í slíkt. En það eru þetta fullkomlega eðlileg krafa gagnvart flokki fólksins og öðrum að þegar að lagðar eru fram tillögur í fagráðum borgarinnar að þá séu þær tillögur þannig að ef að þær eru samþykktar að þá geti þær komið til framkvæmda. Og það er náttúrulega með ólíkindum hvernig þessar tillögur hljóma oft á tíðum. Ég get tekið hér dæmi af tillögur sem var lögð fram 9. febrúar síðastliðinn í Mannréttinda- og ofbeldisvarnaráði. En þá var það lagt til að Mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð bregðist við þessari umræðu með einhverjum sérstökum hætti. Með einhverjum sérstökum hætti. Hvað þýðir það? Ef við samþykjum tillögu sem hefur þetta orðalag. Auðvitað verður flokkur fólksins að leggja fram tillögur sem eru þannig að það sé hægt að framkvæma þær. Sko vit er betur en strit, það er ekki til marks það að þið séu að standa ykkur vel með því að leggja fram einhvern x fjölda af tillögum. Það þarf að vera eitthvað vit í þeim og það verður að vera hægt að framkvæma þær. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta er verða virkilega skemmtilegt. En við verðum náttúrulega í minnihlutanum sem höfum engin völd en erum með stútfullan hausinn af góðum hugmyndum fyrir borgarbúa að við verðum að reikna með að það sé eitthvað vitrænt þarna í hinum helmingnum og það þurfi ekki að mata allt alveg ofan í maga á fólki. Við komum kannski með hugmyndir og viljum kannski fá mannréttindaráð til að lifna við og beita sér en að því það er ekki matreitt alveg í tætlur að þá er bara ekki hægt að gera. Hér kalla ég nú bara eftir samvinnu og setjast þá niður saman. Hér er hugmynd, beitum okkur í þessu máli, þetta er alvarlegt mál, hér er verið að brjóta fólki, reynum að hugsa saman hvað við getum gert. Því að við viljum líka gefa þessu meirihluta tækifæri á að eiga bara eitthvað frumkvæði. Þannig að við erum ekki hér komin til þess að sitja og gera ekki neitt. Ég bara hafna því líka að nota hvert tækifæri til þess að pikka í fulltrúa í ráðinu og rífa niður allt sem að fólk leggur fram að góðum vilja. Helsi nær að, hvað var þið með þessa samvinnu sem talað var Og þið nýja fólk Framsókn, sem við fögnuðum nú að fá hér inn til þess að líka bara létta svolítið á andrúmsloftinu, að þá er þetta ekki góði bragur sem að hér hefur verið svona tjáð sig Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari, veiti þá andsvaraður sinni Magnús Davíð Norðdahl. Já, forseti, virðulegur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Þetta er eiginlega með ólíkindum vegna þess að í hvert einasta sinn sem að tillögur af þessu tagi hafa verið lagðar fram að þá hefur þeim vinsamlegu tilmælum verið beint til umrædds aðila sem í ráðinu situr að lagfæra þetta og með hvaða hætti það megi gera. En eftir sem áður þá streyma þessar tillögur inn áfram í þessu formi. Nú, sá sem hér situr getur tekið annað dæmi. Það er tillaga hér, það sem að stendur í lok tillögunar. Hvað getur Reykjavíkurborg gert eða hvernig getur borgin beitt sér? Það er endað á spurningu í einhverju sem á að vera tillaga. Þetta næri auðvitað ekki nokkur átt og það er víða í fagráðum borgarinnar þar sem einfaldlega er verið að sóa tíma okkar og hann er mikilvægur. Ég tek undir það með borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttur, hann er mikilvægur. En þið verðið auðvitað að vanda það hvernig þið setjið fram ykkar tillögur. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvaraður sinni Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, hvernig er meirihlutinn í Mannréttindaráði að nota tímann sinn? Hvað er hann yfir höfuð að gera með tímann sinn? Áfram heldur niður yfir og það er náttúrulega ekki svona spennandi tilhugsun að eiga eftir 3,5 ár þegar að það ekki er neitt reynt að koma á móts við hugmyndir minnihlutafulltrúa sem hafa engin völd og hafa aldrei tækifæri til þess að koma neinu að. Þannig að ég bara að biðla til formannsins, ég hef nú trú á honum svona bara úr öðrum málaflokkum því að við höfum nú unnið saman annars staðar.
Ég biðla til hans að aðeins að íhuga svolítið að bara taka vel hlutum og þá má koma með breytingatillögur við flokki fólk sem alltaf verið til dæmis tilbúin ána með það ef að orðalagi er komið breytingatillögum orðalag eða eitthvað slíkt. Við erum ekki að segja að þetta sé allt saman fullkomið en þetta er samt að baka hverja einustu tillögu er hugmynd og við sjáum að borgarbúar muni geta grætt á henni. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Forseti gerir bara ráð fyrir því að þið munu spjalla í þessu ráði í framtíðinni. En næstur á mælskrá er Kjartan Magnússon og forseti óskar eftir því að borgarfulltrúi upplýsi undir hvaða fundargerð og undir hvaða lið borgarfulltrúinn hyggst tala. Ágæti forseti, góðir borgarfulltrúar, ég hyggst Ég er í 10. lið á dagskrá þessa fundar, fyrsti liður undir fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 15. febrúar. En á þessu fundi þá samþykkti meirihluti ráðsins tillögu breytingar á gangstétt og fækkun bílastæða við Brautarholt og ég óska eftir ég held að málið skýrist bara með meðfylgjandi bókun okkar sjálfstæðismanna málið sem hljóðar svo. Íbúum fer nú fjölgandi við Brautarholt og verslunar og atvinnurekstur hefur jafnframt aukist töluvert í nálægum götum. Samhliða færist umferð á svæðinu í aukana og eftirspurnin eftir bifreiðastæðum hefur reynst mikil. Það er líklegt að eftirspurnin muni vaxa töluvert á næstu árum og hafa afleiðingar í næsta nágrenni. Því er mikilvægt að fyrirliggjandi tillaga sem felur meðal annars í sér fækkun bílastæða sé kynnt fyrir íbúum og atvinnurekendum í Brautarholti og nálægum götum og þeim gefinn kostur á að tjá sig þær áður en lengra er haldið. Samhliða því þarf að rýna aðgengi að svæðinu fyrir þau sem ferðast með strætó, á reiðhjóli eða öðrum hætti. Ég leyfi mér einnig að kynna tillögu Sjálfstæðisflokksins málið sem hljóðar svo. Lagt er til að tillaga breytingar á götukafla við Brautarholt sem samþykkt var á fundi umhverfis- og skipulagsráðs 15. febrúar síðastliðinn verði kynnt fyrir íbúum og rekstraraðilum í næsta nágrenni götunar áður en lengra er haldið. Það er að segja við Brautarholt, Stúfholt, Ásholt, Mjölnisholt, Stakkholt og Skipholt á kaflanum milli Brautarholts og Stórholts. Tillagan felur meðal annars í sér breytingar á gangstétt og fækkun bifreiðastæða úr 25 í 6 á umræddum götukafla. Og ég óska eftir því að tillagan verði tekin hér fyrir með afbrigðum. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Er forseti að skilja það sem svo að hér hafi verið að koma inn tillaga? Og óskar borgarfulltrúinn eftir því að hún sé tekin inn með afbrigðum? Þeir sem samþykkja það að hún sé tekin inn með afbrigðum gefi merki. Og þeir sem á móti kunna vera? Takk fyrir. Forseti óskar eftir því að tillögur sem hafa komið afbrigðum berist aðeins fyrr. Það er sama formúla í kringum þau en það kallar ofta betri málsmeðferð. Bara svo það sé nú sagt. Takk fyrir þetta. Þá er næstur á mælendaskrá þá einn hefur óskað eftir að veita andsvar og hvað sér? Alexandra. Já, en borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma í andsvar og það er Alexandra Brím. Gjörðu svo vel. Forseti, eins og fram kom skýrt og greinilega á fundi umhverfis- og skipulagsráðs 15. febrúar síðastliðinn, þá var ekki verið að samþykkja á þeim fundi það að fækka bílastæðunum. Sú ákvörðun hafði áður farið í gegnum sitt rétta skipulagsferli, farið í gegnum grenndarkynningu og íbúar höfðu fengið frest til að senda inn umsagnir og það ferli fór sinn gang.
enda báðu skipulagsráðs fulltrúar Sjálfstæðisflokksins frestun á málinu 8. febrúar til þess að hægt væri að koma inn með nánari útlistun á skipulagsferlinu sem á undan væri gengið á fundinum 15. febrúar. Það var gert, það var útbúin greinargóð lýsing á skipulagsferlinu sem á undan var gengið, starfsmaður frá sviðinu kom á fundin til þess að fara yfir málið og vissulega voru þeir fulltrúar Sjálfstæðisflokksins sem höfðu beðið frestunina og nánari útlistinguna ekki á þeim fundi, en ég held það ekkert sögótt við það getur forföll geta komið upp að eðlilegustu ástæðum, en fundargögn voru þeim þó vissulega opin og allar þessar upplýsingar áttu þeim að vera augljósar. Þannig að það að leggja það hér upp eins og þessi ákvörðun hafi ekki fengið sitt rétta skipulagslega ferli rangt og mér þykir það mjög skrítin hegðun að biðja frestun til að fá frekari gögn, vera svo ekki viðstaddur þegar gögnin eru lögð fram og taka svo málið upp í borgarstjórn eins og maður hafi ekki fengið gögnin sem maður bað á næsta fundi mjög ítarlega. Þannig að bara ég skil ekki einu sinni hvað gengur á hérna. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara, þá andsvari Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég verð að segja mér undarlegt að sá borgarfulltrúi sem hér talaði undan mér sem kvartaði sáran yfir því áðan að það væri eins og að vera að skrökva upp á hann einhverjum sökum, skuli nú skrökva það upp á fulltrúa okkar Sjálfstæðisflokksins að við höfum ekki kynnt okkur gögnin. Ég hef kynnt mér gögn þessa máls mjög vel og það má alveg halda því fram að þetta hafi hlotið lögformlegt ferli á sínum tíma, en ég held að megi líka halda því mjög öll fram að íbúar í nágrenninu áttuðu sig ekki á því þá og við teljum einfaldlega að þau þurfa að kenna þetta mál, grenndarkynna þetta mál betur en gert var. Við teljum ekki nóg að grenndarkynna bara held ég við götuna þennan götukafla þar sem bjó engin íbúð á þeim tíma sem þetta var samþykkt, heldur líka fyrir íbúum í nærliggjandi bara í næsta nágrenni vegna þess að það líklegt að þessi breyting hafi áhrif á þá. Ég veit ekki, kannski verða það bara mjög ánægð með þessa breytingu, kannski ekki okkur fast allan það mikla breytingu að ræða, að það væri rétt að kynna hana með þessum hætti fyrir þeim og það er ekkert rangt við það og það kunna auðvitað bara að vera ólíkar skoðanir milli borgarfulltrúa hversu vel skuli kynna svona mál hverju sinni. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og þá næstur á mælendaskrá Helgi Ás. Atkvæðagreiðslan, ég fór yfir það hérna. Ég bara skal lesa þetta smá stund. Helgi Ás, gjörðu svo vel. Þú hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti biður þig að upplýsa hvaða fundargerð og undir hvaða lið og ágætt að fara fram fyrir þegar maður kemur í ræðustól. Það er svona, fer betur á því að fara fram fyrir heldur en aftur. Já, ok, takk fyrir ábendinguna. Svona göngulega sér. Forseti, borgarstjórn, ég að ræða hérna undir fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 7. febrúar síðastliðnum undir lið 15. Þar var lagt fram svar skóla- og frístundasviðs eða sviðsstjórans vegna eftirfarandi fyrirspurnar skóla- og frístundaráðs fulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Hún var svohljóðandi: hver var meðalaldur barna við inngöngu, ekki innritun, í borgarreknum leikskólum í ágúst til september á ári hverju á tímabilinu 2011 til 2022. Tekið fram að verið að spyrja meðalaldur barna sem hófu leikskólagöngu í fyrsta skipti, það höfðu ekki áður verið í leikskóla, til dæmis öðru sveitarfélagi eða hjá sjálfstætt starfandi leikskóla. Og hvernig var nú hið efnislega svar? Það var ekki hægt í stjórnsýslunni að svara því hver staðan var frá haustinu 2011 til haustsins 2019. Það var ekki hægt.
Þegar svörin voru skoðuð síðan þegar kemur að meðaltalsaldri barnanna við að ganga í leikskóla, í borgarregnum leikskólum hér í borginni frá haustinu 2019, þá kemur í ljós að meðaltalið var meira en 20 mánuðir, jafnaði 20,1 mánuður fyrir utan árið 2022 þar sem að meðaltalið var 20 mánuðir og 3 mánuðir. Hvers vegna var þessi spurning orður svona? Jú, það er vegna þess að hér hefur einn flokkur, Samfylkingin, í raun og veru ráðið mestu hvernig Reykjavíkurborg er stjórnað síðan haustið 2011. Og hvað hefur Samfylkingin gert í undanförnum kosningum? Jú, hún hefur lofað ákveðnum úrræðum í þessum málum. Og síðasta úrræðið, það laut að því að börn frá og með 12 mánaða aldri fengju vistun frá og með 1. september 2022. Það loforð bera vott að mínu mati óheilindi þegar öll gögn voru könnuð og bara til þess fallið að slá ryki í augum kjósenda rétt fyrir kosningar. Vegna þess að það var aldrei hægt að standa við það loforð. Loforðið 2018 var að við minnir 12 til 18 mánuðir og loforðið hjá Samfylkingunni 2014 voru 18 mánuðir. En hver er staðan þá þessi 3 ár sem að hægt var að fá upplýsingar um? Meðaltalið er 20 mánuðir í borgarregnum leikskólum, rúmlega það. Og það er ekki hægt að fá tölfræðigögn frá 2011 til 2019. Þetta er þá öll stjórnsýslan. Við Marta Guðjónsdóttir sem sitjum fyrir hönd Sjálfstæðisflokksins í skóla- og frístundaráði stöndum fyrir bókun sem ég vona að komist í gegnum nálarauga þeirra sem að stjórna hér fundinum. Það sem að þessi aðalatriði eru greint. En ég vildi bara vekja athygli á þessum lið og þessu svari sem að borgarfulltrúar sem hér sitja geta kynnt sér. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Forseti vill ítreka eins og flestir borgarfulltrúar vita þá er einungis hægt að bóka eina bókun undir lið 9 og eina bókun undir lið 10. Þetta þekkja borgarfulltrúar ágætlega. En einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar við ræðu borgarfulltrúans og það er borgarstjóri. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, nú vil ég taka hraustlega undir það með borgarfulltrúanum að það er auðvitað algjörlega óásættanlegt að ekki sé hægt að fá gögn það hvernig börn flytjast úr sjálfstætt starfandi leikskólum yfir í borgarrekna og taka undir ef ég skildi borgarfulltrúan rétt að meðaltali hvenær börn komast inn í borgarrekna leikskóla er auðvitað ekki til marks hvenær þau komast inn á leikskóla yfir höfuð. Því að sjálfstætt starfandi leikskólar eru hlutfallslega með fleiri ungbarnapláss heldur en borgarrekni leikskólar vegna þess að rekni sérstakir ungbarna leikskólar. Og við stórnotendur á leikskóla og dagvistunarþjónustu gegnum árin, þó ég er núna nánast uppkomin börn, yngsta er 11 ára, hefur prófað allt, ungbarnaleikskóla, sjálfstætt starfandi og dagforeldra og svo framvegis. Hvað það varðar að Samfylkingin eigi einhverja sneiðskylda fyrir það að dreyja vagninn í leikskólamálum sem hluta Reykjavíkurlistanum og undanfarin ár með því að setja þau á oddinn í kosningum að þá verði að upplýsa borgarfulltrúan að hann sjálfur lofaði í síðustu borgarstjórnarkosningum að stefna 12 mánaða inntökualdri. Og veit ég ekki hvort að borgarfulltrúin hafi haft niðrandi orð það. Ég fagna því að það er orðin breið pólitísk samstaða að börn eigi að komast inn á leikskóla 12 mánaða gömul. Það er ekki lengra en rúm 4 ár síðan að Sjálfstæðisflokkurinn var ennþá að tala um 18 mánuði þegar Samfylkingin reið og vað og sagðist ætla að gera þetta innan 6 ára. Það var í kosningunum 2018. Það er ekki lengra síðan, en það er stundum sagt að þú hafi náð hámarksárangri í pólitík þegar þú nærð að breyta andstæðingu þínu.
Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari. Helgi Ás, gjörðu svo vel. Forseti og borgarstjórn, ég þakka borgarstjóri fyrir svarið sem að sýnir grundvallar atriðum og heiðarleikan málflutning að mínu mati. Við skulum taka hérna fram fyrsta lagi varðandi sjálfstætt starfandi leikskóla, eins og það kemur fram í svarinu að meðaltalsaldurinn við innskráningu þar eru 17 mánuðir, til dæmis hérna núna haustið 2022. Spurningin var orðið með þeim hætti að það ætti að vera ótvírætt að það var verið að tala þegar barnið fyrst kemst inn í leikskóla, sama á hvaða stigi það hvort sem það er í öðru sveitarfélagi eða hér innan sveitarfélags hjá sjálfstætt starfandi leikskólum. Hvað var það lofar sjálfstæðisflokkin fyrir kosningarna síðastliðið vor, þá liggur fyrir að það var beint að kjörtímabilinu í heild, en bæði Píratar og sérstaklega Samfylkingin sögðu að fyrir kosningar að leikskóla, að foreldrar gætu vænst þess að fá vistun fyrir börn sín að meðaltali á 12 mánaða aldri frá og með 1. september 2022. Og á hverju var það byggt? Það var byggt að skýrslugerð hjá embættismannakerfinu hérna í Reykjavík sem að mínu mati var ekki heiðarlegt eða nægilega vel unnið, réttar sagt, ég byrst afsökunum að það var ekki nægilega vel unnið að mínu mati og var augljóst að það var aldrei hægt að standa við það innan þessa tímaramma. Sem sagt, aðalatriðin hér, þegar við erum að tala leikskólamál, að það séu gefin raunhæf loforð í þessum málaflokki, bæði með tilliti til hagsmuna starfsmanna, væntanlegra starfsmanna og foreldra, svo umræðan sé heiðarleg. Umfjöllunin hjá mér snýst sér bara að benda á hvað það er mikilvægt að í pólitíkinni hér að hún sé heiðarleg. Og það sé líka heiðarlegt að hægt sé að fá svör tölfræði, upplýsingar yfir lengra tímabil til þess að meta pólitíska arfleifð þeirra sem hafa stjórnað þennan borginni. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvaraður sinni borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, já, ég tek undir það að borgarstjórn öll, vonandi allir flokkar, eiga að vera grjótharðir á því, ófrávíkjanlega skilyrði, að innritunarkerfi fyrir borgarrekna og sjálfstætt starfandi skóla eiga að vera eitt og þá að vera hægt að skoða öll gögn og allar upplýsingar og eiga það ekki undir náð og miskunn þeirra sem að við borgum meira með allan rekstrakostnaðinn hjá og þetta er eitt af samningsmarkmiðunum sem eru núna í viðræðum við sjálfstætt starfandi skóla og við skulum sannarlega fylgja því alveg í mark. Rétt eins og með loforðum að stefna 12 mánaða aldri að þá var spáin að september fædd börn myndu komast 12 mánaða inn í september líka fengin úr þverpólitísku starfshópi sem Sjálfstæðisflokkurinn átti fulla aðild að. Það var ekki pólitískur ágreiningur þessar spár sem við bundum öll vonir við en brugðust af ástæðum sem við höfum rakið í löngu máli hérna í þessum sal. Þannig að ég held að borgarfulltrúinn ætti að spara sér skammaryrðin nema sjálfstiftingu sé að ræða sem út af fyrir sig ágætt en ég held að umræðinni sé lítið gagngert með því að vilja ekki kannast við það að hafa verið inn í brúum billiðhopnum, vilja ekki kannast við það að hafa staðið að þessari spá í hópi þar sem var þetta að spurja eitt og allt í þessu en ítreka það að stóra málið að við erum núna sammála að stefna því að börn eigi að komast inn á leikskóla 12 mánaða gömul. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og andsvörum lokið. Óskar, andsvörum lokið. Er það ekki rétt hjá mér? Nei, þú hefur rétt á að svara. Gjör svo vel. Svara þá andsvari Helgi Ás. Forseti, borgarstjórn. Það hefur verið að reyna að rugla saman hugtökum og einhverjum álitamálum sem varðar innritunarkerfin. Við erum bara að tala hér einfaldlega tölulega staðreyndir hvenær kemst barn í leikskóla.
Upplýsingarnar frá 2019 til 2022 liggja fyrir, upplýsingarnar frá 2011 til 2019 liggja ekki fyrir. Það liggja líka fyrir upplýsingar stöðuna hjá sjálfstætt starfandi leikskólum. Þetta bara snýst þetta einfalda atriði. Ég hef verið að fara einhvern veginn að fara að tala einhver stjórnsýslu þetta atriði sem varðar innritunarkerfin. En ekki hvenær foreldrar geta vænst þess að fá börnin sín í leikskóla. Þetta það fyrsta. Svo verður það að vera alveg á hreinu hvað sé heiðarleg stjórnsýsla og hvað sé heiðarleg stjórnmál. Þegar verið að vísa hér í vinnu sem var innt af hendi á síðasta kjörtímabili, þá vil ég minna á að á fundi skóla- og frístundaráðs að með minni 9. mars síðastliðinn, þá kom fram hjá fulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem átti sæti í brúumbilið vissir fyrirvarar þessar tölur og nota bene þegar skýrslan frá febrúar 2022 í brúumbilið er lesin eru margvíslegir fyrirvarar og varnaglar slegnir að það sé raunhæft að bjóða börnum leikskóla pláss frá og með 1. september 2022. Þeim fyrirvörum öllum var ýtt út af borðinu í því skyni að geta búið til einföld og skýr kosningaloforð sem að allir heiðarlegir menn eftir á meðal annars. Það kannski ósanngjarnt að vera alltaf eftir á, en mér fannst það persónulega þegar ég las skýrsluna og með hliðsjón af miklu og öðrum vandamálum sem komu hérna upp á þeim tíma, að það væri ekki eðlilegt að segja við foreldra hérna í borginni, við lofum öllum börnum 12 mánaða vistun í leikskóla frá og með 1. september 2022. Má ég biðja hljóð, borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá andsvörum lokið í þessu máli. Það var óskað eftir að ég upplýsti atkvæðagreiðslu áðan þegar óskað var eftir að taka inn tillögu með afbrigðum. Til þess að taka inn tillögu með afbrigðum þurfa 3/4 borgarfulltrúa að samþykkja. Atkvæðagreiðsla fór þannig að það voru 13 á móti og 10 með og það var meirihlutinn sem að greiddi atkvæði á móti því en minnihlutinn með og upplýsist það hér með. En forseti fór yfir það áðan þegar atkvæðagreiðsla fór fram en það skýrist þá hér nú. Flott, og þá höfum við lokið að fara í gegnum dagskrá borgarstjórnar í dag, 21. febrúar. Hér með lauk umræðu 10. lið sem voru fundagerðir. Þær eru hér lagðar fram og ekkert þar sem þarf að taka afstöðu til. Allar bókanir hafa verið sendar inn og skrifstofustjóri borgarstjórnar hefur verið að vinna það. Þannig að okkur ekkert að vanbúnaði annað en að það er gagnsbókun, afsakið, má ég biðja borgarfulltrúa að hlaupa nú ekki alveg úr salnum. Það er ein gagnsbókun sem þarf að lesa, það er þessi þá undir umhverfis- og skipulagsráði. Það er bara ein gagnsbókun sem ég hef fengið, hún er bara hjá mér, þá þarf að lesa þessi. Já, Alessandra, má ég ekki biðja þig að lesa gagnsbókunina? Gjörðu svo vel. Og segja undir hverju það er. Vegna fyrsta liðar gagnsbókun við bókun Sjálfstæðisflokksins vegna fyrsta liðar umhverfis- og skipulagsráðs frá 15. febrúar. Eins og skýrt kom fram á fundi umhverfis- og skipulagsráðs 15. febrúar var skipulagsferlið og kynning gagnvart íbúum sem fór fram á sínum tíma ásamt umsagnarfresti kynnt fyrir ráðinu. Þessu var lýst vel í yfirferð sviðsins 15. febrúar, enda var málinu frestað á fundi 8. febrúar og ítarleg kynning útbúin og má finna þá yfirferð í gögnum fundarins. Takk fyrir þetta. Og þá hefur öllum bókunum verið skilað inn og það er verið lesnar þær sem ekki hefur verið skilað inn í sameiginlega skjalið okkar. Þannig að forseti slítur fundi klukkan 19:28. Takk fyrir.